ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Isa ka maayong adlaw, mga hinigugma ko nga mga utod kagabihan kay Kristo sa sining adlaw sang Miyerkules. Nagahilapit na ang katapusan sang bulan sang Hulyo, kag pila na lang kaadlaw matapos na ini. Magpasalamat kita sa mga pinadayunon nga gugma sang Dios nga nagabantay sa aton batok sa pagsulay sang kalibutanon nga manggad, kag walay kapuslanan nga pagganyat sini. Aton idangop sa Ginoo ang anuman nga aton kinahanglanon, material man o kon espiritual, ang tanan nga mga palaligban kag concern sang aton kabuhi, kay bisan wala pa kita makahambal sa aton ginapangayo, iya na ini nahibaluan. Magsalig lamang kita sa iya kaluoy, kag maglaom sa iya grasya, kaysa nagakaigo nga tinion, iya ini igahatag sa aton, bisan pa wala naton ini ginapaabot sa iya. Ang Dios nga nagapuyo sa iya balaan nga templo, nagahatag sang puluyan sa nagaisahanon. Nagahatag siya sing kusog, kag gahom sa iya mga tao. Mga muyo kita. Ulabing balaan nga amay, ikaw ang nagaapin sa mga nagasalig sa imo. Kung wala ikaw, wala sing mabakod o kun balaan. Dugangi ang imo Dios nun nga kaluoy sa amon, agud nga sa imo pagdumala kag pagtuytoy, magamit namon ang umalagi nga mga butang sa pagdangat sa mga kaayuhan nga langit nun. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo Kapitulo 13, versikulo 44, tubtob 46. Si Jesus nagsiling, ang ginharian sang langit, ginpaanggid sa manggad nga ginlubong, sa isa ka uma. Nasapwan ini sang isa ka tawo kag iya iniliwat gintago. Sa iya dako nga kalipay, ginbaligya niya ang tanan niya nga pagkabutang, kag ginbakal niya ang uma. Subong man, ang ginharian sang langit, ginapaanggid sa isa ka negosyante, nga nagapangita sang matahom nga perlas. Sa makita niya isa ka malahalon nga perlas, naglakat siya, kag ginbaligya niya ang tanan niya nga mga pagkabutang, kag ginbakal ini.
Mga utod kagabian para sa pagpadalom sa aton paghangop, nahanungod sa ebanghelyo nga aton nabatian sa sininga aga, aton nabiabihon liwat si Reverend Marvin Labasan, Deacon sang Diocese of Bacolod, para sa iya pagpaambit sa aton sang iya reflection. Maayong aga, kag-welcome liwat sa aton programa, Reverend Marvin. Maayong aga, Sister Ninya, kag sa aton mga tagpalamati sa kahanginan. Isa na naman kapalaanggiran sa diin ang aton Ginoo naghambal parte sa isa ka manggad nga ginlubong sa uma, kag sang isa kamalahalon nga perlas nga natalupangdan sang isa ka negosyante. All of us have something that we considered as our treasure. Tananta may ginapakamahal sa aton kabuhi. Kung pamangkuton gani kita, sino ang ginapakamahal mo sa aton kabuhi? Siguro ang aton insigida nga sabat, ang aton pamilya. We considered our family as our treasure, the pearl of a great price, ang manggad sa uma. Nga aman, kay sa pamilya nagahalin ang aton inspirasyon, ang aton kusog. Sa pamilya, amo ang rason sang aton pagpaninguha kag sang aton pagbakabaka. Tananta may ginapakamahal. But have you ever asked yourselves, may nagapakamahal man bala sa imo? Usually, the gospel reflection given to us from this passage is that the kingdom of God is the greatest treasure. The kingdom of God is the pearl of great price. But what if this is not about the kingdom of God? What if this is not about the mystery of God? What if this is not about God, but this is about us? This is about you. What if you are the pearl of the great price? What if ikaw ang manggad na ginlubong sa uma? Kay ang aton Ginoong Hesukristo, patod ko nga kaangay siya sang negosyante nga ginbayaan ang tanan, ginbaligya ang tanan, agod nga makuha ining malahalon nga perlas nga wala sang iban kundi ikaw. Ang Dios sa iya pagkagamhanan, sa iya pagkahalangdon didto sa langit, kung sa diin tawhay kuntani siya, sa diin kuntani hindi na siya magantos, nagbaya sina, ginuba ang iya pagka-Dios, agod maluwas kita, agod makuha kita. Come to think of it, we are the pearl of great price. We are the treasure buried in the field, nga kung sa diin ang aton Ginoong Hesukristo handa sa pagbaya sang tanan, makuha lang kita, maluwas lang kita. Amo gani nga ang aton kabuhi gali, hindi naton pag-uyangan, hindi naton pagbaraton, hindi naton pagpasipadan, hindi naton pag-usikan, nga aman. Kaya inang kabuhi, mahal ang ginbakal para dira. Mahal ang ginbaylo para dira. Anong ginbaylo para dira? Wala sang iban, kundi ang kabuhi sang anak sang Dios. Kay ikaw, kita tanan, nakita niya, nga kaangay sang malahalon nga perlas, nga kung sa diin, handa niya ibaligya ang tanan nga pagkabutang, makuha kag maluwas ka lang. Don't waste your life. Spend it wisely. Babay nga ang Dios magbendisyon sa aton tanan. Amen. Madamo gid nga salamat, Reverend Marvin, sang matahom nimo nga reflection nga ginpaambit diri sa aton sa kahanginan. Kabay nga mahataga namon sang balor ang reflection nga imo gin-share diri sa amon, kag amon man maangkon sa amon kaugalingon ang comparison sa isa ka perlas. Kag ikaw amon man ginaupdan sa sini nga panahon nga nagapreparar ikaw sa imo nga ordination sa pagkapari,
nga makonsider mo man ang imo bukasyon bilang isa ka perlas, isa ka treasure nga sa imo ginhatag sang aton Ginoo, kagabay pa imo gid ini amligan. Nagapakig-isa kami sa imo sa pagselebrar sang bugay sang imo nga bukasyon. Madamo gid nga salamat, Reverend Marvin, and God bless you. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Mga kabumbo,
tambo. Paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalubala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang bar. Philippine Standard Time, 28 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Mayang Pilipinas, mayang Western Visayas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato riya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong, sa aton nga mga kabombo, Miyerkules kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 27 na kita sa bulan sang Hulyo tig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo an Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tob-toble sa isang takna subong yang aga sa pagdulong sa isip la ka maragap panguna mga mainit na balita local, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nigikan sa patag sa entertainment. Of course, mangin kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa subong nga aga ang aton mga bombo patrol reporters sa field. Subong man aton mga bombo volunteers kag bombo correspondents. So nabila-pila ka maragap pangunang mga balita ato diya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga ato diya nga diskusyonan. Pilaya ka maragap pangunang mga balita ato niya paghahatagan sa pagtamod sa riwat subong sining Miyerkules naman ni edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Una kita sa mga nagpapangunang mga balita local ang ining mga tricycle drivers na mayara sila sang ginapropose ni nga ordinansa nga hatagan sila sang subsidy nga 1,000 ka pesos sining pagsaka iya sang presyo sang gatong no, although sa pila naman ni kasimana nga nag-asod-asod naman iya ang rollback. Kag subong man sa ato diya nga mga kabombo sa dugang pang mga balita local, hibalaw nato ng pinaka-latest update sa encounter sini sa Canlaon City no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo kun sa diin no, tatlo gid ini ang mga nagkalamatay sa aton nga mga kauturan no. Tatlo gid ni ka mga miyembro sang NPA no, napatay sa engkwentro sa sitio na Tuling, Barangay Buglasan, Canlaon City, Negros Oriental. Kag sa mga kabombo naton. Pila pa ka mga panguna nga mga balita pungsud nun. Kongreso, tibalik na sa sesyon. Kag subong man, ang vape bill bala, no? Ang vape bill, nangin kasuguan na ini. Kag, bawti ari man niya ho. Nangin controversial pa ni sa karon ining ghosting hagna, no? Sa aton nga mga kauturan nga gina-file iya sa Kongreso. Tiyamakon mo, doay gid nadumduman nga iban na karon nga ano ni gani nga hagna o kon bill si Congressman Teves
Sige, tutukan tani karon ha. Kag aton iya nga diskusyonan kag subong man sa aton nga mga kabombo. No? Balita, nagikan sa luwas ang pungsod. Ti si Pope Francis, si Pope Francis, nanging emotional nga nagpangayo sang pasaylo sa mga katutubo dito bala sa Canada. Dumduman yung report sa aton nga Bombo International Correspondent Sir Ferdinand Galila. No, ahay ti ato blang mga nagkalasapuan ng mga kabataan nga ginapanglubong. Sige, no. So inita na ng aton iya nga tutukan diri sa aton nga paratuntunan kag Bombo Kim si Heidelin Diaz, no? Ginkasal na siya, no? Sa iya man iyang boyfriend dito sa may Baguio. No, sige, so initanan sa liwat ha ang aton iyang diskusyonan samtang kita ang nagapangalagad sa subong iyang aga na dirigid lamang sa Miyerkules naman yung edisyon sang aton iya nga pala tuntunan. Sige, nasa sa aton yung mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo subong iya nga aga, kamustahon man naton ang aton iya nga sitwasyon diriya sa may palibot naton sa syudad sang Bacolod. No, chikeron naton ha. Okay man naton tiyempo, pero dito paktan ko kaysa doon nagatulo-tulo ginang aton nga kalibutan, no? So, kamustahon naton ang aton iya nga palibot sa subong iya nga aga sa mga kauturan naton. No? So, dapat aga pa kita magmalata, aga pa magbulog tawa. Bugtaw na, bangon na. 35 minutos na nakarigad sa oras nga alas 4 sa aga. Basi sa atin yung mga kabombo, basi mawili kita sang tulog or basi mawili man kita iya sang bulubarikutot. So dapat aga pa kita iya nga magmalata, aga pa man kita nga magbulog tao. No? So kinahanglan nato ng pagmata aga pa or temprano pa sa mga utod naton subong ho. Nag-monitor na sa aton, no, sa 630 kHz mandra sa inyo siningatag sa mga radio dial o nagaupod sa aton iya mga kabiran subong yang aga sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod or sa YouTube. Yara na kita sa YouTube account naton ha. We have Bombo Radio Bacolod. So pwede niyo kung mo maka-like sa mga wala pa naka-like kag sa wala pa naka-subscribe sa aton iya nga YouTube account. Saliwat sa mga kabombo naton, no? Mga kauturan ta nagadigamo na ni. O iba doon na kanami, paitulog, no? Sa matulog-tugnaw ang kaagahon, doon kanami ilang ibulubarikutot, do? Ang imo yung likod, doon nagkapabilin sa higdaan, doon nagkapilit ka kung apisar nga kinanglanon mo mata aga pa. Iba natin yung mga kauturan subong, ate, nagkaulo exercise na gani, nagagiho na, luto na. Sa mga kapihan, dira ho, aga pa nagabulukas. Sa mga utod naton, no, nga mga mangingisda or mga mangunguma, no, kinahanglan magmata aga pa. Awan yung mga security guard nga gapulaw bugtaw man. Syempre, no, mga utod naton yung mga drivers, kamusta? At ito ka okay man, no, at least sa apat ka asod-asod nga simana nag-oil price rollback kita. At least, no? So, makabulig-bulig maski papano. Although, kalabanan, yara pagyapon sa 70, no? Ang gasolina. Pero at least nagnubo na, no? Unlike, sa tinalikdan nga naglabot 80, sobra 80, 90, imagine bala? No? So, matamat na. Hopefully, by next week pagid, ha? And, ang mga amat-amat naman nga ma-implementar ang mga kasuguan, tanan nga, naging promisa sa ato niya nga presidente, kag mabatsaga na naton diri. Amo mala nang pinaka-importante sa tanan, no? Dibla? Sa aton yung mga kauturan, kag sa aton yung mga kabombo. So, chikero naton, subong iyang aga, kamustahon ta naman ang ato niya nga sitwasyon, subong sa palibot sa syudad sang Bacolod. Balo naton una nga hugnat sa balita sang patrol sa subong iya nga aga. Ang balta ang aton tiyempo subong do ko okay man pero hindi ta paktan dugay-dugay magtulo-tulo yang kalibutan so mas makaapaayo gid no
nga magmata kita aga pa or magmata kita iya mga kabenan temprano pa. Debla, no? Sige, so kamustahon naton ang sitwasyon naton sa palibot sa syudad sang Bacolod. Check naton kamusta ang sitwasyon ta subong. Una nga hugnat sa balita sang patrol sa piyak na linya. Si Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, good morning! And good morning. Live kita subong sa Dalan, Lacson, Burgos. Mamuan. No? Kag makita sa aton nga likuran ang mga drivers ta. No? Mga tricycle drivers. Mamuan. Nga nagapark sa among nga area, no? Kay isa nga intersection area, mamuan. So diin mera gid sa madamo ka mga pasahero nga kapalanaog, that's why dili mo sila ga standby, ga parking, no? So, especially mamuan nga sa mga kaagahon, wala pa mayo mga nagalabay pala nga jeep, no? So siguro mamuan ang aton sa mga drivers, mga tricycle, kaya kadutay lang pala sa ila, no? Siguro karon pa ni sila magwa, no? Sa magulo adlaw na, damo-damo ni sila kay ang mga oras nga madamo sa pasahero. So dutay lang gid ang naga-park diri sa sining area kasulod na, no? Sa mga kada barangay wala kundi sila madulong. Kag umamuan isa ka maayo nga balita para sa ila sini ang fuel subsidy, no? Kumatigayon kaya nasubong sa first reading, no? Babuan sa aton nga pag ibaluman sa sining balita, no? Sa isa ka councilor diri sa syudad sa Bacolod, no? Si Councilor M. ang nagdagdag sa sining isang 1,000 fuel subsidy sa aton mga tricycle drivers. Kaya nakita man buan ila sa mga pagpangabudlay sa nag-agi na nga pandemic pala. Kag sa subong, kung balikan natin ang presyo sang gasolina, kay gasolina ng ilaw na usar, no? Sa pagtubukong no? Magka-panghatoy man sa gihapon ato sa mga drivers. Kay tungod nga dako man sa gihapon sa presyo. Taas man gihapon. Yes, kag according sa mga napag-interview ta sa mga legal pa, no? Mga ladla or semana, wala sila kakabaton sa mga subsidy, no? In fact, gin-highlight man sila gani ni PBBM sa legal wala, no? Nga unay pa nga pagpungko nga dapat daloon man sila pabuan sa kada subsidy, no? Ihatag o kung mga assistance kay para nga hindi man sila mabuan maghalapa o kung magproblema gid sa tuman, no? So aton mamangkoton ang mga tricycle drivers, no, sa aton ding atupad mamuan ipata lang nga kamera ta. So kilala sila kabilog. Tutay lang, no? Ari si Sir. Good morning, sir. Live kita sa Bombo Radyo Bacolod. Si Bombo Gracelyn, mayong aga. Kamusta? Mamangyapon. Okay. Japon? Ano sa una, haw? Pigado magyapon. Pigado, Japon? Okay. Kamusta ang pagbiyahe? Pigado man Japon, nagmahal ang gasolina, way kayong pasahero. Pasahero, mayo. Hindi ka mag-park, standby? Oo. Anong pangalan ta danay, sir? Si Ronel. Romel Pelido ta? Arkelio. Si Sir Romel Arkelio, bambayan sa tricycle driver. Pila ka nakatuig nga nag-drive, sir, sa tricycle? Dugay naman. Mga pila, abi? Mga 12 years na. 12 years na. Kadugay na na. Oo. Sa imo nga pag-drive for 12 years, ano ang pinakamahal nga presyo sa gasolina? Mahal na gid subong yung gasolina Ang subong. No? Pila gani subong ang bilis ang isa ka litro? Mga 80 naman, 80 pa. Mga 70 na. 70 yes. na. Din yes, mama. Oo. So, ari sir, may mayo nga balita pero syempre kinahanglan pa ni proseso, no?
may isa ka hinadaso ato sa nga siya sa Bacolod. Estudyante si Councilor M ang daso sa sining daso subong ang 1,000 nga fuel subsidy. Anong mahambal mo sa inyo ng mga tricycle drivers? Ate, okay naman ako mayara sa ikon sa mga tricycle driver nga mga pigado man nga dugang-dugang man sila yung income ko makabulig-bulig sila pamilya. Ilan na mga kabataan ta, sir? Ako, 3. Mga 3 na ang imo sini nga mga kabataan. So sa mga nagaskwela ini? Oo, ang eskwela. Ano ang mga grado na nila? Elementary kag high school. Wow. Ti babuan kinahanglan giniya dapat nga mapatuman ang 1,000 fuel subsidy kay mga estudyante sir. So isa why siya may nabaton nga subsidy anything halin sa gobyerno, halin sa tinarikdan Bombo Grace? Sir, may nabaton ka na nga subsidy halin sa gobyerno? Wala pa. Wala pa kamo titanan? Wala. Di wala pa kay bambuan, di ko matikayo ni dako kay nga buli kay sir no. So sir, ang ining fuel subsidy ni ara pa lang man sa first reading no, mag-aagi pa ni second reading hasta nga mapasar ini. Sir, ano man ang imo sinadanay pagay mo samtang wala pa napasar kagadaga retain man sa gihapon no, sa pagtaas or kataas japon sa presyo sa gasolina. Bakit may mahimo kay ilam na nga kwan tani na kwan na tani sa aton nga pangulo nga iya panubuan ng gasolina. Kag mga precious black loan. Amo itani na aton ginapangayo sa iya. Tani nga makalambot man sa iya nga aton nga ginahinaing sa iya eh. Oo. Pila ay imo ni imo ni tricycle? Ang kan ko utang man bisa hindi kabayad. Utang pa wala pa na full nga nabayaran. Oo. Utang pa ni daan. Sa pamuan, pila ang kita ni sir kada adlaw? Pila man ang kita mo sir kada adlaw? Kesa may 300, makapuli lang ka tag 200 imo kan sa pamilya mo kay igo naman sa gasolina nga mo nga income de. Oo. Ti ang 200 na bakal mo sa bugas? Oo, sa 200 ngayon na pila ka kilo nga bakal mo nga bugas? Di bakal ka bugas tag 2 lang kilo te sudan mo ugan lang anay. Doa mo nang kakatabo everyday? Doa mo ni sa sir ang inyong routine everyday? Amon ni di amon nga kasi kuan nga mga amon madulong din po sa iyo mga call center. Mga amon nga di. Anong oras siya gabiyahe? Ano oras ka sir gabiyahe sir? Isa tag alas 2. Alas 2 ang? Kagahon. Mga call centers kalabanan? Hasta? Call center. Hasta alas ano sir? Hasta karon mga alas 6. Sa aga? Aga. Tapos pauwi ka na. Pauwi pagka alas 10 naman sa gabi magwa naman kay buhay naman kan mo. Kasi alas 2 to alas 6, alas 2 ang kaagahon, tubtub alas 6 ang aga. Pila dira ang mapuli mo? Tag 200 lang gani. 200 kay igom lang gasolina ang kuan nga 40 dan ka mahal sa gasolina. Tapos ma-resume ka na alas 10 tubtub alas ano na? Makuha naman. Hasta alas ano na? Hasta man ka mapuli kami na ala una. Balik naman kami din. Pila naman ang makita mo sana? Isa makakuha makatag 200 mong gapon. Ate, mama mo lang Japon, mabuan. Ito sinakita. Anong mahambal niya? Kay sila kuno nga mga tricycle drivers, mahal manukot, may sila. May anong mahambal niya dira? Kamo ko no sir nga mga tricycle drivers, kamahal ko no manukot, ano mahambal mo dira? Depende na sa driver. Kami barato lang kami manukot. Pila ang sokot niyo sir? Sample abi sa call center agent, matulong sa ilabalay, no? Pila ang sokot? Diri man lang na sila gakuha ng call center, tag 30 na di amon kuan, 30, 40 ang isa. Ang gasolina pila daan. 80 te duluong ka ande, perde ka man kung nambal na imo kuan ni. Te 40 lang na, biskan kuan ang call center. 40, 20, amon lang yung amon kuan di. Amon Japon, no? Plite, wala nagsaka. Tinyo dire nga part. Damo ka mo din nga biyahe, gid. Damo man kami taga biyahe. Timakitaan mo man nga agwanta man sila buong Para nga saka sa gasolina, mamangyapon kay maluoy ka man sa pasahero. Kaluoy sang
drivers sa Bambuan. Tapos naluoy man sila sa mga pasahero. Siyempre, Batyagan, Manila, mo kagi man sila gani, Bambuan, mga kabataan, siyempre, kasakay man. Yari, sir, face-to-face class nasa November, oh? Balik naman estudyante. Okay man na sa mo? Okay man lang. Balik lang, mas maayo gani. Pumunta sa module. Okay man gani sa... Tapos damo pag pasahero. Oo, damo man pasahero. Makaluyan, makabalik eh. Makakuan-kuha naman, nakabawi-bawi. Ano gina, no? Nang wala pa na fully paid ang imo sa nga tricycle. Saan naman naging bakal, sir? Ay, ang ko. Ano na, mga 2 pa ka to, manugduwa na ni katuig. Manugduwa na katuig. Pero saan na sinatulig? Yes, Juan. May franchise? May franchise, sir. Wala ni kami di kuan kay wala pa kami di kan franchise. Di dapat i-process nila para makabaton subsidy Bombo Grace? Register dapat? Yes, sir. Dapat i-process nyo para nga makabaton ka mo subsidy. Okay? Oo. Oo, kay sayang man kung wala silang franchise, hindi man sila makabaton gyapon sa subsidy. Yes, so kinahanglan din nga may prangkisa bala, no? Kay para nga mahal magproseso. Anong gaano sa ila Bombo Grace nga hindi sila ka-process ang franchise? Sir, anong gapugong sa inyo nga hindi ka maka-process franchise dayo? Bang ano pa man gabi nang di pa man kami ka kuan kayo sa ilo process. Pisto ng 40 pato ka kuan dan sa COVID to nagligad. Hindi makakakadto pa kare. Naman lang hindi na ano. May balayran na? Yes, may balayran na, sir. Oo. Kaya Bambuan. Pila man na, mahal na mahalan sila? Mahal, sir. Oo, mahal na eh. More or less? Mga pila man, sir, magasto. 20 gora. 20,000 gora mga gasto mo magkuhan ka. Ay, wow. That's why gali. Mahal na. Oo. Ang mga isa sa mga problema, Bambuan, kita mahal ng process pala. Sabong kagamay pa sang kita. No, hindi good timing, no? Nga man na pala. Magkaka-franchise sila. Ay, tika budlay gali sina, no? That's why iban. Ang actually na-identify Bombo Grace sa data naton, it's 5,500 more 84. or less. 84. So, kung tanawon mo, mas damo pag indira kung ang tanan nag-process ang franchise. Yes, Bambuan. Actually, ang ining sobra sa 5,000 na damo-damo na ni. Correct. Pero kung makatigayon, no, Bambuan, kag makatigayon mga drivers, tanga wala pa sa prangkisa, matagaan gini sila. Oo. Tiyan mo ba na, no? In fairness man sa mga drivers, no? Tiyamakon mo, maski iban ginabuyayaw ni sila Bombo Grace nga. Ay, kamahal, gadya manukot. Pero kung tanawon mo, ang kita nila, duhaloson man gintuod, no? Bombo Grace? Yes, Bambuan. Mamahalan ka tuod. Pero kung imo lang i-imagine bala, imo kagalingon sa ilang man nga sitwasyon, hindi ka na magreklamo. Actually, kagi mo ko sa Bambuan sa tricycle mo, tuod ang balingla, 40 pesos ang bayad or plate, Bambuan. Galing kay kung isa ka lang, okay lang na 40 isa ka lang, pero ang iba nang nagkakatabo man, maski pila na kamugyapok bilog, 40 kyapon, Bombo Grace. Kung damo, sir, pasahero mo, 40 dyan po, tag-isa-isa. Kailangan. Okay, sa gakuan lang 20. Oo. Amo lang na, kung magtatlo, 4 yung pasahero. Pila ka pasahero ang pwede masakay, sir? 4 man lang ang kuan din, pasahero. 4. 4 lang. 4 ka mga pasahero, Bambuan ang pwede social makasakay sa distancing tricycle. gyapon? Yes, ginapatuman Japon ang physical distancing, Bambuan. Ikapila niya lang nga trip hasta subong? Kapila na siya mag-trip? Ikapila mo na nga trip, sir, hasta subong. Kadua pa lang gani. Sos, Halin las ayun na, dos. kadua. Okay na. Pero badugangan pa dapat kay para nga makapuli. Tas aton balay, makabakit tas ang 3 ka kilo nga bugas, no? Kapon may 2 ka kilo, subong 3 na naman ka kilo. Tagpila man ang inabakal mo, sir, nga, kilo sang bugas? Presyo? 42. 42. Pero okay na. Okay naman, Okay, mga na 42. Lugaw-lugawon.
Ha? May lugaw-lugawon. Oo, karami na lugaw ko. Gilugaw ka saya? Oo, ala lang, hindi ka maglugaw kaya wala na nagbaka. Gani. Oh, tayo wala na ng remedyo, basta, no? Abuan, malugaw kita. Kay tawag nga, kulang ang ato sa nga kita. Alright. Sige, may man gani Bombo Grace, subong way gaulan, no? O, may di ba ang chef ko, no? Sa diri nga area. Kag ang katugnaw, ano mo lang, makaya mo man lang. Kag, siyempre, babuan, ato sa mga kauturan kung oras ang kaagahon, no? Ano na pare-parek na, muna nga oras. Ang iban, babuan, kita taman nga para na sa mga chip na kasakay. Wala pa di kagawa ang inyong upo do, ang ngara sa una mo. Oo. Di ka mostly ka dalawang, sir? Andin lang pasahero magpadulong. Kaysa may pakadulong series. Oo. Terminal na, amon din. Okay. Sige. Along lang gid. No, bawalaan ng mga babuan, tricycle or mga e-bike sa National Road, no? Sige. Anyway, Bombo Grace, salamat gid. Yes, Bamuan. Ini si Bombo Grace na ba ito nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat gid sa kay Bombo Grace din ba ito. Upod naton ang mga tricycle drivers naman this morning. Ila reaksyon kay mayari ni sang bill, no, or rather sang ordinansa si Councilor M. Ang, no, nga maghahatag sa ila sang 1,000 ka pesos nga subsidy. Kaya man in fairness, iba naman tricycle drivers, ang mga tricycle drivers why ninadala sa subsidy nibla sang gobyerno na ginatag sa mga jeepney drivers. Pero mga jeepney drivers, iban ka kumud-kumud, may naglabot sa ila ning supposedly subsidy sang government sang tinalikdan pa. So kumbaga, kung tanawan naton ang left sector, aning mga tricycle drivers, di imaginable, no? Ang ila man nga struggle, in fairness man sa ila. Although nga there are those nga kung maghambal kita nga mga tricycle drivers, damo ni mga reklamo man ng mga kauturan ta, which is mga valid man. Kami yara to tricycle drivers, na mamatsyag mo kumanukot, do may mitruhan man siya i-abdobla ka nga isang taxi, man lang sus, isa ka lang, 150. Ay mga amo sina, ha? Especially kung nagpamintaha bala sa sitwasyon. Pero may mga tricycle drivers nga in fairness sa ila, insakto mo lang ila panukot, kaya tiway ni sila taripa do, akupar bala, especially nagabiyahe ni sila kung wee hours, no, kaagahon, amo ning ila nga biyahe, tsansa nila ni mga call center agents. So, imagine bala pareho kay sir, no, in fairness man sa iya, tag 200 pesos mapauli niya kasi malugaw-lugaw na lang siya kay kapigado kay dibla kay na hambal niya about titani pamatian matasang aton nga presidente hum panubo niya man ang presyo sang gasolina mga balaklon which is diri naton niya maski ano padra mga prioridad mga priority programs tanan no kun ang basic bala nga kinahanglanon amo gini ang pinaka-importante anay sa karon subong at this point. Kaya makitaan ta kung anong struggle bala sang aton nga mga kauturan sa idalom, no? Sa mga drivers. Na bilang, kumbaga, kung tanawon mo, isang kahig, isang tuka bala. No? Kung hindi ka magbiyahe, sa magpulaw bugtaw, biyahe alas 10 sa gabi or alas 2 sa kaagahon. Hindi ka makapauli bugas nga, kisa ginalugaw mo na lang, kisa sudanan mo na lang uga. No? So, amuning sitwasyon, no? That's why nga from time to time kung manotice nyo, kakadto kita merkado or gakadto sa mga utod nga mga drivers sa idalom nga sektor kay diri mo gid ma-picture out ano blang sitwasyon naton diri sa Pilipinas, no? May mga kauturan man kita nga hindi man magpati, no? Ang motor or tricycle kung magpagasolina ka kay kini na yakatama. Ang 1 ka litro nga gasolina 3 or 4 days na nga biyahe. Pero pasugiron mo sila pierde pa, that's why
gaba ang dalan sa ang motor sa dalan kay puwerte kakini ang motor, no. So kung magpagasolina kasubong, but pareho na mapareho ni nga mga biyahe o 1 to 2 ka litro, no, makabiyahe na ning mga drivers naton. In fairness gina-interview taman gid na sila, no. So amo man na iba naton yung mga kauturan, no. May mga may mga hinanakit man sa mga tricycle drivers kay di mo man ni sila mabasol kay kung reklamo lang ni towards them, damo ginireklamo pareho niyo mga nagawala ngalo naton yung mga kauturan sa mga subdivisions, no. Nga balit ginapatamaan na gid sa mga tricycle drivers panukot. Pipila lang man ni sila. I mean, pero kung tanawon mo sa record, 5,584 ang rehistrado. Pero ang hindi pa rehistrado, dala, actually hindi pwede kung hindi ka rehistrado, damo pa for sure. So amo ni silang matagaan subsidy. So mas makapaayo, ti ang gapugong man ni sa ila tuod ti kisa kapigaduhon man Ti amo man lang ni gani ang imo kita. Tapos ti paano mo pa maparehistro imo motor? Let's say pagwa ka franchise pila 20 mil. Maparehistro mo siya. No? So, in fairness, kabudlay naman para sa ila. Pero ti dapat gid ni nila nga himuon. So amo gid niya, no? Kung tanawon mo panawagan siniya nga mga sektor, panubo sang gasolina, panubuo ng mga balaklon so sa pagkamahal na gid iya subong. May kita ko bala nga post bala sa Facebook. Nang soft drinks ni bala nga paborito nyo man, no? Hindi na ako mag-mention name. Maganda na una pa niya presyo ning amo ning kataas ni bala. No, nga soft drinks. Pero nag-pila na ka, una pa niya 20 pesos ang soft drinks na nga, ang gamay lang na. Kumparar sa dapat, ang hambal sa aton presidente, 20 pesos ang bugas. Sige lang tagan ta chance ang presidente, ta? Bago pa man lang. Kaya di ba ang iya nga, prioridad, food security man, mahatagan ni subsidy, no, ang mga mangunguma, kag in 2 to 3 years time, ang handom gani, ti gusto mag 20 pesos ang bugas. Sus nano, kay mo ya una pang mag 20 pesos ang gamay ni nga soft drinks bla. Magbakal ka mo subong soft drinks, no? Iban, wala na gani sa Tiangge. Iban, mahal pa. Sige lang, hindi na ta magbakal. Ay, hindi man na makpanami. Tuod lang, hindi man na makpanami islawas ta. Paiway ta na anay. Pero luwas sa soft drinks, tanan na lang gidya, kalamay, asin, bugas. Ano pa? Name it all. Ang mga nagkapangurang mga balaklon, magpamalaklon kasubong so sa pagkamahal. Ang inflation niya ara gid siya, gataas gid siya. So amo na, that's why mga kauturan takot mag-interview kitas dalom, gambal gid ni sila. Ti amo ning unahon naton, amo ning ginapangabay sa aton nga presidente. Amo ni dapat ang aton nga priority. No? May mga long term man, nga mga prioridad nga amo sini, pero okay na ya. Pero, kumbaga, amo ni siya unahon mo, kay mas amo ni ang ginakinahanglan. No? Hopefully, hatagan ta tsansa ang aton presidente, alangan man sagit ay siya batiko, subong kay, panong isa pa malang sa ganik bulan nga nagapungko. Why man na, hindi niya man na, pwede ma-magic ang tanan. Pero kung, sa amat-amat, no, para, mabatsagan bla naton dris dalom nga indeed may ginahimo ang aton iya nga gobyerno. Pero ka-frustrating lang nga sa supposedly nga amo ning mga priorities Bombo Kim ang ining Negros Oriental 3rd District Representative nga si Arnolfo Teves bla. Ano ni siya? House Committee on Transportation. Dapat iyagid ni prioridad ni gasolina tanan. So, imbis unahon niya to panubo ang presyo sang gasolina, may mga, unahon mo to abi sa oil deregulation law or nano, drang pwede mo himuon. Ginuna niya pa niya ang, sa mga gatas ng mga nagapanguna ng mga balaklon, ginuna niya pa niya file ang bill nga ghosting. Ang ghosting bill niya bla, no? Ang isa katawo, House Bill number 611
also known as an act declaring ghosting as an emotional offense. Ginfile niya ni sang June 30. Ahay. Ano man iyang pagkahimtang ning aton iyaman? House Committee on Transportation kaimo iya ha? Okay maniway manay. Nano ni siya. Ang magaling sa iba na, idol niya ni Guros Bea Alonso ay na-popular niya siyang word lang a ghosting during that time. Sang broken-hearted si Bea Alonso, kaya ba niya gin-ghost siya kuno ni Gerald Anderson. Ano naman na nang iyaya sang 3rd District? Oh, ay, may problema, no? I mean, pero do ka witi-witi na blang bagay nga i-file mo giniya sa Congress ya. No? Tapos ining mga gatong naton may paningani na panubo gid although kanubo naman sa mga nagapangunang mga balakton nga sinaka lang duay giniya pulos dumduman mo siya maning nag-file sang hagda blang i-change ang pangalan sang Ninoy Aquino International Airport to Ferdinand Marcos, something like that. Uy gidya pulos, no? Ay, dumakadlaw ka lang. Diskusyonan ta ni Bala. Isa-isahon ta ning bill niya nga ni Bala. Ining ghosting ni Bala. Kag ano ang inyong reaksyon ha, sa mga kauturan ta? No? Okay man may man problema. No? Abe, i-share niyo ang inyong thoughts. Ang inyong pananawa na hanungod sining bill, no? Sa pag-declare bilang ang sang ghosting bilang emotional offense. Sa aton lang nga pagpanumbalik. Dahil gid ha, standby. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos sang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang health. Kaya nga para tuntunan, diri kita mga sa Bombo Report sa first edition kag parayon ninyong kaupod subong iyang aga Bombo and Sindol Sorilia. Diskusyonan tanibranay sa mga kabombo naton. Ang ining hagna no sa aton nga mga kauturan no. Bill no ni Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves. Sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. Kay sa sining tunga, amalan naton kay ina, bago lang gid kay ina, earlier na interview naton ng mga tricycle drivers, no? Nahanungod ni sa subsidy nga tuyo sang ordinansa no sa konseho sa siyudad sa Bacolod hatagan sila 1,000 ka pesos. Ti syempre nagapanghakroy nga amo ni mga rigabal mo ng mga balaklon taas gyapon despite amat-amat naman gadubong presyo sang gasolina pero ti yara pagid kita gyapon sa 70 no pesos sa mga kauturan naton no. Here comes ang isa ka congressman no sa halin sa 3rd District sang Negros Oriental no. Siya hindi iya war on sa ano-ano man nga mga bagay, war on ghosting. War against ghosting ning iya. Ginagamit niya diri ang iya nga legislative powers agud magpadala sa mensahe sa mga tawo nga kun bayaan nyo ang inyo dira nga kahagugma ihang mo siya bala Bombo Kim may na sa imo nga pila ng edad mo subong Bombo Kim may ara ka na sang nag-ghost or ikaw mismo na biktima ka sang ghosting kadlos Bombo Kim hindi manugid din no sa aton nga kabuhi sorry mga kauturan tanong ko panumduman siguro subong may ara ka sang nag-ghost or ikaw mismo ang biktima sang ghosting. Abal sa iban, Bea Alonso lang. Si Bea Alonso, ganing kagwapa, no? Na-ghosting gani. Baliba na ito yung tolanti, ako pa bala, no? Ang ining House Bill, number 611, no nagayo, man kita magtalakay sini. Also known as an act declaring ghosting bilang isa ka emotional offense nga gin-file ni Congressman Teves sang June 30 ginrefer ini sa committee House Transportation Committee sang Tuesday meaning kahapon nga adlaw July 26 according to the Chamber's Daily Order of Business nga gin-publish sa website. So klaruhon naton base sa sining nga bill, the bill does not provide penalties and only ginasikya lang, gina-define niya lang ang ghosting. Isa ka emotional abuse kag ang dating relationship. Kay maghambal ka diri ghosting. A form of emotional abuse and happens
once a person is engaged in a dating relationship with the opposite sex, which affects the mental state of the victim. Amo na siyang definition dira. Emotional abuse, acts or omissions causing or likely to cause mental or emotional suffering of the victim, such as but not limited to ridicule or humiliation, repeated verbal abuse, and mental infidelity, and could also be caused by ghosting for no apparent justifiable reason, but solely to cause emotional distress to the victim. Magambal ka naman, amo ning pag-define sa iyang bill. Magambal ka naman, dating relationship sa idalom sa iyang bill refers to a situation wherein the parties live as husband and wife without the benefits of marriage, or meaning naga-live-in bislati, wala man nakasaldo, amo na siya, or are romantically involved over time and on continuing basis. During the course of the relationship, nag-date ka mudra, no? As boyfriend, girlfriend, or a casual acquaintance or ordinary socialization between two individuals in a business or social context, hindi siya dating relationship. So based on the definitions above, dili nang pakitaan nga si Congressman Teves does not care whether people in same-sex relationship ghost the ones they are dating. No, diba? Kaya gina-refer niya diri, syempre kay diri sa aton sa Pilipinas, why man gina-acknowledge abing amo na, no? I mean ang sa konstitusyon naton, babayi kag lalaki gid amo ring dapat siya magpakasal gid or something like that. So although no offense intended man sa mga utod naton nga yara sa LGBT. So do ka unclear man mo, no? In what world this measure will be useful. But do ka passionate na kaya Gross Congressman Teves about fighting for ghosted people? Ano ni siya man na experience? Damo man narilibog paminsaro naman, kinanglan tagid ni siya, how? I mean, ang ambiguity nga nakitaan with ghosting is that there is no real closure, diba? Between the parties concerned, and as such, it can be likened to a form of emotional cruelty and should be punished as an emotional offense because of the trauma it causes to the ghosted party. So, amo na sa iya, sini nga explanation sa explanatory note niya sa iya nga proposed legislation. Ngo, inablang ginhang ka. Pariyo gidya ang example, isa sa mga example nga ka very popular during that time sang nagbulagay, sang wala nakabalo kay balo si Bea Alonso, nga wala na rin istorya sa iya si Gerald Anderson, kabalo ko tanan ka mo nakikilala man kay Bea Alonso, if not all ti kalabanan. Kaya mo gidto man niya kay gin-ghost siya kuno, na victim siya sang ghosting. Diba? Do ka mga ang ining mga gin-file ka controversial gid permi basta mag-file sang bill si Congressman Teves. Sang early July, nahibaluan man nga he filed a bill, diba? Mo tong hambal ko earlier, seeking to rename the Ninoy Aquino International Airport to Ferdinand E. Marcos International Airport. Diba? Amo na. So sa aton yung mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, pero na found out it was, kung tan-awon mo gid sa history, ang diba ang claim ni Teves because built ini during the sa mga last part na sang termino ni former President Ferdinand E. Marcos Sr. nga tatay subong sang aton nga Presidente Bongbong Marcos. Pero sang
may mga data nga nagapakita nga during sang Rojas administration sa 1947, ang airport became, amo ni siya ang construction niya. And ang airport became operational under the Quirino administration in 1953 or 12 years before Marcos became president sa 1965. So in short, my claims nga it's not true. Yamakon mo na. Ginrefer man ato nga bill sa Public Works Committee sang Tuesday. While ang isa pagid ka proposed measure the 2 to 3 bills gina mga controversial ni Teves, which seeks to mandate social media users to register their accounts using government-issued IDs. Tigin forward man sa Committee on Transportation. Si Teves, subong, bilang duka nga background, last term na niya in office, subong, no? Last term niya na ang 2022 polls after sang iya nga congressional race man sang grabe man, no? Bakod man Navy officer man ang kwentro niya, pero last term niya nagdaog siya. So, amo ni subong controversial man sa iya man, no? Controversial in the sense nga sa pagkatutuod lang gid nga sugilano ni nablang mambal ka nga kawala pulos gid siya. Nano man. Of course, wala man kita nagahambal nga ang tawo do okay lang na iya nga biyaan lang imo kagugma, i-ghost mo lang siya. Pero kadamo sang problema naton diri sa Pilipinas. Ang mga drivers ta, hambal ko na gani earlier. Ang mga drivers ta wiit na, no, tricycle, jeepney drivers tanan, ang gasolina ta, although sa mga kabombo naton sa aton iya nga mga kauturan nagaamat-amat na gid man ni nubo, pero kung tan-awon mo, no, kung tan-awon mo, taas man gyapon. Nagapangunata nga mga balaklon ka taas man sa gyapon, gataas, I mean. Tapos ma-file ka lang imo sang bill sa ghosting. Ay way pulos ka basura gid nga klase, no. Okay, so ang mga constituents ni Congressman Teves, duway man na ginulsol nga ginboto tanin siya. No? Ang mga dapat irinimo ang airport, mga musini. Amo ganing hambal naton bala. Kadamo sang problema naton sa pungsod Pilipinas. Ini ang mga bagay nga ni, okay sa okay man ino mga add lang spice bala pero tarawon mo duway gidjaya no? Nag-file ka na guro sang hagna para nga matutukan gidi or nano ning himuon ta sa all the regulation law ta nga ni, no? Paano ta nimo panubo ang mga regapangunang mga badaklon? Mo ni mga prioridad ta, as we all know, bago lang ni resume na subong ang Congress. That is why ang mga hagna subong gina-refer na ni sa mga komitiba, no, sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo. So mga amo ni mga wala pulos, abi ipahigad na. No? Abi pahigad ta na. Ay. So namayuhom ka na lang niya Bombok Kim ni sa mga amo ni mga hagna gina-file ato sa Kongreso do kaladlawan ning no, tiway, basi mayara pa gining pareho ni ho. Oh. Ay nano man. Ahay, sige balikan ta ang patrol sa dugang pangabalita madulong sa aton subong yang aga sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo. Gintalakay ta lang ni kay dribla naton, diri naton bla makitaan nga. No, ni ginahimo ni sa mga base si Congressman Teves, ay iban gurong mga congressman dito okay man ano. Balikan tablas Bombo Grace kay kahapon mayari rin na sang encounter nga natabo dito sa Canlaon City, Negros Oriental. Tis bahin sang problema ta sa insurgency ho ara pagani sa gyapon. Negros Oriental ni siya si Congressman Teves taga din taga 3rd District. Ang Canlaon ano ni man as Negros Oriental kung tanawon mo ang problema sa insurgency puwerte guro kung gintutukan mo da Congressman Teves ng problema sa insurgency sa Negros Oriental mayo paguro ay sagi kay mo ya uyang sang tiyempo mo 6 ang tiyempo ni sa ghosting
Te, responsibilidad na sa, although kabalo ko, may mga utod na mga sensitive like, when it comes to feelings, especially kung nag-ghost ka mo, nakabumbukim. Pero te, amo na bla, pwede na nila nga ma-resolve. Or siya resolve niya na sa self niya, no? Or sa tao nga nag-ghost sa iya. Pero ikaw na ilihir ka sa mga pumuluyo, kaya expectar sila sang legislation nga mga maayo, nga makabulig sa kadamaan. No, hindi nga sagi kay mo file nga wala pulos. Balikan tablas Bombo Grace. Pinaka-latest update ni. Sining encounter kahapon sa Canlaon City, Negros Oriental. 3 gid niyang patay sa mga kauturan naton. Bombo Grace, sa dugang nga report. Please go ahead. Yes. Subong ara sa Canlaon City ang 3 ka mga bangkay nga na-recover o kon na resulta no sa sining encounter nga tabo ito sa Canlaon City, Bamboan. Yes, natabo gini Bamboan sa sitio na Tuling, Barangay Buglasan, Bausco. Grabe Bamboan. Alas 6 no sang agabi, tugtog alas 6 o kung lapit alas 6 masang hapon nakahalin dito tanong nga mga kasundaluhan dala ni 3 ka bangkay upod man sa aton. 6 to 6 sila ba, no? Yes, almost 6 na Bamboan. Kag siguro no, alas 6 na gid nakagwa no, sa area. Bamboan ang ining mga bangkay ni kagaton sa nga mga sundaluhan upod naton ang mga kapulisan dira sa Canlaon City na ni Bamboan no, mga pulis nga kadto man kagapon kadto man natabo ang encounter kag ang mga kapulisan sa Moises Padilla ara nagabantay man sa buwa pa gino sa bangka Bamboan. Wow, grabe ining encounter kay nag-agi ang ulan kag ang init Bamboan tas maulan naman no kag madanlog sa area. Lugay pa Bamboan nga madala ang mga bangkay nga ini kay may ara to 2 ka mga salakyan pero hindi makaya masulod sa mabukid gid nga area. Hasta nga nagpadala na sang dugang nga mga tawo ang 62nd Infantry Battalion kag amo to nakuha ang mga bangkay no. Sa aton nga i-recall Bamboan ang 3 ka mga bangkay nga ini. Isa diri si Cristina Haculbe alias Chave. Bamboan, mataas-taas ining iya nga ranggo no, finance officer na siya sa Central Negros 1. 14 anyos. Kag ini nga podya nga napatay man amo si Ernie Haculbe, no? Ernie Haculbe alias Freezy, saka Vice Commanding Officer sang Section Guerrilla Unit of Central Negros 1. Nag-edad sang 42 kag ang pinakabata nga may tsura pag ini Bamboan no, guwapa. Si K. Amo siya si alias K. Ho? Yes. Forward mo ning picture ni Hon. Yes. Naman? Si Everly K. Haculbe alias K. Bamboan, 18 years old. Ordinaryo nga miyembro sa Central Negros 1. Miyembro siya sang allegedly member sang NPA. Yes, Bamboan. Ano man niya man nga. Tikanugon. Pila na edad ni alias K? 18 anyos Bamboan. Kabata pa. Oo, bata. Tapos miyembro, allegedly miyembro siya na no because nga ang ginikanan member. Bamboan ginahibalo pa kung ining mga duha ka upod bala niya nga napatay kung ginikanan niya ini no, kung iloya bi si Chavi alias Chavi, kung amaya ni si alias Freezy. Bamboan wala ta na karon sa aton sa ning mga tropa no sa second IB kay pulis lang nga 3 no nga na enkwentro sa aton sa ning mga kasundaluhan tong iba nakapalagyo na kay more or less mga pulo sila kabilog Bamboan ang na-encounter no sa more or less 10 minutes nga pagbaylohanay sang lupok kag una ini nga nagpalupok Bamboan si alias Chavi no ila sini nga finance officer no kag pag palupok kani Bamboan dayon man nga nagbalos nagresponder aton sa nga mga kasulurahan sa Kaloy-an nga wala sang na may nasamaran o ko na casualty abi no sa aton sa nga mga 62nd Infantry Battalion. Oo. Bamboan. Bombo Grace gina-verify pa ni kung ang lugar, grabe man no, makita nyo sa aton video, ano siya kalayo halin Bombo Grace, kung ma-describe mo liwat, kay Bombo Grace, ato dito kahapon, as na nagabihan, ano kalayo ang ini sa syudad, sa city,
ang ining lugar nga ginluntaran sining enkwentro? Pambuan pertigid kalayo, no? Oo. Kay ang lugar ko sa diin natabo ang encounter, nasakop ini sang Canlaon City, sa sitio na tuling barangay Oo. Buglasan. Pero kita, no, nag-agi kita o kung nagkadto kita dito sa bahin sa West Padilla, kay mo ni sa ang pinaka-conducive nga area, pinakalapit nga area nga pagadalaan sang mga bangkay. Pambuan. Okay. Kita mabuan, no? Kay, syempre, ang banwa sa West Padilla, ano ni siya, mountainous ng banwa. So, sa proper pa lang mabuan, layo-layo pa ni, imo nga kadtuan, going to Barangay Makagahay, no? Barangay Makagahay, ang iya sining sakop, babuan ng sa Bangga Bayot, no? Dito nga Bangga, kibala, so diin lusot ining aton nga mga kasandaluhan dala ang bangkay sakop na sang Barangay Makagahay, which is sakop na sang Moises Padilla mo nga barangay. Kaya dito kita nagkuha information sa kapitan, no, sang Barangay Makagahay paano mangintlastada nga adirigin paagi bala, no, ang mga bangkay. Kay amo ni siya babaan sa nahambal ko ang pinakamalapit pag according man kay Lieutenant Colonel William Pisas, ang commanding officer, Bambuan, amo ning pinakahapos, no, nga agyan. Pero dugay pagali makaabot gid, no, kag makatigayon nga makagwa sa area padulong sa Canlaon City ining mga bangkay. Grabe, no. So gina-verify kung ang balay nga naluntaran abi malapit, no, sa enkwentro, kung ilan ni balay, kung mag-asawa ni, no, ang ginahambal ni finance officer si alias Chabi, kag nadalahig lang gid ang ila bata kay ara sa balay mo, Bombo Grace? Yes, gina-verify pa sa subong mabaan ang balay nga ina nga nakuha man, no, sa litrato bala may ara dira kung ila gini balay kay suno sa information nga nabaton sa aton 6-second IB nagasaylo-saylo ini sila Bambuan sang ila nga tiniran. So amo na i-confirm ta pa na karon. Oo. Udo wala gid sila permanente nga address kasi ang definition nga dan sang NPA kasi no permanent address man mo. Ay. So amo na bala. But anyway, kanugo. I mean bla do ka hindi ka pati, no, kay sa picture nga may kuha kita diri picture bla sang bata. Sa gining 18 years old, no, do di gid maghambal yang do miyembro gid siya sang NPA. Bombo Grace? Yes, Bambuan. So, ano pa ni, i-confirm pa ni kung membro gid man siya sa NPA kay or actually ginikanan niya na lang gid siya ang may involvement or membro dira or ano natabo. Kaya makita man Bambuan sa trato nga ina sa subong ina flash nga ining 18-year-old nga ini do ara da ko no mo pero i-confirm ta pa na, no, nagauyat bala sang flag i-confirm ta pa na Bambuan kung membro gid siya kay ang mga ginapang recruit daan subong nagapabata Bambuan natudloan sa pagkapit sa armas kung paano palukpo ng armas so paano mag atubang, no, sa mga lain-lain nga sitwasyon nga may gera Bambuan sa bukid. Perte man nga daan, no, do ka kasupugid nga daan sang recruitment ang oriental nga daan, ang Negros Oriental, mga lugar nga daan nga mga bukid didla Bombo Grace, do amo ginahimo ang hukmungan ni. Yes, Bambuan. Kagining bukid, no, kasi diin sila nag-encounter bala layo-layo pag gining Bambuan sa Barangay Makagahay, no, kon sa mga panimalay as in mataas gid siya, no, nga part. Layo gid siya. Yes. May ano to ayhan, may kuryente to ayhan sa lugar. Parang wala ta na balaan. Electrification sang gobyerno to kay ka layo. Gani man Bambuan, ano parang wala ta na balaan kung may ara dito mode, sang by the way, gambal ka pa Bombo Grace, anong mode of transportation pakadto ng habal-habal? Yes, Bambuan. Habal-habal, no, mostly ang transpo na ginagamit nila kay ang salakyan ganita ni nga masulod dito, hindi gid kaya Bambuan nagabalik, no? Magasulod sila. So pagka tunga-tunga na, balik sila Bambuan kay hindi gid makaya sang ila sini nga salakyan. Ahay, so ay kaluluoy lang ang muna gawin iblang ginahambal sa mga kauturan naton. Po sa mga yara pas bukid bla kaluluoy gid may mga kaluluoy diri Bombo Grace mga kabataan ta o mga ginikanan tani mapanumduman manino nga
Pero ni sa iya, sa White Takbalo, kung bata man gid ni nila, gina-confirm pa kung mag-asawa ni sila, kag bata ni nila sa Elias K. Pero imagine, bla, 18 anyos. Tapos sa picture nga ginsend mo dre Bombo Grace, bala, no, sa aton na niya nga consumption, kay gina-verify ta pa man eh. Hindi mo ma-imagine nga ini nga bata, kataho mga bata, 18 anyos, loko okay man. Allegedly, siya mismo, miyembro sa NPA? Yes, Bombo. Ang kalabanan gani nga napatay bala nga mga babayi nga mga Amazona. Mabuan. May mga itsura gid. Correct. Dumduman ko naman tong sa Cebu, ang taga ano bla? Oo. Taga Cebu, no? Correct? Nga kabata pa to sa iya, tapos nag-upod siya di sa hublag ho. Gani man, kag napatay siya, Mabuan. Yes. Okay. Sa journalist. Sige. Salamat gid Bombo Grace. Yes, Mabuan, ini si Bombo Grace din naman nag-report para sa pamamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Grace din Lobaton. Yari na aton mga sister stations. Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Sige. Sige, balik-balikan na lang, Bombo Omel. Okay. Ang Bombo Radio Rojas. Naka-mute sila siguro. Sige. Sige, balik-balikan na lang. Balik kita sa Bacolod, Bombo Omel. Welcome and good morning, Bacolod. Welcome, kag maayong aga sa imo, Bombo Lindsay. Kamustang sulod namon da? Bombo Lindsay? Bomboan? Yes, okay man sulod namon, Bombo Lindsay. Okay na, Bomboan, maayong aga. Okay. Sa liwat, maayong aga, gid, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon, Drea, sa may syudad sa Bacolod, sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, masubo-subo ni kay patay ang 3 ka mga miyembro ay ginaligar NPA, New People's Army sa engkwentro nga nagluntad sa Sitio Natuling, Barangay Buglasan, Canlaon City, Negros Oriental. Kahapon isang aga sa interview gani na Mondre, no, sa Bombo Radio Bacolod kay Second Lieutenant Mary Joy de Guzman, ang civil military officer sang 62nd IB Philippine Army, ginkilala ni ang mga biktima nga sanday Cristina Hacolbe alias Chave, finance officer sang Central Negros 1, 40 anyos. Ernie Hacolbe alias Freezy, Vice Commanding Officer sang Section Guerrilla Unit CN1, 42 anyos. Kag Everly Key Hacolbe alias K, 18 anyos ha. Kag ordinaryo nga miyembro sang CN1. Di nagpatrolya ang natabo dre nagpatrolya ang katapos ang 62nd IB sa Barangay Makagahay, Moises Padilla, Negros Occidental sang may isa ka nagtip sa miyembro sang tropa sang gobyerno nga may armado nga grupo ang nagapatigayon sa extortion activities sa Barangay Budlasan, Canlaon City, Negros Oriental nga malapit man sa lugar kung sa diin nagresponde man ang katapos ang 62nd IB sang Philippine Army. Ti amo to may enkwentro nga natabo. Isamon nga follow-up gani diri. I think bata ni Blahu kisa makibot ka na lang Bla Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas nga 18 anyos, bata nga babayi, no, kung tanawon mo, gina-check pa naman, gina-verify kung na mo magining iya nga Facebook account, kaya katahuman nga bata, do hindi kagin maglaom nga miyembro gali sang NPA, pero may napicturean siya nga naga bit-bit na siya bala sang flag nga ti ginawakayway na nila bala. Mamunay ka subo, no, kag subong man sa dugang panamon diri nga balita. May ari diri ordinansa, first reading pamanang sa konseho sang sangguniang panlunsod sa siyudad sa Bacolod nga magahatag sang subsidy para iya sa mga tricycle drivers nga hambal nga ni Councilor M ang ini mga tricycle drivers tuwa gini sila katagabaton subsidy sa gobyerno. Timayon ni mahatagan sila subsidy mga 5,584 ni ka mga tricycle drivers ang may franchise, ang rehistrado lang. Pero okay na sa mga interviews gani namon may mga tricycle drivers gyapon diri nga nagabiyahe maski wala franchise kinabudlayan sila kuno sa kapigaduhon man pila na lang mapauli nila sa tagsa isa panimalay to din na sila makaproseso dira. Ti amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Damo nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas.
Morning, Bombolense, Bombo Radyo Western Visayas, sa mga dalagkuhan namon nga mabalita diri sa Radsang Rojas, Bugos nga probinsya sang Capiz, ginakalarma sa karon sa aton nga Bombo International Correspondent sa California, USA, ining tuman kainit mabatsagan sa pila ka mapungsod diri sa kalibutan dala sang climate change. Pagka dito sa California, USA, sa diri ara gyapon sa state of calamity or state of emergency ang nasambitan nga lugar kung saan naka-experience sang 45 degrees Celsius nga kainit sang temperatura. So diri 45 years na sang nag-star sa among lugar, pero subong lang ti do kada tuig na lang may oak fire o kung ining wildfire nga na-experiencehan. Kay usually ang wildfire dito sa California or sa pila ka mga lugar sa Estados Unidos once in 5 to 7 years. Sa dugang namon nga mga balita diri kapin 44,000 ang na-confirm nga newly registered voters diri sa amon nga Comelec Capiz, no, sa katapos lang nga ti ligadto ang registration sang mga botante, no. Kapin 25,000 diri ang nagaedad sang 15 to 17 years old o kun mga SK voters kagang the rest ang mga regular voters. So, no, to kay Attorney Will Arsenio ang Provincial Comelec Officers ng Comelec Capiz nga madamo pa ang wala magkaparehistro, pero alinon nila kay cut off na sang ahensya sang gobyerno. Imposible naman sunod diri nga magkapa-extend or may ipatuman pagid nga another voters registration. Kaya man sang una to sa first week sunod diri do malaka ang mga nagkaparehistro, pero sang last week na sa malapit ng deadline dito kag nagdinagusong amon nga mga voters registrants diri sa mga venue sang Comelec Capiz. Subong adlaw natalana nga igadulong sa ulihing dululungan o kon lubong subong ni Liga ng mga Barangay President sa Banwa sang Pontevedra, si Barangay Kapitan Frederick Dicoy Doliano atong gilutang patay sa Barangay Punta Tabuk or Barangay Tabuk sa nasambitan nga Banwa. Ining duha ka mga suspect isa na Gilbert Berte kag ang gunman nga si Renante Barate ang padayon sa karon nga ginayam sa ngamon nga mga kapulisante sa amon nga pagpaigangot sa ilang mga pamilya sa Banwa sang Main kag sa Banwa sang Pilar nga wala sila kay balo kun sari na nagapanago ining duha ka mga suspect kag nabalaka man sa ilang seguridad sa ilang bata kag sa ilaman mismo nga mga pamilya sining ginatudlo nga suspect. So to ganin dito sa Barangay Balighot, Banwa sang Maayo nakatawag pa to ang isa ka suspect sa iyang amay, no, nga ti nagalaong ang mga kabataan sini ang ginabilin sa ilang mga ginikanan kay magapanago or magakadto sa diin man nga lugar pero wala man ginsugid sa nasambitan nga suspect. Samtang ang amon diri nga quarry operations ang temporaryo ang ginsuspende sa provincial government, no, ini matapos na kuha sa pila ka mga reports kay apektado ang mga yara sa palibot, mga puluyan sa venue or sa ginapatigayunan sang quarry. Pero sunod to kay Governor Otto Castro maghatag sa gyapon sang special permit, no, especially sa mga nagquarry sang balas kag bato nga ti importante kag essential diri sa provincial sang especially bisan ang provincial government gani gakinanglan man sang bato kag balas para sa construction sang amon diri nga mga dalanon. So far muna madalagkuan amon diri nga balita, balik sa imo Bombolense. Damo gig nga salamat Bombo Radio Rojas. Saylo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Bombolense, mayong aga Bombo Radio Western Visayas. Ngamon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag Bugosman nga probinsya sang Aklan. Una diri na kipagangutan namon ang amon nga Bombo International Correspondent dito man sa may bahin sang Macau, China. Kung sa diin ging pahayag ni Emily de Los Santos nga bilang isa ka overseas Filipino workers nalipay gid sila sa inibalang mga ginapahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iya sini nga nagtapos nga State of the Nation address di siling patunyang nalipay gid sila
sang gintukod bala sang administrasyon ni dating Presidente Rodrigo Duterte ang ining Department of Migrants sa idalom sang Overseas Workers Welfare Administration o OWA. Kag panawagan nila sa kay Presidente Marcos Jr. nga tani mahatagan pagid sila sang dugang nga bulig. Particular ini balang napaghatag sang atensyon sa ila sini nga maginapanawagan man nga problema sang ini nga pandemya. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ginapahayag man dito sa amon diri sa Bombo Radio Kalibo ni Aklan 1st District Congressman Carlito Marquez nga for formality na lang gid man kuno to ang ginpatigayon nga eleksyon sang pagpungko ni late Representative Martin Romualdez bilang Speaker sang House of Representatives. Kay silington niya nga daw na planuhan naman kag nadiskusyonan naman nila nga inigid man siya nga si Martin Romualdez ang ibutang sa pagka-speaker sang House of Representatives. Samtang ti siya ang iya sini nga reaksyon gindayaw gid niya si Presidente Marcos sa iya sini nga State of the Nation address kay sila to naging maayos ang pagplastar sang presidente sang iyang mga commitment particular sa sektor sang agrikultura, infrastruktura kag pagpalapit sa health services sa mga pumuluyong Pilipino. Samtang dugang man nga balita diri sa amon dito man sa may bahin sang isla sang Boracay nagakalipay kag nagapasalamat ang pila ka mga musicians diri sa amon nga nagapatukar dito kag nagatrabaho sa isla sang Boracay sa iniman nga naging speech ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa iya nga nagtapos nga State of the Nation address kay man namit lang to ang may kaangtanan sa hindi bala nga ginatawag nga creative industries. Susunod to kay Mikey Regalado, isa ka kilala nga singer diri sa probinsya sang Aklan nga mabahol ang naging kontribusyon sa creative industry sa industriya sang turismo sa nasyon. Nagapati sila nga ang pronouncement ni Marcos ay isa ka manifestation sang pagpakita sang suporta sa mga Pinoy freelancers kapareho sa iya kung sa diin kaabuan sa ila ay mga diragid sa creative sector. Amo na ni Sophie ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo, probinsya sang Aklan, isla sang Boracay. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita tiging kalipay diri sang chairman sang Committee on National Defense and Security sa Kamara nga nalakip sa priority bills ni Presidente BBM ang Mandatory Reserve Officers Training Corps o kon ROTC sa tanan nga grades 11 and 12 nga mga estudyante sa tanan nga public kag private tertiary levels education institution. Isunod dari kay Iloilo 5th District Representative Raul Tupas, mas mangin mahapos para sa 19th Congress nga mapasar ang hagna bangod nga ang presidente na mismo ang nagaduso sini. Inahibaluan nga nag-file si Tupas sang kaangay man nga hagna sang 3 man ka beses, una sang 17th Congress, ikaduha sang 18th Congress, kag gin-refile niya subong sa 19th Congress. Yang iniyang katuyuan sang hagna nga ini i-enhance ang consciousness sa mga estudyante sa nagkalain-lain nga isyu nga ginaatubang sang pungsod. Amo man ang pag-promote sang values kag disiplina sa mga estudyante. Agod gati mahurma sila bilang maayo man nga mga miyembro sang komunidad. Sa iban pa namon diri nga mga balita, implastar man diri ni Iloilo 1st District Representative Janet Garina ang pila sa mga manginbentaha sa tion nga timatigayon ang pagtukod sang Virology Institute of the Philippines
nga isa sa mga priority bills sa nga aton nga presidente. Ini man ang gin-highlight niya sa labing una nga State of the Nation address. Sunod diri kay Congresswoman Janet Garina na magaserbi ini nga nga lugar para sa mga Filipino scientist nga makatuon tuhoy sa mga viruses nga hindi na yan nila kinahanglan pa nga magpadulong sa iban nga pungsod. Sunod diri sa iya, mas mahatagan man sa nagakiigo nga mga kagamitan ang mga siyentipiko. Magluwas diri, hindi lang Pilipinas, kundi bilog nga kalibutan ang makapulos sa among nga institute bangod mahimo nga tipadala diri sa aton ang sample sa mga viruses sa iban abi nga pungsod kag diri tun-an sa Pilipinas. Sa iban pa namon nga mga balita, positibo diri ang pamunuan sa nga Panay Railways Incorporated nga mas magadamo pagid ang mga investors nga magpabutyag sa ilaya nga interes sa revival sa Panay Railway System. Matapos nga ginlakip manini Bombo Radio Western Visayas sa ginlawag nga priority projects ni President BBM sa iyaman nga ginpatigayon nga State of the Nation address. Naging pahayag dari nga sa subong apisar wala sang gintumod ang gobyerno nga source ang budget para abi diri wala sang mangin problema bangod nga mahimo ini i-undertake paagiya sa public-private partnership. Samtang sa iban pa diri istoryahan tani bilang ining langina pag-file man sang isa ka mamalidha sang nga naga-declare sa ghosting bilang isaya ka emotional abuse. Yang ghosting ani bilang sa din ang pagkat sang communication nga gulpi la kaya imuya na dula. Ti sa ano nga rason amo na ang wala kita kabalo kay ti naglaho na parang bula. Ti ano na lang niya kun mapasar pag niya bomboan man ano man wala na giniya sang may napinsaran si Congressman Teves nga mas relevant abi nga hagna nga ipasar Bombo Radio Bacolod. Ganina Maria duway nagida no sa pag-resume sang Congress sa kadamo-damo. Amo ni gani hambal ko kay na Bombo Lindsay. Amid sa sining mataas nga presyo sang balaklon, ang presyo sang gasolina or gatong rather nga gasubong ka panubo gid man pero hindi ka kapakot kay ti depende ni sa dikta sa world market sa kadamo sang problema ang ghosting ning iya ba si idol ya si Juan si Bea Alonso. Bombo Lindsay, no? Pero amo na bala tapos bago lang hambal kong report kong insurgency gihapon sa Negros Oriental perte ti taga Negros Oriental ni si Congressman Teves ambot ang ghosting gining iya ito nga totoo ang problema sa makatapos ang NPA to sa Negros Oriental sa pagkada sa permining mga encounter Bombo Lindsay. Oo, tido nagausik lang kita dariya sa nga tax naton. Yang bagan isang kilala ko, basi nga may nanakit niya kay Congressman Teves, basi may nag-ghost ini sa iya, Bombo Radio Western Visayas. Rason nga nag-file ini sang amo sini nga hagna. Isa mga nag-ghost dira, balikin nyo to anay ka talking stage nyo, basi mapreso kamo kon mangin layi na ini, Bombo Rinante. Bombo Lindsay, no? Basta may personal experience ni si Congressman Teves, rason nga ti luyag niya gid ni i-proponer, no? Ining nasambitan nga bill. Pero pag-abot sining resolution marabi, ti depende na dason sa Senado kung ano ang ilamangin decision hamakin kabigon nga emotional damage ang isa ka persona nga ti wala na sang wala naging sapak after pila ka mga pinagsamahan nila, wala na nagpakita, wala na nagpabutsag sang komunikasyon Bubulensi. Ang lain abi kun kis bala Bombo Radio Western Visayas gapahimunong ikaw matchat-chat sa imo mangilala. Dayon ikaw man niya mahulog man buot mo. Dayon siya galigya wala na sang interes sa imo sa pagdalayon ng istoryahan ninyo kundi babay. Iniwan ka na lang ng walang pasabi. Pero hindi na niya dapat may himuon nga hagna mag-move forward na lang ya kuntani. Buligi na lang kaugalingon mo nga magtindog liwat. Ipakita na lang nga sarangan mo ya bisan wala siya. Hindi man na siya diamante no sa gold Bombo April. Tama ka gidira Bombo Lindsay, tumpak mo gid yahaw. Dapat gali Bombo Lindsay antes ini siya nga himo sang ini nga bill nagkonsulta na siya sa iban nga mga mangin-alamon no kung
angay ang bagay ginman bala ini nga bill niya kay daw ka personal Bombolensi no ka personal nga daw mapaisip ka na lang nga ikaw bilang isa ka nagabasa sa iya sini nga bill daw makahambal ka nga ano man ini ayhan ang pinagdadaanan ni Representative Teves Jr. nga naisipan niya ini nga bill sa kadamo man nga problema sa aton nga pungsod Pilipinas kag daw isipon mo na lang Bombolensi hambal ko gani kagina samtang nagatalakay man kita kinahanglan pa bala ang bill kay kung palangga ka man niya sang tao hindi ka man niya pagabayaan hindi ka man niya pag-ghost kung hindi ka niya palangga batuna na lang di ba Bombolensi Amo gid, insakto gid natin kaso nga mapasar ni dayon mapreso ikaw. Mangkuton ka to sang upod mo to sa presuhan. Ano kaso mo pre? Sabton ka man, ghosting pre. Sige lang nagina ako nga tiyempo. Okay, sige. Ay, kaladlawan, gining bill ni Congress. Ano ni ka? Pasapak-sapak lang ni Guro, no? Kulang pa ni Guro sa media mileage si Congressman Teves. Mga bill niya, bla, kamang may kaya pulos ya. Hindi rin mo nino yakin international. Why pulos? In the sense nga, namin bala naton diri. Kada mo kasang prioridad dapat. Tamo problema pungsod ta. Ang gulo ghosting nga na. Tinsakto na personal na nga bagay. Kung nag-ghost ka gidman, ibutang mo sa lawas mo. Emotionally, makope upan mo na. Ibutang mo sa lawas mo. Hindi, kung na siya deserve. Kay nga, magpakita lang na hindi niya magiging kutuod na langga. Kung di ba move on ko, di bla, hindi na Congressman Teves, hindi na pagproblema, ha? Ato ba nga, kay may mandato ka, ato ba nga ang problema sang Negros Oriental or sa Imo Distrito, sa 3rd District? Gusting man yung imo man. Okay, rin kita binabilin nga Tiyempo standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag si Bombo Zalde for the second sa gihapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ansin Dulceria para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o konang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Makapila ka beses kung magpangapis sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dugha. Minutos na nakalipas sa taklala 6 saga. Maayong aga, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iyan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw, sa 27 sa bulan sang Hulyo 2022, Miyerkules kita nga adlaw. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines sa balita lokal. Duha sa 3 ka mga miyembro sa New People's Army nga napatay sa enkwentro sa Canlaon City kahapon, mga opisyal sa rebelding grupo. 43 anyos nga lalaki nga ginaligar may diferensya sa paminsaron na tiruhan sa mga pulis matapos na naya sang armas luthang. Mas sobra 8 milyones ka pesos nga balor sang suspected shabu na konfiskal sa Negros Occidental sa sulod sang isa ka semana. Ginadusong nga fuel subsidy para sa mga tricycle driver sa Bacolod, pasado na sa first reading sang City Council. Balita naman, National Senator Robin Padilla, opisyal na giningadlan bilang chairman sa Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes. Ilocos Norte Representative Ferdinand Alexander Sandro Marcos III, ginpili bilang Deputy Majority Leader. Alay, Senate President Juan Ponce Enrile nag-take oath naman bilang Chief Presidential Legal Counsel ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Dismissal sang isa ka civil case nga ginalakipan sang kapin 200 billion pesos nga assets kag propiedad sang pamilya Marcos, suportado sang Sandigang Bayan 4th Division. Balita international, Chinese People's Liberation Army nagpadala sang tropa kag tangke sa Russia. 5 ka mga persona patay sa ginpatigan nga anti-United Nations protest sa Democratic Republic of Congo. Balita naman sa negosyo rice programs ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga masagana 150 kag masagana 200 igalunsan na subong nga tuig. Sa balita sa hinampang Olympic gold medalist nga si Heidelin Diaz, ginkasal na siya nga long-time boyfriend nga si Julius Naranjo kadungan sang first anniversary sa pagkuha niya sang gold medal. Balita sa entertainment, actress na si Angel Locsin kag bana sini nga si Neil Arce nagselebra sa ilauna nga wedding anniversary. Sa ito naman nga balita espesyal, Chief Minister sang Punjab, India, nag-inom sang tubig nagikan sa mahigko nga balaan nga suba. Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa taklala 6 sa mga kabombo, kagamoy adto nga aton si mga headlines. Kagkaron, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro de Second, Kabombo Jazz, De Jesus Madrigal. Una kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita lokal. Mga opisyales sang New People's Army o kon NPA ang duha sa 3 nga nagkalamatay sa enkwentro nga nagluntas sa sitio na Tuling sa may barangay Buglasan, Canlaon City, Negros Oriental kapon sang aga. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Second Lieutenant Mary Joy de Guzman, ang civil military officer sa 62nd IB Philippine Army, gikilala mga biktima nga musanday Cristina Hacolbe, alias Chave, 40 anyos, finance officer sa Central Negros 1, Ernie Hacolbe, alias Frizzy, 42 anyos, Vice Commanding Officer sa Section Guerrilla Unit sa Central Negros 1, kag Everly Key Hacolbe, alias K, 18 anyos, kag ordinaryo nga miyembro sa Central Negros 1. Sunod sa kay De Guzman, nagapatrolya ang katapos ng 62nd IB sa may barangay Makagahay sa banwa sa Moises Padilla, Negros Occidental, sang maisa ka nag-tip sa miyembro sa tropa sa gobyerno nga may maarmadong grupo ang nagapadagayan sa extortion activities
sa may barangay Budlasan, Calon City, Negros Oriental nga malapit man sa lugar kung sa diin nagresponder man ang katapos sa 62nd IB sang Philippine Army. Sunod sa kay Guzman sa nagpatulong ng tropa ng gobyerno sa nasabit nga barangay, ginpalugpan na ang mga ini ni Cristina Haculbe, ang finance officer, kung sa din ginhalinan man sa pagbayluhanan sa lupok ang naglawig sa 10 ka minutos. Inatag sa CMO sa 62nd IB nga wala sang nadakpan nga katapos sa New People's Army magluwas sa mga nagkalamatay kay nakuha sa mga ini sa encounter site ang 5 ka mga armas lutang ang ginakipan sang KG-9 nga may magazine, 2 ka 45 caliber pistol nga may 2 ka magazines, 1 ka 38 revolver, 1 ka gauge shot, sobresibo nga mga dokumento kag mga personal nga kagamitan sa New People's Army samtang wala naman sa casualties sa bahin sa tropa sang gobyerno. Gina-verify pa sa mga otoridad kung ang balay nga malapit sa ginuntaran sa enkwentro ang ginaparagihan sa napatay nga finance officer bangod madamo maninis ang balay nga ginadayunan. Ginatumod pa sa mga otoridad kung si Elias Chave kag Elias Frezi ang mag-asawa kag kun anak sang finance officer si Elias K. Nagpanudugan man ini nga katapos sa New People's Army ang nagkalamatay sa enkwentro bangod nga may nakuha ang ini nga litrato nga kaupod man ang maini sa aktibidad nga ginapanghimo sa New People's Army sa nasabit nga lugar. Clear na sa karon na lugar matapos kamay nagbulig man sa tropa sa clearing operations bangod mayara ang mainisang kaupdanan nga nakapalagyo. Ang mga bangkay ang gindiretso sa hospital sa Calon City agon nga matagan sa nagakaigo nga bulig ang nasamit nga pamilya kamatagan sa nagakaigo nga paglubong ang makatapos sa New People's Army. Sunod sa kay Guzman, ang 3 ang madugay na nga ginaengganyo sa ilang nga mga kaupdanan sadto nga magsungka na apang nagapakatiga ang mga ini. Sunod pa diri ginpadulungan pa ang mga ini agod istoryahon kag paybaloon nga mayara sa nakahanda nga trabaho kag programa ang gobyerno para sa ila sa tion nga magsungka. Nagpanuwagan man ang CMO sang 62nd IB sa mga kaupdanan ni Chave nga magsungka na bangod ini pauli ang tanan agon na magbago sang pagpangabuhi bangod diyara ang LGU sa Kalaon kag Task Force LCAC nga magbulig sa ila. Suno pa diri mas manami ang kabuhi nga kaupod ang pamilya kag wala sang ginapanumdom nga enkwentro batok sa tropa sang gobyerno. As of now po, 3 po yung casualty sa kabila, which is 2 babae and 1 lalaki po. So, yung upon verification, yun po si Chavi, isa siyang finance officer ng CN1. And yung 1 lalaki, si Ernie. Si Ernie naman po ay vice CEO ng SGU. Yung isa naman po ay isang member lang, regular member lang ng NPA. Ang kabahayan sa pagpag ni Second Lieutenant Mary Joy de Guzman, Civil Military Officer sa 62nd IB sang Philippine Army. Samtang ginabulong pa ang 43 anyos nga lalaki matapos mapilitan ng mga pulis nga ini ang tiruhon sa Motorpool Compound, Barangay Punaw, San Carlos City kahapon alas 5:10 sang hapon. Sa impormasyon nga nakuha sang Bombo Radio samtang nag-render sang duty sanday Patrolman Reynold Bedoya kag Patrolman Arjon Johnson bilang duty sentinel. Sila ang nagresponde sa impormasyon nga may 1 ka persona nga nagabitbit sang armas lutang. Ang nasamit nga persona ang ginkilala kay Ramonito Tura, 43 anyos, residente sang sitio Mahayahay sa nasamit nga barangay kag ginaligar may diferensya sa paminsaron kag nagainom sang bulong. Hinali lamang sini nga gintayaan sang armas lutang ang mga pulis rason kun nga gintiro ini nanday Bedoya kag Johnson sa nawala nga bahin sang iya nga butkon, nawala nga dughan kag sa natuo nga glutil. Nata kan gindala ini sa San Carlos City Hospital kay sa karon padayon pa ang ginabulong. Na recover naman kay Tura ang isa katoygan. Sunod sa pamilya ni Tora ila ini nga ginapriso bangod sa iya nga diferensya sa panghuna-huna kaya ginapainom sang bulong apang sang ila nakitaan nga nag-ayo ang iya nga kondisyon ila ini nga ginpagwa. Wala man naglamang pamilya nga magkadto sa layo ang ila nga himata kag ini ang 11 kahigayonan nga siya nakalabot sa Motorpool Compound. Samtang dugang nga balita nagdangat sa masobra 8 milyones pesos ang balor sang druga
na recover sa probinsya sa Negros Occidental sa sulod lamang sa isa ka semana humalin Hulyo 18 tubtob Hulyo 24. Sunod sa kay Police Lieutenant Jodices Catalogo, ang spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, nakapatigayon sang 22 nga mga drug bypass operations diri sa probinsya nga nagresulta sa pagkadakop sang 32 ka mga suspetsado. Sa kabilugan, 1,300 ka gramos ng shabu ang na-recover nga may standard drug price nga 8,886,447 pesos. Duha ka madalalagko nga bypass operation ang ipagayon sa probinsya kalakip diri. Ang syudad sa Silay kung sa di na konfiskar ang 7.1 milyones ka pesos nga shabu gikan sa duha ka mga babayi nga pangayaw sa Hulyo 20. Na-recover naman ang 1.1 million pesos nga shabu sa mag-asawa sa syudad sang Kabangkalan. For the last week opening the period of July 18, 2020 to July 24, 2022, the recovery of 1,003 grams of suspected shabu with standard drug price value amounting to 8,868,447 pesos. Ang kabay sa pagpahag ni NOCPO spokesperson Police Lieutenant Jodices Catalogo. Samtang pasado na sa first reading sa session sang Sangguniang Panglungsod sa Bacolod, ang ginaduso ni Councilor M ang fuel subsidy para sa mga tricycle drivers sa syudad. Kadungan sang padayon niya nagasaka nga presyo sang gatong sang nakaligad niya binulan. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Councilor M ang ginaduso sini ang paghatag sang fuel subsidy. Agud niya mabuligan ang mga legitimate nga tricycle association sa syudad. Suno kay ang 5,584 nakakuha sang prangkisa sa city government sa Bacolod. Ang listahan ng ginkuha sa Business Permits and Licensing akon License Office akon PBLO kagang makabaton sang one-time fuel subsidy ang mayara lamang sang franchise. Pag-aataga naman sang fleet card ang makwalify nga makabenepisyo sa fuel subsidy nga may unod nga 1,000 pesos assistance para sa pagtughong sang mga tricycle drivers. Natala nang kuha ng pondo sa opisina sang alkalde o kung sa diin man nga opisina nga may available funds. Nagalaw man si ang sa second reading. Mapasar naman ang ginaduso sining nga fuel subsidy tubtob nga mangin ordinansa na kag ini ang mapatuman. Agud nga mabuligan ang mga tricycle drivers kag operators sa pagtaas ang presyo sang gatong. Pinakakurang tungkol sa pagsaka ng fuel prices ng gasolina, crudo, alin pa siyang pila na kabulan yung nag-add, no? Alin sa January na sige ang pagsaka, wala man na naog. Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod City Councilor M ang dugang nga balita lokal, nagreklamo ang pila ka mga taxi drivers sa Bombo Radio Bacolod. Bangod nagakadulaan na sila sang pasahero bangod sa online booking taxis. Sunod sa tagreklamo nga naghingyo nga hindi lang pahingadlan sa kanginan, wala na sila sa makuha nga pasahero bangod na iban ang naka-book na online. Sunod diri kuntani matagan man sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kung LTFRB sa nagakaigong atensyon ang mga ini agud nga ma-regulate bangod hindi na sila kapatakas sa ila biyahe kag haluson na lamang sila nga makabakal sang bugas para sa ila pamilya bangod nagakaubusan na sila sang pasahero. Ipayag man sa tagreklamo nga kolorom ang mga online booking taxis kaangay sang InDrive bangod wala sila sang franchise na gikan sa LTFRB. Gilanantaw man sini nga wala sang insurance ang mga pasahero nga nagasakay sa unit sang online booking taxis. Concern ko liya ang mga aksyonan sa LTFRB ang mga InDrive ni kay way man ikagkuha sang permit sa NGC ni. Unin mo, koloro man mamirsa pala sa City Mall, ga parking pa, gambal pa sa taxi, hindi kaya taxi kolorom kay mo niya. Wala man nagabayad permit, kami ang gabayad permit ya, anong pulo sa amon franchise ni may metro na hindi kami masakyan kaya ara na sila na book sa ilang pasahero. Ang kabahin sang tagreklamo nga taxi driver, ginatag naman sa spokesperson sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kung LTFRB Regional Office 6 na wala na sila sa Regulatory Authority sa mga Transport Network Vehicle Service. Sunod sa kay Attorney Salvador Altura, sang una ang LTFRB ang nag-regulate sa bahin sang
TNVS kaangay sang Grab Taxi apang subong nga tuig ging cancel ni santo sa amendments sang Public Service Act suno pa kay altura ini makabi nga public transport ang TNVS gali wala na sila sang regulatory power diri kag suno diri mahimo nga local government unit ang may mahimo diri kaangay lamang sa syudad sa Iloilo nga gin-oppose sa mga konsehal sang syudad sang Iloilo kag ukon gin-impose sa mga konsehal sa syudad ang pag-operar sa mga TNVS gani wala sang nagabiyahe nga kaangay sini. Apang sa syudad sa Bacolod, nagakatabo ang kaangay sang ginareklamo bangod gipasugtan sang syudad. Nagpanilugan naman si altura nga wala ang LTFRB sa autoridad nga mag-intervene sa operasyon sa mga TNVS sa syudad sa Bacolod bangod hindi na nisakop sa ilang regulatory authority. Sunod pa diri ginapanugutan sa Public Service Act nga makakuha sang pasahero ang TNVS apisan nga wala sang franchise gani madamo sa isyu nga nagatuhaw bangod nadulaan sa mga pasahero ang mga taxi nga nagakuha sang franchise sa LTFRB. Nobody can regulate them unless wrong local government. They can pick up passengers without the franchise based sa Public Service Act. Hindi na sila kinanglan mag-agi sa LTFRB mo. So kamo na lang naghahatag franchise. So amon gani bottom balon, they are no longer classified as public utility vehicle. But they are operating as a common carrier. Ang kamay sa pagpahag ni LTFRB 6 spokesperson attorney Salvador Altura. Ginalantaw sang Regional Director sa Department of Agrarian Reforms Region 6 nga maayo nga balita ang pagpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga pagpana sa mga balayran sang amortization sa mga Comprehensive Agrarian Reform Program beneficiaries sa iya nga State of the Nation address sa Consona sang Lunes. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Attorney Sheila Enciso, madamo ang nalipay nga ang CARP beneficiaries sa ginpahayag sang presidente. Suno kay Enciso ang ibayad sa mga ini sa amortization sang duta ang idugang na lang sa mga ini sa production. Dako suno sa iyang makinot sa mga beneficiaries bangod sa ipatuman niya pagkondon sang amortisasyon sang duta. Ginatag man sini nga nakadepende sa produkto sang duta nga ginahatag sa mga beneficiaries ang bayad. Suno kay Enciso wala sang bayaran ng mga CARP beneficiaries kunang nabaton ng nga duta ang government-owned lands apang kunini ang private agricultural lands, mayara mga inisang pagabayaran niya amortization sa Land Bank of the Philippines sa sulod sang 30 katuig. Samtang pinakadako man nga recipients sang CARP ang nagikan sa probinsya sang Negros Occidental. Sa karon ginatinguan sang ahensya nga mapanagtag ang 31,600 hectares nga wala pa napanagtag sa mga beneficiaries. Suno kay Enciso, isa sa nagapanugyan sa pag-award sang duta sa mga beneficiaries ang pagpakatig-a o kung nagapadugay sa pag-award sang duta sa mga beneficiaries ang pagpakatig-a sa mga landowners apisar nga nabayaran na ini sang gobyerno. Kami po ay nagpapasalamat. Maganda po ito na development para marami po tayo matutuwa. Natutuwa po yung ating mga agrarian reform farmer beneficiaries na una po, yung pong bayarin ay makokondon po. Muna ngayon, magkakaroon tayo ng moratorium for 1 year and then after that, pag nagkaroon po ng batas na makokondon naman po ang kanilang mga bayarin, ay ito po ay isang magandang balita para po sa ating mga agrarian reform farmer beneficiaries. Ang kabayan sa pagpahayag ni Dara Region 6 Director Attorney Sheila Enciso. Lugang nga balita lokal, aminado si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga madamo ang mga programa ang kinahanglan tutukan sa gobyerno agon nga mapanubo ang poverty rate kangay sang namensyonan ni President Bongbong Marcos sa nga State of the Nation Address sa Consona kahapon. Sa interview sa Bombo Radio kay Governor Lacson, klaro ang luyag sang presidente kung sa naging plasa sini sa zona ang 19 kahagna nga luyag niya ipapasar sa Kongreso. Nakuha ang atensyon ni Governor Lacson sa plano sa presidente kang mapanubo ang poverty rate sa single digit sa tuig 2028. Sunod sa kay Governor Lacson, madamo ang dapat himuon sa gobyerno agud nga mapanubo ang poverty level kaangay nagid lamang sa sektor sang agrikultura, madamo sang mangunguman nga pabilin nga pigado. Ginalantaw naman sa gobernador nga mas barato ang farm inputs kung baklon sa
gobyerno sang tingob apang hindi pa matag kon ibaligya ini kun ihatag lamang sa mga mangunguma. Luyag man sa gobernador nga matagan sa payag ni Marcos nga mapatuman sa isa ka tuig nga moratorium sa agrarian reform beneficiaries sa bahin sang amortization kag interest payment apang ipagman sini nga may condonation sang 58 bilyones ka pesos nga baleran sa bahin sang ARBs. Gipasalig man ni Presidente Marcos nga may farm loans sa ARBs kada tuig gani mas maayo sunod sa gobernador kung mayara sang clarification angot diri. Aminado naman ini ang ginatagan sa presidente sang priority ang sektor sang agrikultura. Gani nagdesisyon ini nga siya ang magaserbi bilang tiglikom sa Department of Agriculture. In order to do that, kadamo gid sang ayuon nato, no, especially sa agriculture. Kadamo sa mga polisiya na implement para maabot nato ning single digit poverty level, because we all know atin sa agriculture, no, ang pinaka-biggest percentage, no, of poverty level, no. Ang kabahin sa pagpayag sa gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, Bong Lacson. Kag sa ito ng katapusan nga balita lokal, nagapati si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga mahimo na nga kabigod nga ordinary flu ang COVID. Kag vaccination ang solusyon agud nga mabatuan ang virus. Ini ang kasunod sang pahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa iyang State of the Nation address ang Lunes nga hindi na magpatuman ang gobyerno sang lockdowns bangod sa COVID. Suno kay Lacson ginarekomendar sa mga health experts ang vaccination. Gani nagahingo ini sa mga negrensa nga unvaccinated ako na unvaccinate na nga i-reconsider nga unvaccinated pa nga i-reconsiderar ang desisyon na nga mas mapabaskog ang kaayong lawas. Aminadong gobernador nga dapat pasanyugon ang kampanya para sa booster shots apang hindi madinay nga may mga senior citizen nga wala pagid matublukan sang first dose. Because pretty soon we will have to deal already with COVID, no. This can be treated as an endemic. This can be treated like an ordinary flu already. So, if only to strengthen ourselves, no, to fight COVID, vaccination pa rin gyapon ang solusyon. Ang dugang nga pahayag ng Negros Occidental Governor Bong Lacson. Samtang nagapati naman si Lacson nga mas makabulig ang gobyerno sa mga pumuluyo kung mapanubuan ang presyo sang branded nga bulong paagi sa pagpasulod sa generic drugs nga isa man sa na-mention ni Marcos. Nasuguro naman ini sang administrasyon ni Anay President Gloria Macapagal Arroyo kag na-mention ni Marcos sa iyang asona kahapon o kon sang Lunes. Kung madinalag-on ang gobyerno sa sining nga plano sunod sa gobernador, mga pumuluyo man gihapon na makabenepisyo diri, hindi naman matago ang kalipay sa mga mamalidha sa payag sang presidente nga mabukas na man sang specialty hospital sa mga probinsya apang pamangkot pa kung ano ang probinsya ang prioridad sa Visayas kag sa Mindanao. We all know that generic drugs are much cheaper than the branded drugs, no. If we are successful in this, it's either the branded medicines will the pharmaceuticals will bring down their price, or the government will be successful in bringing in generic drugs, and that is good. Ang dugang nga payag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Philippine Standard Time 24 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kamoy ato makaundahan sa ato nagapaunang nga mga balita lokal. Sa bahay naman sa mga detalye sa ato nagapauna nga balita national, international, kay ban pagin nga madalalako nga mga balita aton panubalikan. Pagkatapos ginamang sini. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Ang nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon dito na kita sa mga detalye na sa ato nagapuna nga balita national. Opisyal nga ginangadlan bilang chairman sa Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes sa Senado, si Senator Robin Padilla, samtang gin-elect naman bilang pinuno sa Blue Ribbon Committee, si Senator Francis Tolentino. Ini matapos na nagpili ang mga senador sa unang batch ng committee chairpersons sa 19th Congress. Sa plenary session kahapon, gin-elect bilang chairperson sa Committee on Finance si Senator Sonny Angara. Accounts, si Senator Nancy Binay. Public Order, Dangerous Drugs, si Senator Ronald De La Rosa. Local Government, si Senator J.V. Ejercito. Committee on National Defense, si Senator Jinggoy Estrada. Ways and Means, si Senator Sherwin Gatchalian. Kag Health and Demography, si Senator Bongo. Sa bahay naman sa Women, Children, Family Relations, gin-electa bilang chairperson sa Senator Risa Ontiveros. Sa Games and Amusement, si Senator Lito Lapid. Foreign Relations and Social Justice, si Senator Amy Marcos. Public Services, si Senator Grace Poe. Public Works, si Senator Ramon Villa. Higher Education, si Senator Francis Cheese Escudero. Blue Ribbon, si Senator Francis Tolentino. Committee on Energy Chair, si Senator Rafi Tulfo. Agriculture, si Senator Cynthia Villar. Trade, si Senator Mark Villar. Government Corporation and Public Enterprises, si Senator Alan Cayetano. Kag Sustainable Department Goals, si Senator Pia Cayetano. Sa karon 22 sa 39 ka mga standing committees ang nabutangan na sang chairperson. Samtang ginpili bilang Deputy Majority Leader sang House of Representatives si Ilocos Norte Representative Ferdinand Alexander Sandro Marcos III, bata ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ang 28 anyos sa kongresista ang ginelect bilang Senior Deputy Majority Leader sa iya unang termino bilang mamalidha matapos nagserbe bilang isa ka staff member sang iya nga tiyo nga si anay House Majority Leader kag sa karon Speaker Martin Romualdez bilang Senior Deputy Majority Leader. Si Sandro ang mga miyembro sang House Committee on Rules,
nga nagadeal sa rules of the House, rules of procedures governing inquiries in aid of legislation, rules of procedure and impeachment proceedings, order of business, calendar of business, kag mga referral sa mga hagna, resolusyon, mga speech, committee reports, messages, memorias kag petitions kag pagtukod sa mga komitiba nga inclusive sa pagdeterminar sang ila tagsa-tagsa ka mga jurisdictions. Ang committee ang ginapamunuan sang House Majority Leader samtang ang House Deputy Majority Leader lakip na si Sandro ang magaserbe bilang Vice Chairpersons. Suno kay Sandro, excited ini sa iya nga bago nga responsibilidad kag luyag sini nga makatuon. Suno pa diri luyag sini nga makagtukod sang eksperyensya sa duha sini katuig sa Kongreso. Si Romualdez ang pakaisa ni President Marcos ang gin-elect bilang Speaker of the House sa unang regular session sa 19th Congress sang Lunes. Samtang nag-take oath naman si Senate President Juan Ponce Enrile bilang Chief Presidential Legal Counsel ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Si Marcos Jr. ang nag-administer sang oath ni Enrile kahapon sunod sa Office of the Press Secretary sang Palasyo. Sunod sa OPS, nagpanumpa si Juan Valentin F. Ponce Enrile Sr. bilang Chief of Presidential Legal Counsel sa tubang ni President Marcos kahapon, Hulyo 26, 2022. Si Enrile ang ginagadlan bilang Chief Presidential Counsel ni Marcos sang Hunyo. Sunod kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, gin-reaffirm ni Enrile ang iya commitment na magserbe sa pungsod ka masiguro ang kadalagan sang Marcos administration. Si Enrile ang nagserbe bilang Interim Finance Secretary humalin sa 1966 tubtob 1968. Chief Justice sumalin sa 1968 tubtob 1970 kag National Defense Secretary humalin sa 1972 tubtob 1986 sa idalom sa administrasyon ni late President Ferdinand Edwin Marcos Sr. Samtang sa ato ng katapusan nga balita national, suportado sang Sandigan Bayan 4th Division ang dismissal sang isa ka civil case nga ginalakipan sang kapin 200 billion pesos nga assets kag propiedad sang pamilya Marcos kung sa diin kalabanan ang na-recover na sang gobyerno sang nagliligad nga mga tinuig. Sa isa ka resolusyon nga napetsahan Hulyo 22, ginbasura sang Anti-Graft Court ang motion for reconsideration nga ginfa sang Republic of the Philippines versus Ferdinand E. Marcos Sr. Sunod sa resolusyon nga ginsulat ni Division Chairperson Alex Quiroz sa kooperasyon sanday Associate Justice Maria Teresa Mendoza Arcega kag Mariana Corpus Maalak. Hindi supisyente ang ebidensya ang ginhatag sang tagreklamo agod nga ma-establish ang claims ni sa mga propiedad nga ginapatihan yara pa sa kontrol sa mga Marcos. Gani ginabasura sang korte ang motion for reconsideration nga napetsahan Desyembre 29, 2019 tuy sa nasambit nga mga propiedad. Sa nauna nga desisyon sang korte sang 2019, gindismiss ang civil case bangod sa kakulang sang mabakod nga ebidensya. Bangod kalabanan nga ginpasa sa korte ang mga photocopied nga mga dokumento sa separado nga concurring opinion ni Justice Maalak. Hindi sara makapatigayon sang legal action bangod ang mga assets ang na-recover na pabor sa gobyerno kag hindi ang proper ground na para sa dismissal. Sa desisyon nga pag-dismiss ang appeal sa gobyerno sini nga tuig, gin-note sang korte nga apat pa ka mga propiedad ang wala na-recover kag gini ang ginalakipan sang Pandacan Manila House, Batak Museum kag Batak Guest House nga yara sa idalam sang kontrol sa mga Marcos kaya ang propiedad ang kabahin sang San Fabian Philippine Tourism Authority Beach Resort nga yara naman sa idalam sang administrasyon sang local government. Philippine Standard Time, 35 minutos na ang nakalipas sa takta alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon dito na kita sa mga detalye na sa ito nagapauna ng mga balita international. Nagpadala sang tropa kag tangke ang Chinese People's Republic or Chinese People's Liberation Army sa pungsod Russia agud nga makigbahin sa International Army Games sa Moscow sa masunod nga bulan, labing unang event nga patagayunon sa Russia humalin sa gin-invade sini ang Ukraine. Isa ka train nga may unod nga mga personal military tanks kag mga salakyan ang naghalin sa Manzuli, Inner Mongolia sa naminhan nga bahin sa China padulong sa Zabail Kaks sa Russia. Ginalauman nga makakompete ang Chinese team batok sa mga counterparts nagikan sa 37 ka makapungsuran kag reyon sa event kag ginakabig nga pinakadako nga multinational military exercise sang pungsod Russia. Ini ang patigayunon sa tunga sa Agosto 13 kag 27
sa 12 ka mga pungsod kalikip ng Russia, Iran, India, Kazakhstan, Uzbekistan, Azerbaijan, kag Armenia. Una naman nga gipaligayon sa 2015 ang International Army Games sining tuig ang patigayunon sa tunga sa nagasaka nga tensyon sa tunga naman sa Russia kag West natapos ginatake sa Moscow ang Ukraine humalin sang Pebrero 24. Kag sa ato na katapusan nga balita international, hindi magnubo sa 5 ka mga personang patay. Sa ginpatingan niya anti-United Nations o UN protest sa Democratic Republic of Congo, ginaaligar nga ginluthang sa mga UN peacekeepers ang 2 ka mga protesters nga nagpanghaboy sang bato kag nagsunog sang ilang mga buildings. Nagdangat naman sa 50 ka mga protesters ang pilason sa nasambit nga ginamo sa syudad sang Goma. Gin-evacuate na ang pila ka mga UN workers matapos ginpang bato sa mga nagaprotesta. Nagsugod ang protesta sang Lunes kung sa diin ginpalaya sa mga pumuluyo ang mga taga United Nations sa ilang pungsod. Ginatos ka mga residente ang nag-atake sa MONUSCO, ang United Nations Organization Stabilization Mission. Napilita naman nga magamit sang tear gas sa mga kapulisan bangod sa kapinta sa mga nagprotesta nga pumuluyo sa lugar. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, igalunsyar sini nga tuig ang rice programs ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga masagana 150 kag masagana 200. Sunos Department of Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa sa Oktobre igalunsyar na ang masagana 150 kag masagana 200. Sini nga bulan nagpanawagan si Marcos nga amuman ang nagapungko bilang Agriculture Secretary para sa operationalization sang masagana 150 kag masagana 200 proposals ni Anay DA Chief William Dar. Ang masagana 150 ang ani sang 7.5 tons ang inbred nga bugas kada ektarya sa production cost nga 8 pesos and 38 centavos kada kilogram o kada kilo. Ini ang maga-translate sa net profit nga 50,000 pesos kada ektarya para sa mga mangunguma santo sa market price nga 27 pesos and 50 centavos kada kilo. Tinutuyo sang masagana 200 nga mag-ani sa napulo ka tonelada sang hybrid rice kada ektarya sa production cost nga 7 pesos and 82 centavos kada kilo. Ini ang magahatag naman sa mga mangunguma sang net nga 70,000 pesos santo sa market price nga 27 pesos and 50 centavos kada kilo. Suno kay De Mesa ang nasambit ng mga masagana programs ang pagapondohan sang 15 billion National Rice Program sang DA kaga 10 billion pesos Rice Competitiveness Enhancement Fund. Isa ka mandated operation sa idalom sang Rice Tarification Law nga may tinutuyo nga i-improve ang competitiveness sa mga rice farmers kasunod sang liberalization sang rice industry. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 56 pesos and 19 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 67 pesos and 69 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 53 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal may baylo nga 14 pesos and 95 centavos. Samtang Euro may baylo nga 57 pesos and 43 centavos. Samtang sa average nga presyo ng produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag sa petrol stations, ang unleaded may valor 70 pesos and 45 centavos to 70 pesos and 85 centavos. Ang premium may valor 71 pesos and 60 centavos to 74 pesos and 24 centavos. Samtang diesel may valor nga 78 pesos and 22 centavos to 78 pesos and 51 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, liwat nga nakaangkon sa Bulawan ang Olympian nga si Heidelin Diaz kahapon matapos opisyal na nga nagpakasal sa iya nga nobyo kag sa karon bana nga si Julius Naranjo. Sa mga litrato nga ginpakibahin sa nice print photo official photographer sang kasal ni Heidelin kag Julius, makitaan ang newly married couple nga nag-holding hands samtang nagabayluhan na isang vows sa isa ka simbahan suksok sa mga bayo nga himo ni Francis Liberan. Makita ng duha nga nagabayluhan ay sa matamis nga mga yuhom antes ginkis ni Julian ang bride. Ginpakigbahin sang couple ang ilang prenup video kahapon antes sila nagbayluhan na isang idus.
Samtang gindumdum naman ni Diaz ang adlaw nga siya ang nagdaog sang unang Olympic gold medal sang Pilipinas siya nga Instagram page kahapon Hulyo 26, isa ka tuig na ang nakaligad. Sa caption ginpayag sini nga kahapon ang unang nga anibersaryo sang pagdaog sini sang bulawan nga medalya kag sa kaangay nga petsa matapos ang isa ka tuig siya ang pagakaslon man. Wow, congratulations and best wishes. Balita sa entertainment mga kabombo, ginsilabra sa aktres nga si Angel Locsin, kag bana sini nga si Neil Arce. Ang ila sini unang wedding anniversary. Puro sa ni pagpakasal, bombosal din sa nuka. Sa Instagram, gingreet sang couple ay isa ka isa. Sa nasabi na okasyon paagi sa pagpost sa mga litrato sa ilang mga ginlagawan. Sa post ni Locsin, ginsulat sini ang mga tinaga, "Happy anniversary to my heart and soul." Wow. Kaging greet ang bana. Samtang gingreet man ni RC ang aktres kagin pasalamatan nini kagitawag nga best wife. Ang couple ana engaged ang Hunyo 2019. Nobyembre sa 2020 kung tani ila kasal pa ini ang napostpone bangod sa COVID-19 pandemic. Sang tinikda nagbisita ang mag-asawa sa Spain ang ila labing una nga overseas trip bilang married couple. Samtang sa naman nga bombo health news, sa tinilikdan niya mga inadlaw, gindeklara sa World Health Organization ang monkeypox outbreak bilang global health emergency. Gani aton hibaluon kung ano bala ang mga bulong sa nasambit nga balatian. Isa ka smallpox vaccine nagikan sa Danish drug maker nga Bavarian Nordic ang nagmarket sa idalmas ang pangalan ni Genio sa Estados Unidos kag Imvanex sa Europe ang nahibaluan niya magamit bilang proteksyon batok sa monkeypox. Sang Lunes ginaprubahan sang European Commission ang paggamit sini sa nasambit nga balatian, samtang nagsugod naman sa pag-offer sang vaccination sa mga tuman nga ang risgo sa virus ang mga pungsod sang Britanya, Canada, France kag Amerika. Ang bakuna ang ginahatag sa duha ka doses kag hindi magdubo sa 28 ka adlaw ang lakang. Para naman sa mga persona nga nabakunahan na batok sa smallpox kag sa mga kabataan, sufisyente na ang isa ka dose. Para sa mga persona nga may compromised immune systems, ginarekomendar ang third dose. Bangon nga wala nagahatag sang immediate kag total protection ng mga bakuna, nagabeso ang mga health authorities nga maghalong pagkatapos makabaton sang injection. Samtang sa aton balita na espesyal, kung ikaw ay isa ka politiko, dapat mayara ikaw sang panindugan kag hinambalan agon nga mapabilin ang pagsalig sa mga nagasuporta sa imo kag maabot ang tinion nga kinahanglan nga magrisgo agon nga makuha ang pagsalig sa mga pumuluyo. Kangay lamang sa bahin sang politiko sa pungsod India nga nag-inom sa isa ka baso nga tubig nagikan sa mahigko nga balaan nga suba. Agon ipakita sa mga tawo nga ini ang hilway nga imnon apang ini ang gisakay sa helicopter agon nga madala sa hospital pila ka adlaw ang makaligad nga nag-inom sa among nga mahigko nga tubig sa balaan nga suba. Sang July 17, samtang nagbisita ini sa Sultanpur Lodi, Bangwat man nagdesisyon si Chief Minister sang Punjab nga nag-inom o kung mag-inom sa tubig nagikan sa mahigko nga suba. Agon nga makakuha sa dako nga pagdayaw nagikan naman sa publiko. Ginupdan pa ini sa mga local reporter sa Punjab, India, ang ministro agon nga mapakita nga nag-inom ini sa mahigko nga tubig sa tinutuyo nga mapakita sa mga pumuluyo nga hilway imno ng tubig sa suba. Ginpainwala naman sa papisyal sang Punjab nga ang pag-admit sa hospital sa Chief Minister ang bangod sa ginhimo sini nga pag-inom sang tubig kag ginpayag lamang nga nagpadayon lamang ini sang routine sini nga pagpa-check up. Apang mayala sa nagalibot nga balita nagikan sa hospital ang ginabulong ini bangod sa stomach infection. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna na 6 sa aga mga kabombo. Sabahin sa aton sa weather update, alas 3 kaina sa kagahon. Uli nga nakita ng low pressure area o kung LPA nga nakabase sa 845 kilometers east sa Itbayat, Batanes. Isa pagid ka low pressure area ang nakabase sa 235 kilometers west-northwest sa Dagupan City, Pangasinan. Alas 3 kahaina sang kagahon,
ang active na tropical cyclone sa Guasang Philippine Area of Responsibility ang namtan sa 2,265 kilometers east sa Central Luzon nga may maximum sustained winds nga 55 kilometers per hour. Ini ang may gustiness nga tubtob sa 70 kilometers per hour kamahinay nga nagapadulong sa northwest ang Ilocos Region, Zambales, Kabataan ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pagulan kapag naguob tugas ng LPA. Ang Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu, kag Tawi-Tawi ang maka-eksperyensya sa lapta-lapta nga pagulan kapag naguob tugas ng ITCZ. Ang Metro Manila ang nabilin nga bahin sa pungsod ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pagulan tugas ng ITCZ o kon localized thunderstorms. Ang Northern Luzon ang mag-experience sa mahinay, tubtob kasarangan ng paguyop sang hangin sa naminhan na silangan, tubtob naminhan na katungdan. Ang nabilin nga bahin sang pungsod ang maka-experience sa mahinay, tubtob kasarangan ng paguyop sang hangin sa nabagatnan, tubtob nabagatnan na katungdan. Sabay naman sa aton sininga temperatura sa Metro Manila, 26 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 91% ang tsansa nga magaulan, ang hangin may kabaskugon na 0 km per hour, partly cloudy. Samtang sa Baguio, 17 to 22 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 8% ang tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 0 km per hour with clear and periodic clouds. Sa Iloilo naman, 26 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 21% ang tsansa nga magaulan, ang hangin may kabaskugon 8 km per hour, mostly cloudy. Samtang sa Davao, 23 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 33% ang tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugan 2 km kada oras, mostly cloudy. Dili naman sa aton sa syudad sa Bacolod, the City of Smiles, 24 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura, bayara lamang sa 37% ang tsansa nga magaulan diri, ang hangin may kabaskugon nga 8 km per hour, mostly cloudy. Ang adlaw nagbutlak na 5:36 sumangaga kamagatulod na 6:13 karon sa Kasisidmon. Philippine Standard Time, 46 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kamoy adto ang pagdulong namon sa inyo sa madalang ko bago mainidinit pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Miyerkules, petsa 27 na kita. Subulan sa Hulyo 3, 2022 mga kabombo. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Reports 2nd edition upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro the Second kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton sininga news analysis ang ipadala sa aton maukod nga tagpalamati pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones aton sininga news analysis may tigulo una nga sona. Una nga suna sang presidente aton nga nabatian, mga matahom nga tinaga iya ginbuyan, madamo nga bisis nga siya ang ginpalakpakan, ilabi na sa mga punto nga paragid sa katawhan. Ekonomiya ang ringambitan, kada presidente sa suna ini langin kaundan, ginaplastar kung paano ini masolusyonan, pagi sa suporta sa gobyerno sa mga katawhan. Ang subong nga suna nakaangkon sang kapormalan, plataforma di gobyerno seryoso nga ginplastar sa katawhan, wala ka na sang pamuyayaw nga mabatian, hindi ka paliho kay digong, ginimo niya ini, nga kinaandan. Mangunguma iya nga pagabudigan, baratong abuno kag pestisidyo sa gobyerno, sila ang suportahan. Kagagod makangkon sang katumanan, programa sa agraryo ang pagasugpunan. Kagagod produkto sa mga mangunguma, mapos ang pagdulong, mga dalan ang pagasimintuhon, sa silinga pamagi bilis ang ila produkto ang maganubo, masarangan na nga baklon sa mga pumuluyo. Ini pila lamang sa madamo niya nga gin pangako, kabay nga matuman kag hindi mapako, hindi kangay sa gin promisa sa aton sang nagligad, lain ang ekspektasyon kag lain man ang realidad. Ang ini nga panguna-una nga pananawan naging padala ni Rodrigo Infante sa Barangay Sumag, Bacolod City.
Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami,
pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala ukon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon ukon pangulaon ang tanan nga mga suludlan ukon bisan ano lang dira nga may stagnan ukon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbirid sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Welcome diri sa pagapangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Miyerkules pet sa 27 sa bulan sang Hulyo sa bangod 2022. Katapusan na ning adlaw sang Miyerkules sa ikapitong bulan sa buong year 2022. Sa buong aga manginakaw po ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta kita hasta alas 7 ang atak na sa buong aga sa pagdulong sa inyo sang dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa ato ng mga police station sa diri sa maya syudad sa Bacolod, kalakipan na sa maya probinsya sa Negros Occidental. Support agawa ang ining mga nadakpan sa aton nga mga otoridad, mga persona nga wanted sa kasuguan diri sa maya syudad sa Bacolod sa buong man probinsya sa Negros Occidental kabilog nga Western Visayas. 215 ka mga wanted person ang naarasto sa sulod gid lamang sa isa ka semana. Pila na diri ang mga most wanted person kag other wanted persons. Bombo Gracelyn Lobaton sa report. Kamin. Bombo Early na may arasang 215 ka mga wanted persons tanan ang nagkaladakpan sa ginpatigay nga week-long operations no sa bilog nga rehiyon 6 kag 34 diri Bombo Early ang classified as most wanted persons kag may arasang 181 ka mga other wanted persons. Sa 34 Bombo Early ka mga wanted persons kapanguna diri ang Negros Occidental may ara sila sang 12 ka mga nadakpan. Nagasunod ang Iloilo Province kag ang Capiz 6 kag Bacolod City kag Antique mera sang 3 nga nagkaladakpan. Kasunod man Bombo Early ang Aklan kag Guimaras mera sang tig-duha ka mga nagkaladakpan. Samtang sa 181 ka mga other wanted persons sa Berlin sa gihapon nagapanguna ang Negros Occidental mera sang 100 ka mga nadakpan no kag nagasunod ang Iloilo Province, 43 ka mga wanted persons. Bacolod City, 13. Antique, 9. Probinsya sa Aklan, 7. Iloilo City, may 4 lamang. Capiz, may arasang 3. Kag ang Guimaras, 2 ka mga nagkaladakpan. Bombo Early. Kag ining operations, no? Halin sang July 20. Bombo Early, 2022. Okay. Sa Shabu nga na to, support man, no? Bombo Grace. Yes, Bomberin, support man sa bahin naman sa illegal nga droga. Kag nagapanguna man sa gihapon ang Negros Occidental, man ang Bacolod City. By the way, may rasang nakabunggo sa wing van dira sa may Alihis. Ano na ginasakyan niya? Bomberlin, isa ka motorsiklo ang ginasakyan sa biktima, no? Ini nga insidente sa physical injury ni siya natabo sa Alihis Road fronting Caltex Station sakop sa Maragay Singkang Airport, Bacolod City. Ang biktima diri nga ginakabig man gani Bomberlin nga suspect amo si Jesus Arturo Aguado. Jesus Arturo Aguado, nagkaedad siya sang 54 anyos, married kag residente sang Decahos, Barangay Kabug, Bacolod City. So Bombo Early ang iya sini nga ginadala nga motorsiklo nga Yamaha YBR, no? Nga nag-ano ni siya, nag-accidentally hit or nabunggo sa likod nayon sang Isuzu aluminum wing van. Bombo Early nga ginadala ni Anthony Balgomera Monton, no? Kung Anthony Balgomera, 27 years old, kag residente naman niya sa Barangay Tangog. No? So, ining driver sa motorsiklo Bomberlin ang ginabulong subong sa isa ka hospital diri sa syudad sa Bacolod kay nakaagam ni isang injuries. Okay, pero at least stable man no condition niya. Bomberlin, nagtawon ta karon kung stable ni siya, pero according man sa aton nga nakuha information, duka naman ni sa mga injuries niya, hindi man patalgid. Okay. Bombo Grace, thank you again. Yes, Bombo Early naman ang mga reports nga nagikan sa patrol. Ini si Bombo Grace, then Labaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent
overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo! Maraming salamat kay Bombo Gracelyn na labaton na. So, kontra nato na magdalagi na sa nga payong kumira ka mo sa nga kantuan na subong nga Miyerkules sa kaya duwani ka mga low pressure area ang ginabantayan na sa nga nga State Weather Bureau ay rasa may nasin lang na sang Itbayata Batanes sa kagasabong man sa may nakatungdan na minhan nakatungdan o kan west northwest sa nga Dagupan na City Pangasinan amo ni magdala sa mga pagulan-ulan sa pilakabahin sa nga ton na pungsod. 2 minutos sa nabilin antas ang alas 7 sa aga. Standby ka mo dugay-dugay magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Yon ang Miyerkules, Hulyo 27 taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, itong pagpapatibay ng Sandigan Bayan sa dismissal ng forfeiture cases na kinasangkutan ng 4 na Marcos properties. Umani po yan ang samot-saring reaksyon. Seguridad naman sa mga paaralan, paiigtingin ng Philippine National Police kasunod ng Ateneo shooting incident at ang nalalapit na pagbubukas ng klase. Ang suspect naman sa krimen sumalang na sa inquest proceedings. Nagsusulong ng panukalang batas hinggil pa rin dito sa ghosting na isang emotional offense sa mga nang-iiwan ng partner. Aminadong marami raw yung mambaba sa kanyang panukala, habang itong 4-piece representative na si Marcelino Libanan na halal naman na bagong House Minority Leader. Dating Pangulo at Pampanga Representative Arroyo humingi ng 7 araw na medical at wellness leave sa abroad. Department of Health, ikinalungkot ang pagiging ganap na batas ng vape bill na kung patuloy ang pagpapaalala sa mga Pinoy laban pa rin dito sa mga tobacco products. Incentives naman sa manufacturing sector, tiniyak ng economic manager sa pagpapatatag ng economic plans ng Marcos administration. Ating police report, 3 miyembro daw ng NPA kabilang itong 2 high-ranking officials patay sa engkwentro sa Canlaon City doon po sa Negros Oriental. At sa ating international news, ang Russia nagdagdag ng puwersa sa ilang rehiyon ng Ukraine. At sa atin pong sports balita, itong Olympiana Paul Volter na si EJ Obiera na kukulangan pa rin daw sa mga medalya na kanyang nakakamit. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa retalye ng ating mga balita. Patuloy pong umaani ng samot-saring reaksyon itong pagpapatibay ng Sandigan Bayan dito sa kanilang December 2019 decision na nagbabasura sa forfeiture cases laban kay dating President Ferdinand Marcos Sr. at ng kanyang pamilya. Inilabas kasi itong desisyon bago itong unang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pero nailathala lamang ito kahapon. Pero ayon naman sa Sandigan Bayan, itong pagbasura pa rin sa naturang
sa kakulangan ng ebidensya sa kanilang desisyon na may petsang July 22 sa Civil Case 0002. Sinabi ng Anti-Graft Court na bigo ang Philippine government na patunayan ng 4 na ari-arian na nasa ilalim ng kontrol ng pamilya Marcos ay illegal na nabili. Kabilang narito ang Curimao Beach House na nakaregister sa pangalan ni Ferdinand Marcos sa ilalim ng TCT number T12494. Ito ang bahay sa Pandacan, Manila na nasa full control naman at supervision ng mga Marcoses at nakarehistro sa kanilang kamag-anak na si Vicente Romualdez. Kasama pa rito ang Batak Museum na nasa ilalim din ng kontrol at supervision ng mga Marcoses at ang Batak Guest House na nasa ilalim din ng kontrol at supervision ng mga Marcoses. Layo ng Civil Case 0002 na inihain ng Office of the Solicitor General laban sa mga Marcos noong 1987 na ma-recover itong kayamanan ng mga Marcos. Kasama na rito yung 106 properties na bili raw ang mga ito noong nasawi or nasa pwesto pa itong dating Pangulong Marcos. Sinasabing hindi raw proportion ang bayad ng mga ari-arian sa kanilang mga sahod at iba pang pinagkakakitaan. Ipinunto rito ng Anti-Graft Court na base sa compliance sa pleadings ng Philippine government na may petsang Abril 25, 2022. Inamin ng mga itong lahat ng mga material at relevant documents at ilang pirasong mga ebidensya sa naturang kaso ay naipresenta na raw lahat sa isinagawang mga trial. Ayon sa Sandigan Bayan, hindi raw ma-establish ng lahat ng mga iprinisintang ebidensya ang kanilang claims na ang naturang mga ari-arian ay nasa control pa rin ng mga Marcos. Pero partially granted naman itong motion for reconsideration ng pamahalaan sa Civil Case 0002 noong July 12, 2021 dahil sa 47 sa 106 properties sa nasabing 200 billion pesos civil case ang na-recover na ng pamahalaan. Batay naman sa mga projection at target, hindi nakikita ni Finance Secretary Benjamin Diokno na manghihiram pa ang Pilipinas sa panahon ng Administrasyong Marcos. Sa isinagawang economic briefing, isang araw pagkatapos ng State of the Nation at West, inilatag ni Diokno ang mga layunin ng administrasyon na bawasan ang utang ng bansa. Ang kanilang fiscal consolidation strategy ay magpapababa ng ratio ng utang sa GDP mula sa kasalukuyang 63.5% hanggang sa mas mababa pa sa 60% sa 2025. Babawasan nito ang deficit sa GDP ratio mula sa kasalukuyang 6.4% hanggang 3% sa 2022. Malinaw ang implikasyon, hindi na kailangang manghiram ng kasing dami ng ginawa ng mga nakaraang taon dahil sa krisis. Ang GDP ratio ay tumutukoy sa laki ng utang ng isang bansa na may kaugnayan to sa laki ng ekonomiya nito. Binigyang diin din ni Diokno ang layunin ng administrasyon na palakasin ang mga proyektong pang-infrastruktura sa bansa. Kasabay nito, patuloy nating palalakasin ang aktibidad ng ekonomiya sa pamamagitan ng pamumuhunan sa infrastruktura ng 5 hanggang 6% ng GDP. Pang mga maiinit na balita, paiigtingin po ng Philippine National Police itong seguridad sa mga paaralan kasunod ng nangyaring shooting incident sa loob mismo ng Ateneo de Manila University, Quezon City Campus noong Linggo na ikinasawi ng 3 katao po yan at ikinasugat ng 2 iba pa. Ayon po kay PNP Officer in Charge Police Lieutenant General Vicente Danao Jr., makikipag-dialogo itong PNP sa mga school authorities at iba pang stakeholders para mapigilan ang krimen sa loob at labas ng paaralan. Ipepresentaan niya ng PNP ang kanilang security plan para sa napipintong pagbubukas ng klase at kung papaano mapipigilan ang mga hindi raw otorisadong tao na makapasok sa mga paaralan.
Sinigundahan din ni Danao ang panawagan ni Vice President Sara Duterte Carpio na palaganapin ang kamalayan tungkol pa rin dito sa gun violence. Binati naman ni Danao ang mga pulis sa kanilang mabilis na pag-responde sa insidente sa Ateneo na nagresulta sa agarang pagkamatay ng suspect. Kumpiyansa naman si General Danao na malakas ang kaso ng Philippine National Police laban sa Ateneo shooting suspect na si Dr. Chow Tiao Yumol. Ito ang inihayag ng opisyal matapos sampahan ng Quezon City Police District ng patong-patong na kaso ang suspect sa prosecutor's office dahil sa kanyang pamamaril sa Ateneo de Manila University noong linggo na ikinamatay ng 3 tao at ikinasugat ng 2 pa. Nahaharap ang suspect sa 3 count ng murder at frustrated murder in relation to Republic Act 10591, a Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act, paglabag naman sa Anti-Carnapping Act of 2016 at malicious mischief. Sinabi ni Danao na nasa kamay na ng prosecutor kung iakyat sa trial court ang kaso. Tiniyak naman ni Danao na walang special treatment na ibinibigay sa suspect at nananatili ito sa kustudiya ng QCPD. Maliban nga kay dating Mayor Rosita Furigay, patay din sa naturang insidente ang Executive Assistant ng alkalde na si Victor Capistrano at Ateneo Security Guard na si Genevieve Bandiala. Samantala nakalabas na po sa Intensive Care Unit o ICU ang anak ng dating alkalde na si Hana, pero patuloy pa ring minomonitor ng mga doktor ang kalagayan nito. Sa ngayon ay patuloy na iniimbestiga ng PNP itong Rock Island Armory Caliber 45 pistol na ginamit po ni Dr. Yumol sa naturang shooting incident. Lumalabas kasing nakarehistro kay Philippine Army Officer Lieutenant Jeremy Aquino ang naturang barila. Pero depensa naman ni Lieutenant Aquino ang naturang barila ay nawala umano sa isang beach resort sa Patikul, Sulu noong taong 2019. Sa iba pang balita, ang nagsusulong ng panukalang batas hinggil sa ghosting na isang emotional offense sa mga nang-iiwan ng partner, aminadong marami ang mambabash sa kanyang panukala. Si 4-piece Representative Marcelino Libana naman nahalag na bagong House Minority Leader. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Isinusulong ng isang mambabatas ang panukalang batas o House Bill 611, an act declaring ghosting as an emotional offense. Sa explanatory note ng nasabing panukalang batas, humanda na ang mga mahihilig ng ghosting o mang-abandona ng mga partner at kasintahan dahilan may katapat na itong kaparusahan sa batas. Ito'y sakaling mapagtibay ang kontrobersyal na House Bill 611 na isinusulong ni 3rd District Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. Ayon kay Teves, kung sa Armed Forces of the Philippines at sa PNP ang mga nag-awol sa serbisyo ay walang pinag-iba sa ghosting sa kapartner. Nilinaw naman ni Teves na hindi dito kabilang ang mga insidente na nililigawan pa lamang ng mga lalaki ang mga babae. Manapayaong malalim na ang nabuong relasyon sa pagitan ng magkasintahan bago nangyari ang ghosting o bigla ang pagkawala, di nagpapakita, pagtatago at tuluyang pag-abandona sa kanyang kapartner. Ipinaliwanag ni Teves na kapag nag-ghosting ang kapartner ay apektado ang emosyon, kaisipan at pisikal na kondisyon ng isang tao. Kaya dapat lamang maisabatas ang kanyang ghosting law. Binigyang diin ng mambabatas na kung maisabatas ang kanyang isinusulong na bill, magsisilbing leksyon o aral ito sa mga mahilig mang-ghosting upang hindi na pamarisan pa ng iba. Inihayag ng mambabatas na sa ngayon, ang nakikita niyang maaring parusa sa mga nag-ghosting ay ang community service. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Arnolfo Teves Jr. I'm not really familiar with the mental health law, but it does not mean that this only affects those with mental illnesses. Diba? Even a very sane, mentally sound person will be affected by ghosting. At ang hindi nakikita ng iba, hindi to one-sided Dahil hindi naman yung ginost lang ang apektado. Hindi lang yung ginost ang tawag dito sa
when you are ghosted, you feel bad. Correct? But you do not feel bad just because ginost ka, nawala yung parang iniwan ka. Ang hindi natin naiintindihan, yung ginost, masama rin yung loob niya in a way na iniisip niya yung nawala. Kung ano nakapakanan nung umalis, ano na nangyayari. Kumbaga, it's not a matter of pride na iniwan ako ng babae, iniwan ako ng lalaki ng ganun lang. Yung iniwan, inisip niya, ano na kaya nangyari sa kanya ngayon? Baka wala siya sa magandang sitwasyon. Yung nag-aalala din siya. Yan si Representative Arnolfo Tevez. Samantala, nahalal naman si 4Ps Party List Representative Marcelino Libanan bilang bagong Minority Leader sa 19th Congress. Pinangunahan kahapon ni Speaker Martin Romualdez ang oath-taking kay Libanan sa isinagawang sesyon. Si Northern Samar Representative Paul Daza ang gumawa ng manifestation at sinasabing 25 members ng minority bloc ang unanimously elected kay Libanan. Si Libanan ay dating nagsilbing Immigration Commissioner sa panahon ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Dati na rin siyang Eastern Samar Representative at nagsilbing chairman ng House Committee on Justice. Nagpasalamat naman si Libanan sa kanyang mga kasamahang mambabatas sa minority bloc at sinabi na kanyang gagawin ang lahat ng kanyang trabaho. Ang mga elected leaders ng minority bloc ay ang mga sumusunod. Northern Samar 1st District Representative bilang Senior Deputy Minority Leader. Bagong Henerasyon Representative Bernadette Herrera D. Deputy Minority Leader, PhilReca Representative Fresley De Jesus, Deputy Minority Leader, Basilan Representative Mujib Hataman, Deputy Minority Leader, ACT Teachers Party List Representative Franz Castro, Deputy Minority Leader, Samar 1st District Representative James Tan, Deputy Minority Leader, Aambis OWA Representative Lex Anthony Colada, Deputy Minority Leader, OFW Representative Marisa Magsino, bilang Assistant Minority Leader. Northern Samar 2nd District Representative Haris Ongchua, Assistant Minority Leader. 4Ps Representative Jonathan Clement Abalos, Assistant Minority Leader. Bicol Saro Representative Narciso Enciso, Assistant Minority Leader. Gabriela Representative Arlene Brasas, Assistant Minority Leader. APEC Representative Sergio Dagook at Samar 2nd District Representative Michael Tan, pawang mga Assistant Minority Leader. Ngayong alas 2 ng hapon, magsisimula muli ang sesyon dito nga sa Kamara para nga sa pagpapatuloy sa pagtalakay sa mga ipinasang mga House bills dito sa Kamara. Live mula sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, ikinatuwa naman ng mga grocery owners at mga maliliit na negosyante ang pahayag sa State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na walang ipatutupad na lockdown dahil sa COVID-19. Ayon sa Philippine Franchise Association of the Philippines, Amalgamated Supermarket Association, na isang pahirap sa kanilang negosyo ang nasabing mga lockdown. Sinabi naman po ni Steven Kua, itong presidente ng Philippine Amalgamated Supermarket Association of Pag-asa, na hindi na nila makakaya ang muling pagkakaroon ng lockdown dahil sa sobrang taas na itong cost o itong operation cost. Iginiit naman po ni Maria Alegria o Bing Limhoko, ang Director of the Philippines Franchise Association, na hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin silang bumabangon, kaya magiging pahirap daw sa kanila ang muling pagpapatupad ng lockdown. Hihirit umano ang Department of Agriculture ng karagdagang 4 billion pesos na pondo para maisakatuparan ng maayos ang Masagana program na ilulunsad sa buwan ng Oktubre. Sinabi ni DA Assistant Secretary Arnel de Mesa na mayroon pa naman daw silang existing budget para nag-request na sila ng supplemental budget para sa kanilang additional inputs para yan sa binhi at fertilizer. Layon daw kasi ng kagawaran na maisali sa naturang
programa ang 3 milyong ektarya ng agricultural land para sa masagana programs. Layon din ang programa mapataas ang rice production ng inbred sa 150 kaban kada ektarya habang hybrid naman ay 200 kaban kada ektarya. Katumbas ito ng 7.5 metric tons kada ektarya kapag ang itatanim na palay ay ang inbred habang 10 metric tons naman kada ektarya kapag ang itatanim ay ang hybrid rice. Pupunduhan daw ang naturang programa sa pamamagitan ng inisyal na 15 billion pesos na manggagaling yan sa National Rice Program at 10 billion pesos sa Rice Competitiveness Enhancement Fund. Narito pakinggan natin si DA Assistant Secretary Arnel de Mesa. We are also be providing now more appropriate technologies to our farmers and fisher folk. And because of the Mandanas-Garcia ruling, we have what we call the province-led agriculture and fishery extension system, bringing the extension closer to our local government units. The department will bring the technology, but it will be the local government units who will provide the immediate support to our farmers and fisher folk. Inyong napakinggan si DA Assistant Secretary Arnel de Mesa. Maliban naman po sa mga loans at mga technologies, tinatrabaho na rin ng Department of Agriculture itong pagpapaganda dito sa digitized system para sa aid distribution. Bahagi man naman ng pagpapababa sa market prices ay maisa sa katuparan daw sa pamamagitan ng improved logistics, itong pagtanggal sa mga hindi kinakailangang layers at ang paggawa ng farm to market roadmap plans. Tinukoy din ng opisyal ang pagkakaroon ng regional food hubs para epektibong mai-distribute ang mga commodities sa mga kadiwa centers ng Department of Agriculture at asahan ditong magiging reasonable daw ang presyo ng mga bilihin. Sa unang sona po ni Pangulong Marcos, sinabi nitong bibili ang pamahalaan ng maraming farm inputs at ibebenta raw sa mga magsasaka sa mas murang halaga. Sa iba pang balita, makikipag-ugnayan na raw ang Department of Health sa mga paaralan, terminals at mga opisina para sa layunin nitong makapagbakuna ng 50% ng target population laban si COVID-19 sa unang 100 days ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Plano kasi ng ahensya na gawin na ring vaccination sites ang mga paaralan, opisina at mga terminals. Sa paglulunsad ng Department of Health sa kanilang kampanyang binansagang Pinas Lakas, sinabi ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, ang naturang hakbang daw ay layong ilapit na mismo ang COVID vaccine sa mga tao. Ito ay para mapabilis ang pagtuturok ng bakuna kasunod na rin ang pagtaas ng kaso ng COVID sa bansa. Target din na naturang kampanya na makapagbigay ng booster shots ng nasa 23,840,032 sa loob ng 3 buwan. Kabilang pa sa konsidera ngayon ng Health Department na gawing vaccination sites sa mga palengke, places of worship, factories at mga plaza. Maliban sa booster, sinabi rin ni Vergere na layo ng Pinas Lakas campaign na mabakunahan ng 90% na target senior citizen population group sa loob din ng naturang period. Samantala, muling iginiit ng Undersecretary na ang pagtanggap ng booster shot ay isang ligtas, epektibo at napatunayan ng paraan upang palakasin ang katawan ng isang tao laban sa COVID-19. Sinabi rin po ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles na present sa launching na suportado ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kampanya laban pa rin sa COVID-19 itong pagtuturok ng bakuna sa lahat ng mga Pinoy. Sa unang sona, sinabi po ng Pangulong Marcos na ang mas malakas na healthcare system ay kailangan sa ngayon dahil hindi na raw kaya pa ng pamahalaan na muling magpatupad ng mga lockdowns. Dagdag ng Pangulo na mahalaga rin ang patuloy na monitoring sa healthcare system at ang pagpapabilis sa COVID-19 booster coverage para manumbalik itong sigla ng negosyo at ipatupad ang full capacity matapos padapain ng pandemya ang mga negosyo sa loob ng 2 taon. Base sa pinakaling data mula sa Department of Health, nasa 71.5 million na ng mga Pinoy ang fully vaccinated laban sa COVID-19 habang 15.9 million ang nakatanggap na raw ng booster doses.
Humiling si dating Pangulo at ngayong Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo kay Speaker Martin Romualdez ng 7 araw na medical at wellness leave sa ibang bansa. Ayon pa sa kampo ni Arroyo na magsisimula sa July 27 hanggang August 10 ang nasabing pagliban nito. Magtutungaan niya ito sa France at Singapore pero tinyak niya sasali siya sa session sa pamamagitan ng Zoom. Dagdag pa dito na nabigyan na siya ng certification ng kanyang doktor na hindi nakakahawa na sabing sakit at ligtas na itong bumiyahe. Magugunitang nagpositibo ang dating Pangulo sa COVID-19 noong nakarang linggo, kaya hindi na ito personal na nakadalo sa State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ano kaya itong gagawing hakbang ng Department of Tourism dito pa rin sa pagbangon ng turismo dito sa bansa? Nasa linya si Bombo Jovino Galang. May mga hakbang na ang Department of Tourism para sa promosyon ng iba't ibang tourist destination sa bansa. Sinabi ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco na gaya ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos sa kanyang State of the Nation address ay tiniyak nito na gagawin nila ang kanilang makakaya para muling mangibabaw ang tourism industry sa bansa at makilala ito sa buong mundo. Mayong buntag. First of all, we are very happy that the President has set a very clear vision for the recovery of the tourism industry and has expressed great confidence in its ability to recover from the ravages of the pandemic and the various calamities that have befallen our country. We have the efforts that we will be giving to ensuring close local government coordination as well as close coordination with our tourism stakeholders, recognizing that the tourism industry's recovery simply will not be able to succeed without the help of local governments, without the help of the private sector. In our view, it's also very, very important for us to ensure that we examine all existing strategies that have been set in place, continue the good programs that have been implemented, and introduce innovations and strong coordination with tourism-enhancing government agencies and the national government, overall to be able to ensure that we build a strong foundation for the tourism industry so that it becomes resilient against any crisis. Pag-ugnay na rin ang kalihim sa iba't ibang ahensya at nakatakda itong pulungin ang mga iba't ibang pangunahing tourism industry para sa muling pagbangon ng nabanggit na sektor. It's also very important to our mind that President Marcos has very clearly laid out the importance of enhancing the Filipino brand. In that, we inculcate among the Filipino people and encourage among them pride of place, that they may take ownership of taking care of their communities and of projecting to the world the unique Filipino brand that is anchored not only on the beauty of our natural resources, but also, most importantly, on our rich cultural heritage. Nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala po, natagpuan na itong bangkay ng isang lalaki na nalunod matapos ang paglubog ng 2 bangka sa isinagawang fluvial parade sa lungsod ng Taguig. Naganap itong aksidente kahapon sa pagdiriwang ng kapistahan po ng Santa Ana at Taguig River Festival. Kinilala ang nawawalang biktima o itong natagpuan ng biktima na si Jester Romero na kasama sa mga lumubog na bangka. Base sa investigasyon ng mga otoridad, maaring overload itong bangka kaya ito lumubog. Samantala, labis umanong ikinalungkot naman ng Department of Health na naging tuluyan ng batas ang kontrobersyal na vape bill.
Pero sa kabila nito, sinabi naman ng ni DOH OIC Undersecretary Maria Rosario Vergere na patuloy pa rin nilang papaalalahanan po ang mga Pinoy kaugnay ng masamang epekto ng vape at tobacco products. Una rito kinumpirma ng Malacanang na naging batas na nga itong vape bill. Nakapaloob sa naturang batas ang importasyon, ang manufacture, sale, packaging, distribution, paggamit ng communication ng vape products at novel tobacco products. Kung maalala, tinututulan po ng DOH itong naturang batas dahil magbibigay ito ng daan para maka-access sa mga mas batang individual sa vape at e-cigarette products. Mula sa dating 21 po, ngayon pwede nang maka-access dito ang 18 years old. Sinabi ng Health Department ng naturang measure ay kontra sa public health goals na maprotektahan ang mga Pinoy, lalo na po yung mga kabataan sa panganib at epekto ng usok na mula sa mga tobacco products, vapor products at heated tobacco products. Ayon kay Vergere, mapapabayaan na rin ang gains ng Republic Act No. 11223 itong Universal Healthcare Act at iba pang batas dahil dito. Lalo na rin umanong malalagay ang mga kabataan sa panganib itong dulot ng mga addictive substances na may kinalaman sa vape use, gaya na lamang ng alcohol, marijuana at iba pang illicit drugs. Ang mga manufacturers, distributors, importers at sellers naman ay mabibigyan ng 18-month transitory period mula sa issuance ng implementing rules and regulation para tumalimas sa requirement ng naturang measure. Kabilang na po rito itong registration ng vape products sa Department of Trade and Industry o DTI. Nakikipag-ugnayan na raw ang Department of Labor and Employment sa iba pang ahensya ng ating pamahalaan para mapaganda pa ang skills ng mga Filipino workers. Sinabi ni Labor Secretary Bienvenido Laguasma, ang mga employees daw kasi mayroong karagdagang skills ay mayroong chance ang magkaroon ng mas maganda at mas mataas na paying opportunities. Dahil dito nakipag-ugnayan na rin daw sila sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA para mapahusay pa ang kakayahan ng mga manggagawang Pinoy. Paliwanag pa ni Laguasma, ang growth industry ng bansa na kanyang nakita na patok base pa sa labor market studies ay ang manufacturing, services, agriculture, tourism, construction, information technology at business process outsourcing. Kasabay nito, tutukan rin ang kagawaran ng pag-assist sa mga estudyante para matutunan nila ang tamang skills para magkaroon sila ng mas maayos na trabaho. Gamitin daw nila ang Public Employment Service Office at the PhilJobNet na online platform ng gobyerno na siyang nagiging daan para sa cross matches ng mga job seekers. Nakalagay dito ang mga ino-offer ng mga trabaho maging ng mga employers. Pakinggan natin sa Labor Secretary Bienvenido Laguasma. With the Technical Education and Skills Development Authority reverted to the fold of the Department of Labor and Employment, we will concentrate vigorously in coordination with the other departments who are presently here on the stage to upskill our workers to answer and respond to the needs and requirements of emerging as well as growth industries. Ang naging pahayag ni Labor Secretary Bienvenido Laguasma. Sandaling ito, mayroon daw good news ang Department of Migrant Workers dito sa ating mga OFWs. Kaugnay pa rin dito sa pagproseso ng kanilang mga requirements, mga documents, dati 3 buwan. At ano daw yung good news dito? At nasa linya si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, live tayo ngayon dito sa harapan ng isang manning agency. Ito yung mga nagproseso para sa mga overseas Filipino workers na magtrabaho sa abroad. At mamaya lamang yan, Bombo Gerald, ay dagsana yung ating mga kabayan na mag-apply para magtrabaho sa iba't ibang bansa. At ito nga, may good news at harinawa ay mangyari ito dahil tiniyak ng Department of Migrant Workers na iiksi na ang pagproseso. Ang dokumento dahil na rin sa digitalization ito ng Department of Migrant Workers ang Department of
Komento dahil na rin sa digitalization program katuwang dito ng Department of Mine Workers, ang Department of Information and Communication Technology, OIC. Yes, Bob Raymond. Bob Raymond, umikot ka muna siguro ng isang beses. Medyo hindi maganda yung signal ngayon dyan. Marami na siguro itong nagpo-proseso online ng kanilang mga papeles dyan. Kaya naman medyo mahina na yung signal dyan, Bob Raymond. Ayan, so ayusin mo na yung linya ni Bombo Raymond dahil mahalaga itong balitang ito, lalong-lalo sa mga OFWs na gustong pumunta po sa abroad dahil mayroong pangako nga yung Department of Migrant Workers itong kanilang kalihim kapon. Balikan natin, Bombo Raymond. Hello, sound check. Okay, Bombo Raymond. Sound check. Okay, Bombo Raymond, 5x5. Okay, ayan. Ito nga, at tinitignan na rin ng Department of Migrant Workers ang mga reklamo ng mga OFWs na nagbabakasyon kaugnay ng oras sa kanilang ginugugol sa pag-apply at kung ilang araw bago makuha ang kanilang mga Overseas Employment Certificate o yung OEC. Ang OEC na kilala ring exit clearance ay nag-certify sa regularity ng recruitment at documentation ng isang OFW. Magsilbi nitong proof of registration sa Philippine Overseas Employment Administration o POEA. At pakinggan natin, Bombo Gerald, Bombo Jane, yung bahagi ng pahayag ni Secretary Susan Toots Ople. We're also looking at the complaints of so many OFWs that when they spend their vacation here in the country, a huge chunk of it is spent on going to the POEA to physically apply and obtain what we call the Overseas Employment Certificate or OEC. The OEC is what a worker, an OFW, presents to the Bureau of Immigration at the airport so that he or she can leave without being offloaded, because it shows the legitimacy of his or her being an OFW. With the help of the DICT and the DMW will be working closely together so that the OEC will now be paperless. It can be stored in the worker's phone, and there will be a corresponding digital solution at the immigration so that in every international airport that we have in the country, it's now seamless. So they just need to present the OEC that's stored in their phone. And all requirements can be submitted electronically. Yan, Bombo Gerald. So hindi na kailangan pang pipila ng ilang araw yung ating mga kababayan na halimbawa nagbabakasyon para ayusin yung kanilang mga papeles para makabalik uli ng walang problema sa kanilang host country o yung pinagtatrabahuan na bansa, Bombo Gerald. Malaki yung kontribusyon ng mga OFWs, yung mga remittances nila dito sa bansa. Ano ba, pinaka-latest, Bomb Raymond, may data ka ba dyan kung magkano yung remittances ngayon ng mga OFWs na pumasok dito sa bansa? Aba, meron. Buti na tanong mo yan, Bombo Gerald, dahil batay nga sa report ng Bangko Sentral ng Pilipinas ay tumaas pa ng nasa 2.3% ang OFW remittances ng ngayong first quarter ng 2022 kumpara sa first quarter din ng 2021, at mula sa dati na $8.45 billion ay pumalo ngayong first quarter ng $8.65 billion. O kung ikumpara natin o i-compute sa peso, ito ay katumbas ng nasa halos 500 billion pesos. Ganon kalaki yung kumbaga remittances na ipinapadala ng ating mga kababayan. Napakahalaga ito, Bombo Gerald, yung mga dolyares na dumating sa ating bansa, dahil ito rin ay nagagamit natin sa ating
ika nga importation dahil dolyar ang ginagamit sa pagbili ng mga galing sa ibang bansa ng mga produkto. So malaki, bagamat nasa pandemya, patuloy pa rin naman yung pagtaas, pagsipa ng mga kinikitang dolyar. Ito galing sa bansang Japan, Canada, Middle East at ilan pa na mga kumbaga ay nandun concentrated yung ating mga kabayan, Bombo Gerald. Okay, Bom Raymond. Okay, live mula rito sa Makati City. Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala nakapagtala ang Department of Health ng karagdagang mahigit 2,000 kaso po ng COVID-19. Dahil dito ay mahigit 3.7 milyon na itong naitalang kaso mula ng pumutok itong outbreak noong 2020. Sa pinakaling figure ng Department of Health, itong active cases sa ngayon tumaas din mula 27,625 naging 27,643 na ngayon. Sa nakalipas na 2 linggo, ang National Capital Region pa rin po ang nakapagtala ng pinakamataas na COVID cases na mahigit 12,000. Sinundan ito ng Calabarzon, mahigit 8,000. Ang Central Luzon, mahigit 3,000. Ang Western Visayas, mahigit 2,000. At Central Luzon or Central Visayas naman, mayroong mahigit 1,000. Sinabi po ng Department of Health na nasa 2,341 na itong mga tinamaan ng COVID ang nakarecover. Kaya naman, pumalo na rin po sa 3.6 mahigit itong total recovery. Itong incentive sa manufacturing sector tiniyak na ng mga economic managers sa pagpapatatag po yan ng mga economic plans ng Marcos administration. Nasa linya si Bombo Dennis Samito. Epektibong pagaganahin naman ng Marcos administration, partikular na sa pamamagitan ng economic managers, ang implementasyon ng reward and punishment policy para dito sa pinalalakas nating ekonomiya. Pero makabuluhan ang mensahe ng Pangulo doon sa kanyang State of the Nation address kung saan nga ay yung incentive na nakapaloob sa Create Law ang siyang ipagkakaloob doon sa mga local manufacturers o kaya na foreign manufacturers na merong negosyo dito sa ating bansa upang mapalakas pa ang ating gross domestic products. At dito ay tinitiyak ng Department of Trade and Industry na may sasakatuparan ang mga hangarin at ganun din yung mga pangako ng Marcos administration dito sa ating mga manufacturer upang manatili ang pagdaloy ng negosyo sa ating bansa. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni Trade Secretary Alfredo Pascual. Manufacturing, we are focusing on areas where we have strategic advantage. Like for example, many of our people are already in digital type jobs. So we'll move into manufacturing that will make full use of such skills. But quite apart from specific industries, I'd like to be able to encourage manufacturing by further empowering our private sector. It's very important, that we encourage the private sector to invest, both local investors and international investors. And we have to make it easy for them. If there are incentives given in a particular law, I would like us to be very careful in crafting the implementing rules and regulations so that no restrictions, additional restrictions are added outside the law. I've seen this in the Renewable Energy Act where foreign ownership restrictions have been introduced, although there is no provision for that in the law. And in the implementation of the CREATE Act, I hope, that whatever is provided as tax incentives will be implemented as provided for in the law. Bahagian ng pahayag ni Secretary Alfredo Pascual ang kalihim ng Department of Trade and Industry at inaasahan na magtutuloy-tuloy pa itong mga paghimay ng mga plano ng Pangulong Bongbong Marcos upang may sakatuparan sa tulong na rin ng kanyang economic managers sa mga konsultasyon. Magkakasunod yan sa buong linggo na ito at may mga aktibidad ang Chief Executive sa loob ng Palasyo Malacanang at ilang pulong na kanyang dadaluhan kaugnay pa
pa rin ng katatapos na SONA. So tuloy-tuloy yung mga aktibidad ng Chief Executive pero ito'y in-close events, Bombo Gerald. Oo, Bombo, Dennis, kapag ito manufacturing sector, ano yung mga kasama dyan, yung mga involved dito, Bombo Dennis? Well, yung mga local producers, Bombo Gerald, yan yung pinagtutuunan ng pansin ng Marcos administration sapagkat importante na mapalakas natin yung napuproduce natin o nalilikha ng mga produkto at lalabas natin sa ating bansa. Yan yung malaking factor para lumakas ng mabilis ang ating ekonomiya kung marami tayong produksyon ng kung ano pa man na mga produkto rito. Lalo na yung ginagamitan ng mga raw materials na dito mismo sa Pilipinas nang gagaling. Although, okay din naman yung inaangkat natin na mga materyales tapos yung finished product, yun yung ilalabas natin. But ang ini-encourage ng economic managers yung mismong nanggagaling dito sa ating bansa para at least mahimok din yung iba pang mga investor na maglagak ng puhunan dito sa Pilipinas pagka nakikita nila na yung mga raw materials ay available naman dito. Katulad na lamang yung handicraft, Bombo Gerald. Talagang malakas ito dahil patok ito lalo na sa European countries, Estados Unidos at iba pang mga lugar dahil dito talaga nanggagaling sa Pilipinas ang malaking bahagi ng mga inaangkat nila na mga muebles o itong mga handicrafts at related pa na mga produkto dito sa ating bansa. Okay, Bombo Dennis. Okay, bago yan na Bombo Gerald, may mga antabayanan pa rin tayo na mga kaganapan, may kinalaman pa rin sa mga aktibidad ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. Mapapahu pa rin tayo, ano? Iba na talaga ang panahon ngayon, mga kabombo. Matindi yung init, tapos bigla na lang may manakanakang pagbuhos ng ulan. Ako, lagot kang bata ka. Mabuti na lang at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagmula sa Switzerland. Ito'y available in capsule for adults and syrup for kids. Also, in portable variant. So mula dito sa amin o kahit nasan ka pa, magandang balita talagang hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax at Immunomax Forte ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala, magbibigay umano ng trained competent reserve force ng ating bansa or magbibigay po ng trained at competent reserve force ng ating bansa ang reinstitution ng Mandatory Reserve Officers Training Corps. Itong programa para sa mga senior high school students. Ang pahayag ni Philippine Army Chief Lieutenant General Romeo Browner Jr. ay kasunod na rin ng naging panukala ni Pangulong Ferdinand Marcos sa kanyang unang State of the Nation Address o SONA na ibalik ang ROTC maging itong National Service Training Program o NSTP at magiging mandatory ito para sa grade 11 at grade 12 students sa lahat ng public at private institutions. Sinabi po ni Bronner na ito ay mahalaga at urgent legislative agenda. Magiging daan din umano ito para magkaroon ng trained at competent na mga reserve force ang ating pamahalaan po mahalaga para sa ating bansa kasunod na rin ng mga leksyon, aral na makukuha sa hidwaan ng Russia at Ukraine. Ang pagbabalik daw ng ROTC at NSTP ay magde-develop ng sense of patriotism sa mga kabataan. Kasunod dito nais din ng general na matugunan itong posibleng pag-abuso dito sa pamamagitan ng pag-professionalize sa kanilang pool of trainers at ang pag-enhance sa kapasidad ng Reserve Command ng Philippine Army. Ang mandatory ROTC program ay itinigil noong 2002 matapos maipasa ang Republic Act 9163 na nag-e-establish naman sa NSTP. Kasunod na rin ito ng pagkamatay ng University of Santo Tomas student na si Mark Wilson Chua noong March 2001. Sinasabing namatay ito sa kamay ng kanyang ROTC handlers matapos raw ilantad ang korupsyon dito pa rin sa ROTC Corps. Inilabas na ng Department of Health ang guidelines para sa nationwide rollout ng second boosters sa mga individual na may edad 50 pataas at 18 hanggang 49 years old na mayroong comorbidities. Ayon sa ehensya, inilabas nila ang nasabing guidelines base na rin sa expansion ng emergency use authorization ng Food and Drug Administration at sa rekomendasyon na rin ng Health Technology Assessment Council. Tanging mga COVID-19 vaccines na gawa ng Pfizer at Moderna ang mga
maaaring gamitin at ito ay dapat mayroong intervals ng hanggang 4 na buwan mula sa ikatlong dose o sa unang booster. Hindi na kailangan na rin magdala ng medical certificate dahil may mga doktor at screeners na rin ang titingin sa mga nais na magbabakuna. Magugunitang inilunsad ng Department of Health ang Pinas Lakas Vaccination Campaign para mapataas ang bilang ng mga mamamayan na naturukan na ng booster shots ng COVID-19. Samantala, may plano po yung pagpapata ng buwis sa mga digital services providers. Ay mayroon pong kahilingan dito yung grupo ng mga ilang grupo po kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At ma-report si Bombo Marlene Padjernos. Nanawagan ng isang digital advocacy network kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na huwag nang patawan pa ng dagdag na buwis ang mga digital services providers sa Pilipinas. Ito ay matapos na ipahayag ng Pangulo sa kanyang unang State of the Nation address sa SONA kahapon ang planong adjustment sa tax system sa bansa na kinabibilangan ng pag-alagay ng value-added tax sa mga digital service providers sa pamamagitan ng Digital Economy Taxation Measure. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines, sinabi ni Digital Pinoy's National Campaigner Ronald Gustilo na hindi na dapat patawan pa ng dagdag na buwis ang digital services at sa halip ay dapat daw niya itong ituring na karagdagang serbisyo para sa taong bayan. Hindi naman daw kasi lingid sa ating kaalaman na talagang nakitaan ng pag-usbong ang digital communities sa bansa, lalo na noong kasagsagan pa ng pandemya kung saan halos lahat ng mga tao ay gumagamit ng digital services sa pang-araw-araw na pamumuhay na kung tutuusin ay malaking tulong din sa ekonomiya sa pamamagitan ng mga online sellers na nakapagbibigay din ng trabaho hindi lamang para sa kanilang sarili kundi pati na rin sa iba pang mga tao. Sa tingin ng Digital Pinoys, hindi dapat patawan ng dagdag na buwis yung ating mga digital services. Alam nyo, itong digital services, dapat nga ituring natin itong isang essential na service sa taong bayan. Nung tumama ang pandemya, nakita natin yung pag-usbong, yung paglago ng digital community, no? Andiyan yung mga online sellers, yung ating mga estudyante ginagamit yung mga digital platforms. Maraming digital services ang nagagamit ng mga tao ngayon sa pang-araw-araw nilang buhay. At the same time, nakakatulong sa ekonomiya na yung paggamit natin sa digital services sa pamamagitan ng paglago ng ekonomiya dahil doon sa mga online sellers. So nakapag-provide sila ng trabaho, hindi lamang para sa kanilang sarili, kundi kahit sa ibang tao, nabibigyan nila ng hanap buhay yung pamilya nila. Kung kaya't para ka na rin sinuntok kung papatawan ka pa ng buwis. Lalo at yung mga online sellers naman, yung mga estudyante, hindi naman ito kumikita ng malaki yung mga gumagamit yan karamihan. No? So, sana hindi na patawan pa ng dagdag na buwis yung digital services dito sa ating bansa. Paliwanag ni Gustilo, hindi lang naman pagpapataw ng buwis sa kanilang sektor ang tanging solusyon para makahabol ang bansa sa patuloy na pag-unlad ng digital economy. Mayroon naman kasi anyang mas malaking pwedeng pagkuhaan ng pamahalaan ng malaking pondo tulad na lamang ng mga uncollected tax na nakasaad naman sa ulat ng Bureau of Internal Revenue. Tanging maayos na pagkatrabaho at matapat at masigasig na pangongolekta lang anya sa mga buwis, partikular na sa mga overtax, ang kinakailangan gawin ng gobyerno para mapondohan naman ang kanilang mga proyekto para sa bayan. Alam nyo, yung simpleng pangongolekta lang talaga ng buwis, kung yung pangongolekta ng buwis, kung gagawin lang ng matapat yan, ng buong sigasig, malaki na talaga yung makukuha dyan. Diba? Isipin mo, kung nag-accumulate ng 80 billion yung mga uncollected taxes, di ba? Ibig sabihin, meron talagang mapagkukuhaan ng gobyerno kung maniningil lang siya. Sa totoo lang, kung tutusin, overtax na nga yung mga tao. Kasi, di ba, pagka nagtrabaho ka, sumahod ka, meron ka ng tax. Pagka bumili ka ng kung ano mong iyong pangangailangan, meron niyang tax. So, para kang nagtatrabaho para magbayad na ng buwis. So, kung papatawan pa natin ng buwis itong digital services, doon na lang talaga napunta yung kinikita mo.
Pero yung regular, yung kasalukuyang tax scheme tax program na pinapatupad ng gobyerno, tingin ko sasapat na ito para mapondohan yung mga proyektong naisipatupad ng pamahalaan. Una rito ay sinabi na ni President Ferdinand Bongbong Marcos na tinataya nga abot sa halos 11.7 billion pesos sa taong 2023 ang posibleng makokolektang buwis ng pamahalaan sa oras na ito ay maisakatuparan. Matatandaan na dati na rin iminungkahi sa 18th Congress ang House Bill No. 7425 kung saan pinapatawa naman ng 12% value-added tax ang ilang mga digital service providers kung lalagpas sa 3 milyong piso ang halaga ng kanilang magiging annual gross sales o taunang kabuang benta. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan na may 3 miyembro ng NPA kabilang yung 2 high-ranking officials patay sa engkwentro sa Canlaon City sa Negros Oriental. Sa atin namang sports balita, si EJ Obiena mistulang nakukulangan pa rin daw sa medalya. Itong kanyang mga medalyang nakamit at ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang namaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita, Bombo Police Report. Mayroon daw mga miyembro ng NPA ang namatay sa enkwentro po doon sa Negros Oriental. May report ng Bombo Radio Bacolod. Patay ang 3 miyembro ng New People's Army sa engkwentro laban sa tropa ng gobyerno sa sitio na Tuling, Barangay Buglasan, Canlaon City, Negros Oriental kahapon. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay 2nd Lieutenant Mary Joy de Guzman, Civil Military Officer ng 62nd IB Philippine Army, kinilala ang mga namatay na sina Cristina Hacolbe alias Chave, 40 anyos, Finance Officer ng Central Negros 1, Ernie Hacolbe alias Fresi, 42 anyos, Vice Commanding Officer ng Section Guerrilla Unit 1, CN1 at Everly Key Hacolbe alias K, 18 anyos at ordinaryong miyembro ng CN1. Inaalam pa ng mga militar sa ngayon kung magkapamilya ang 3 biktima. Ayon kay De Guzman, nagpapatrolya ang mga sundalo ng 62nd IB sa Barangay Makagahay, Moises Padilla, Negros Occidental nang may lumapit sa mga ito na concerned citizen upang magbigay ng impormasyon na may mga armadong grupo sa Barangay Budlasan, Canlaon City, Negros Oriental at nagsasagawa ng extortion activities. Agad na nagresponde ang tropa ng gobyerno kung saan pagdating ng mga ito sa lugar, pinaputukan sila ng target at nagkaroon ng bakbakan na nagtagal ng 10 minuto. Tumakas naman ang ibang miyembro ng nakasagupang NPA at na-recover ng mga militar sa lugar ang 5 armas na kinabibilangan ng KG-9 na may magazine, 2 45 caliber pistol na may 2 magazines, isang 38 revolver, isang gauge shotgun, sobrasibong dokumento at mga personal na kagamitan ng NPA. Dinala naman sa Canlaon City Hospital ang mga bangkay upang mabigyan ng tulong ang pamilya at mabigyan din ng maayos na burol ang mga namatay na NPA members. As of now po, 3 po yung casualty sa kabila, which is 2 babae and 1 lalaki po. So, yung upon verification, yun po si Chavi, isa siyang finance officer ng CN1. And yung isang lalaki, si Ernie naman po ay vice CEO ng SGU. Yung isa naman po ay isang member lang, regular member lang ng NPA. Nanawagan naman si De Guzman sa mga naiwang miyembro ng NPA na mag-surrender at magbalik loob sa gobyerno dahil ang gobyerno Task Force LCAC ang handang tumulong sa kanila. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Bacolod. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Glory Faith Alciario. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo!
Mga mamamayan naman sa Japan nababahala matapos may talang kauna-unaang kaso ng monkeypox sa kanilang bansa. Unang kaso rin sa Asia. May pag-uulat ang Bombo Radio Dagupan. Ikinabahala ng mga mamamayan sa Japan ang pagpasok ng monkeypox virus sa kanilang bansa. Ayon kay Bombo International News Correspondent Hannah Galvez, ito'y dahil sa kanilang lugar na itala ang unang kaso ng nabanggit na sakit sa Asia. Anya, ito'y matapos magpositibo ang isang 30 anyos na lalaki sa Tokyo na may travel history sa Europa. Nagpunta umano ang naturang pasyente noong Hunyo at nang dumating ito noong Hulyo 15, nakaranas ito ng mga sintomas ng nabanggit na sakit, gaya na lamang ng panghihina, lagnat at rashes. Sa ngayon ay naglabas na ng travel advisor ang Health Ministry ng nabanggit na bansa at pinag-aralan na nila kung paano ito mariresolba. Nagsasagawa na rin sila ng mga hakbang na maglabas ng smallpox vaccine na maaaring gamiting alternatibong panlaban sa monkeypox. Na nailathala na mga isang lalaki in his 30s ay nagkaroon na ng monkeypox. Itong lalaking ito ay nagbiyahe siya sa Europa at bumalik siya sa Japan noong July 15 at nakaranas siya ng panghihina, fever, rashes. So kahapon lang pumunta siya sa hospital at doon nila nalaman na meron na pala siyang monkeypox virus. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Justin Fantamilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan, Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Wala pa rin daw balak si Ernest John Obiena Nomintos sa pag-abot sa kanyang mga record sa pole vault. Ito kahit na nakakuha siya ng bronze medal dito sa World Athletics Championships. Sinabi nito na marami pa rin itong mga nais na gawin sa sports, na niniwala ito na darating ang panahon at makakakuha rin ito ng gold medal sa World Athletics. Sunod na torneo na kanyang lalahukan po ay ang Diamond League sa Poland sa darating na Agosto 6, kung saan ay makakarap nito itong mga magagaling pa rin na mga pole vaulters sa buong mundo. Right there. Bombo Foreign Exchange Update. Samantala sa palitan po ng piso kontra pa rin sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa kanyang katumbas ng 56 pesos 18 centavos, ang Hong Kong dollar 7 pesos 15 centavos, ang Singaporean dollar 40 pesos at 53 centavos, ang Saudi Arabian Rial 14 pesos at 95 centavos, habang ang euro ay 57 pesos at 43 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinarap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang orasyo. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. We are concerned and compassion for each other. See us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph,
pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! O Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 3 minutos ang nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa panatunturan Bombohanay Big Time adlaw sang Miyerkules pet sa 27 sa bulan sang Hulyo sa mga tig 2022. Katapusan na ning adlaw sang Miyerkules sa kabitong bulan sa mga year 2022. Ato na pagka-welcome sa aton mga suki nga mga tagpalmati diri sa maya syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa bilog ng Negros Island sa bilog ba ng Wason Visayas sa mga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na pinagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa paratuntunan Bombohanay Big Time. Sa buong aga manginakaw po ang nyuwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta na kita sa Lasan 12 media ang atak na sa buong aga. Sa dalawang sa inyo sa dalag ko nga mga balita lokal, mga balita national, mga balita sa luwasang pungsod sa buong mga balita sa bataga sa inampang kagabalita sa artista. Karon na sa mga balita sa buong mga tubiko nga mga sentro sa ngato ng talakayan na subong nga aga sa mga balita lokal. Hanaya sa nga militar meron sa nga clarification na sa matuod ang ngalan na sa tong isa sa 3 ka mga miyembro sa nga New People's Army nga napataya sa enkwentro adra sa Mayakan Laon City, Negros Oriental kahapon sa nga aga. I-check na karon sa report with Bombo Gracelyn Labaton. Mga mamalida banwa nagpabor sa nga ginaduso ni President Bongbong Marcos Jr. nga pag-duplicate sa mga specialty hospitals diri sa aton na pungsod. Santo man sa napahayagan niya sa unang zona sa nga nagligad ang Lunes sang hapon. Kangay nagid lamang sa Philippine Heart Center ang National Kidney and Transplant Institute kaga subong man ang Lung Center of the Philippines. So may isa pa gid diri sa ginaduso man ang ining pagkatukod sa mga eco zones nila mga sa may Luzon area bata sa iban na pang parte sa Visayas kag Mindanao. Kalakipin sa Justin Wave ka mga priority measures nga gin-mention ni President Marcos kadung nga sang iyang zona sang Lunes. In connection na diri mga nakaupod na to na karon na si Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Sa mga nag-ghost na dira sa inyong mga relasyon na tensyon kay mayara na subong sang lawmaker nga DCD Dogedya kag nagataga-tensyon na diri siling ni Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. sa House Bill 611 himuon na ang ghosting sa relasyon bilang isa ka sahi isang emotional abuse nga dapat magapanabata diri ang mga golpeada lang na ngindulaan. Golpeada lang na ginadulaan na kay it's either nga magkarelasyon na gina kamo, hindi ganis ni nagapangaloyaga pa lang. Golpeada lang na ngindulaan, way nasa ganuban nga mga mihay kag mihoy to na dula lang golpeada and why na sang communication sa iya nga ginapangaloyagan o kuna sa iya kahagugma. Paano na karon na ma-establish siya ang ebidensya sa nga gusto nga magreklamo bato ka sa iya nga ireklamo. Istoryan tanin karon with the Bacolod City Councilor Attorney Rini Cito Novero. Sa mga balita nasyonal, ang ato na suning pondo para sa masunod nga tuig target ang pasaro ko na maendorso sa may House of Representatives sa Agosto 22.
Kalaki pa diri sa mga prioridad ang ining edukasyon na ikayong lawas, infrastructure, agrikultura, kagaiba na pang mga social safety nets. Nakuha gina ni Senator Robin Hood Padilla ang Committee on Constitutional Amendments sa ato ng Senado. Kadungan na kapon na sa pag-assign na sa mga committee chairmanship. Ang magapanguna o magapamuno na sa mga sang Blue Ribbon Committee amo ni si Senator Francis Tolentino. Ang desisyon na banwa o kanang dismissal sang civil case batok sa pamilya Marcos. Kalaki pa na diri ang ining ginabanta 200 bilyon sa pesos nga balor sang assets sa kag property ang ginapabakod pa sang 4th Division sang Sandigan Bayan. First time lawmaker Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos. Bata ni President Bongbong Marcos, siya ang napilian na bilang Senior Deputy Majority Leader. Guidelines para sa second booster shot sa mga senior citizens ginaplansya na sa Department of Health. Kaya ginalantawa naman na sa Bongo sa lingas ang Department of Health ginalantawa sa katapusan sa Agosto. Mahimo nga magasaka sa 19,000 kada adlaw ang kaso sang COVID. Ay tapos lang may ginikatapusan karon. Siling ni President Bongbong Marcos may nakita mga lockdown na. Ay ninyo nabla na pag-isipa kaya total pwede naman lang kita makapangabuhi arang virus. Mangabuhi kita with the virus. Kung mayroon sa bakuna, dara magpabakuna. Kaya total ni kaman nagadya sila nga mo gana mapataya kagid. Makabato malang kita sining coronavirus banwa. Kay ordinary flu naman lang siya gani. Ano nga nang sagat tayo kaisip ang sagat na kasapa kasi naman. Sige, iban pa ang mga impormasyon kag mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagpangalaga na kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 9 minutos sa nakaligada sa taknang kalas sa 8 sa aga Philippine Standard Time. Kasunod sa tong hagna nga gin-file ni Negros Oriental 1st District Representative Arnolfo Teves. Nga pangalanan o kanisla ng ngalan sang Ninoy Aquino International Airport, imuon na bilang Ferdinand Edralin Marcos International Airport Banwa. Atensyon na dira sa mga ginpangaloyagan na. Pero dugolpiada lang yung nadula ang komunikasyon sa nagapangaluyaga sa inyo. Siling dre ni Representative Teves. Nag-file siya sang hagna nga magadeklarar sa ghosting o kung hinali lang pag-utod sang relasyon sang isa ka persona sa someone nga iyang gina-date or magkarelasyon na sila o kung ginapangulayagan bilang emotional abuse. Bilang emotional abuse nga nalaki pa diri banwa kung lantawon naton sa mga violence nga kung usisaon yara sa dalom sang Republic Act 9262 o kon ang ining Anti-Vowsy Act or Anti-Violence Against Women and Their Children. Si Teves sa naghimo sa nga proposal sa dalom sang House Bill 611 naga-define sang ghosting bilang porma, bilang sahi sang emotional abuse kag nagakatabo kung ang isa ka person is engaged in a dating relationship with the opposite sex, in turn, affecting the mental state of the victim. Hindi ka makaluwas sa dre sa pagtulo sa imong luha. Kung kaysa, nagakaurungan na para samtang ara sa trabaho ko nara sa balay. Ghosting is a form of spite that develops feelings of rejection and neglect. Kilala nyo isang artista para gini sa iya. Idol ni siguro ni Congressman Teves.
Sa artista lang ni Mangyapo ka move on bala. Taniya do endo isa lang na yang ang aktor kag ang ex ko nga hindi ko pwede matrabaho liwat. Kaya ga-apply gini siyang ghosting. Ghosting sunod rin sa may bill ni Teves. Meron sang adverse effects sa mental state sang isa ka tawo nga gin-ghost kag sa iyang emotional state. Hindi labang ni para sa mga babae o kundi para man sa mga lalaki. Pero tayo sa kadamuan, mga lalaki, kung na nagapang ghost. Or, his or her inibanwa emotional state is still adversely affected as he or she will be constantly thinking of the welfare or the unexplained reasons of the one who ghosted. Meaning, ikaw nga ng ghost, do nasakitan ka man kuno. Ginapanumdum mo kung ano ang iyang nga nabatyagan. Pero duway naguro ka-apply Congressman Teves. Kaya gabayaan mo siya gani, kay why na nagamatter sa imo yung kung nasakitan na siya, di ba, bumukim? Nang ghost ka sa iya, why na nagamatter sa imo kung siya nasakitan? Pero, para diri sa kay Congressman Teves, atong nang ghost, especially kung lalaki ka man andara, daw nagakahangawa ka man kuno. Sa nabatyagan niya to, kamusta na to siya ayhan man? Di ko mga musta ka man lang siya, hindi ka naman ghost, Ngabi nga ma-worry ka pa to sa ginabatyag niya kung naga-care ka pa sa iya. The ambiguity with ghosting is that there's no real closure between the parties concerned, and as such, it can be likened to a form of emotional cruelty and should be punished as an emotional offense because of the trauma it causes to the ghosted party. In view of the foregoing, the approval of this bill is earnestly sought. Amo ginaya ka urgent para kay Teves ang amo ng hagna. Kinanglan ka maprobahan, ganyan siya sa mas madali nga panahon. Ayo. Gina-define din isang proposal ni Teves. Okay? Attention dira sa mga may plano mang ghost. Ni ganin sa mga nag-ghost na, The proposal naga-define isang dating relationship as a situation wherein the parties live as husband and wife. Para ni sa mga mag-asawa man. Without the benefit of marriage or romantically involved over time and on a continuing basis during the course of the relationship. It's either kasado kamo, live-in partners kamo, or kamo nubihanay. Magkahagugma. Ang imoya banda, gulpe lang yan ang indulaan, way na nagbalik. Ang nagapangaluyag sa imo or ang imo nobyo, gulpe lang man ang indulaan, waay nasang iban nga rason. Way na maginhatag nga rason, kundi nga, way na siya nag-communicate. Way na siya nag-text. Wala na siya nagpanawag. Ambot kundi na siya naggadto. Siguro mo kagindaya kalayo, yung doon ka nagid malabutan isang signal isang iya telepono. O basi way man to siya signal, ganyan nagkambyo na SIM card. The measure states sa banwa that a casual acquaintance or ordinary socialization between two individuals in a business or social context is not a dating relationship. So dapat magnobihanay, gid kamo yaw kon magnobya. Pero why man di galing na butang kung ano to mga pina, ano mga multa para sa nang ghost. Ay, tinano naghagna ka pa yaw, ay man gali penalty. Ano abing mga kabudlayan or hapos ini siya, daw may ebidensya ka man na bato kadri. Ay sorry nato no po di sa kabogado. Isa man nato nga konsihal dali sa Maya Ciudad sang Bacolod, City Councilor Attorney Rinicito Novero. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erdin na mayong aga. Bombo Early, may aga sa inyo bilog management and staff sa Bombo Radio. May aga sa aton mga palangga at maupot nga tagpalamati.
Sir, may subong nga sang hagna gina-file ni Congressman Teves sa tupad man lang naton sa Negros Oriental. Sila niyang ghosting sa relasyon, gulpi ka lang niya sir ng indulaan. Pero nabi, tiga pangaluyag ka to or may relasyon na gina ka mo gani. Bisan sa mag-asawa man na dre, ang isa ka partner sa party, abi dara, gulpi lang ng indulaan, way na nag-text, way na nagtawag, way nagpauli, or way sang closure bala. Kung magkagugma pa lang kamo, himuon ini siya bilang emotional abuse. Ano ang imo initial interpretation sa dara, attorney? Well, siguro ini nga issue nangin bahin na ni isang talakayan sa aton pong sutsubong bangod sining gin-propose ni Congressman Teves sa Kongreso. I think that is House Bill 611, no? Na naga-define sang ginatawag na pulong sa English ghosting in a way naga-prohibit sang sining asahi sang attitude upon conduct sang isa ka romantic partner sa iyang pag-communicate sa iya man sa ka romantic partner, nobya man, asawa, nobyo, biga, or what, pagi sa cellphone upon any telecommunication gadget. Isa ini ka pamaagi nga ginatawag nila kulpiyada lang abi nagkuntatanay ang inyong pag communicate. Ang ghosting actually Bomber Erlin is a message nga daw ang isa ka tao daw wala nagana sa imo. Oo. Wala na siya gana. Wala na siya nagasapak. Ma-text ka sa iya, for example, kasi gatik sanay ka mo subong, then all of a sudden, wala na siya nagka-communicate sa imo, mga labot ka, mangkot ka sa iya, ma-request ka or whatever, hindi na siya magsabat sa imo for some time. And that is in the general parlance subong sa aton communication language as ghosting. Ang problema sa ni Bombo Erlin is this, no? First of all, ang House Bill ni Congressman Teves, wala man na isang penal clause provided for. So if it does not carry any penal clause, it will not be a punitive law. It does not penalize anybody if there is any violation. So if that is the thing that seems to be a useless law, if it becomes a law, maybe mangin advice lang na sa satanan. It will be a legislative advice to everyone to avoid ghosting. Kaya ang ghosting ginakabig nga isa ka ublag sang isa ka romantic partner nga nagatuga sang mental and emotional disruption or disturbance or even upheaval sa iban nga mga romantic partners. Kaya nagatuga sang psychological and mental diseases sa iban siguro, imbalances. So, ang problema pag sini Bombo Erlin is kung butangan nila ni penal clause, it will become a very, very difficult law. And it might become even a very unfair thing. Why? Okay. Well, number one, it will be very hard to prove. Hard to prove. Okay. Number two, it will be a special law. Ang special law, in this particular case, it can also be a very cruel law because ang special law, in our general context of in our legal jurisdiction, ang special law, wala nagapili kung may intent to commit a crime or there is no intent to commit a crime. Okay. Intention to commit a crime is immaterial when it comes to a special law. Pero sa atong General Code of Crimes, sa Revised Penal Code, the general principle involved there is the crime therein committed is intentional, except lang sang reckless imprudence nga wala na yung intention. Okay. So, kabudlay, it will become a cruel thing. Kaya kung imuan ka lang sa bilanon, for example, nag-contact ka lang for whatever reason, there is no intent or malice after all. Wala load. Basta for whatever reason, nag-contact lang imo communication sa isa nimo romantic partner, and then all of a sudden, it can be construed as a criminal thing, no? Kung imo na nila punitive law. So, sa ako na nga pagtanaw, with all due respect kay Congressman Teves, sa ako na nga pagtanaw, I don't think mangin maalam mo na sa hagna sa Kongreso sa Pilipinas. Kabudlay, abi ni Sir mag-establish siya dira ebidensya.
ang time nga last siya nag-communicate sa imo, okay man lang na kahit may record man dira sa cellphone. But other evidences, siguro sir, do wala kaya sang concrete evidence, no? Nga pwede mapresentar eh. Yeah, because first of all, it it compels every other partner to answer, di ba? Yes. It a compulsion. Daw nagmando, naga-imponer nga kung kamo nubyuhanay o mag-asawa, pag next ka nga daw sa imo kahagugma, kinahanglan baslan mo man dayon within a certain period of time. And, Paano ka wala ka load? kapudlay gid siya nga sa isang sitwasyon. Oo. Ang imo will to respond is being mandated by that legislative piece. Hindi na, I don't think that will be a wise measure in Congress. Oo. With all due respect, ako na yung personal nga opinion. If I were a member of Congress, I don't think I would go for it. And I don't think I will support that. Oo. Kaya, sir, ang iba na just like sa mga lalaki, bala, for example, nabi may gamay nga, hindi pag-intindihanay, why na sa nag-communicate for the ginapa-cool down balang partner. Di karon nabi ako no lantaw niya to, duway pa itong isa na umpawan. Dason, ma-interpret bala yang gaghosting ka na bala? And not only that, ang iba that is also their way out or their way of peace. So nga pinahan mo sila sa ila pagpangita man sang ila kalinong, di ba? Which eventually might also be a situation of peace sa iyang partner. So it already gives a preemptive interpretation of the silence of a romantic partner. Bisan pa ina nga silensyo niya o paghipos niya o pagpunta niya sa pag-communicate, maayo ang intention. That particular bill will interpret that to be a bad and punishable intention. So, liwaton ko lang sa pagsiling with all due respect. If I were a member of Congress, I would not ever support that kind of bill. Pero pwede neguro, sir, madugang nila sa existing na subong anti-vowsy law? Anong mga possibilities dira, Attorney Man? Palihog kuliwat, Bomberlin, ano to? Madugang sabi, sir, no? Diri sa mga types of violence. Kahit kundi may mga types of violence sa dira sa anti-vowsy law, basi kung pwede ni nila masulod. Amo na lang to abi ang i-amend or dugangan. Kabudlay man na, bisan isulod mo na as an mandatory provision sa aton say provision sang Anti-Violence Against Women and Children Act. That is discriminatory against all male. Kasi sina nga kasuguan, ang mga biktima lang gida amo ang mga babayi, ang ilang mga kabataan. Ang mga lalaki ko na mo, hindi na pwede mabiktima sang ghosting. As if wala kami mga balatyagon. Mga lalaki, as if hindi kami masakitan. Correct. That's why it will be a cruel and an unfair legislative measure kung ila na ipapasa. Kasi siguro, sir, maintindihan mo naman na kung hindi na siya mo. Intindihan ay kamo. I mean, give it to the free will and to the freedom of choice of every individual. We were created by God with free will, di ba? Karon, kung hindi mo naluyag, piliton mo gid ang tao magsabat. Di ba? Kung hindi na siya sa imo, okay, so why pilitay? In relationship. Kung hindi isa magsabat, then intindiho na lang isang isa kapartido nga wala na sa gana. Bayo na lang na sa buyayawon siya, sa sakiton siya, sa pawian siya, or whatever, di ba? At least by that token, maintindihan niya nga wala na gana ang pihak ng partido, siya naman lang dapat magkultivar sa iyang emotion. Because after all, relationship is dapat to be consensual. It should be mutual. It should be consented to and agreed to by both partners.
If the other partner cannot agree anymore to any kind of relationship, so why force him or why Correct. force her? Galing maiba naman niya, sir, nga why na sila gambal any word para hindi na sila makasdugang sang sakit dito ya sa piyak. Kaya siling din ni Congressman Teves, kung ikaw kuno ng ghost, nasakitan ka man, kay nagapanumdum ka, sang ginabatyag to sang piyak, why na ya, sir, ga-apply, di ba? Laging ghost mo siya gani, why ka na gani nag-communicate, why ka na gani contact, why ka na nagbabatyag, why ka na yan nag-care. Oh, that's right. Nga apiliton mo gid ang tao mag-explikar bisang iyang aksyon. Karon kung nagsilensyo sa nga apiliton mo gid siya i-explikar abi sa ako nga ang nagsilensyo ka for some time. Will that be a correct bridging of relationship? Piliton mo yang tao mag-explikar. So I don't think that is a wise piece of legislation. Oo. Sige, daw mo, guro sir, mas dako nga problema sa pungsod tangatagan pagtamol sa aton kongreso, no? Kadamo na di problema sa Pilipinas. Alam mo, Berlin, Oo. COVID, ang aton health problem, ang aton economic recovery, ang aton agricultural environment, ang peace and order, ang droga, nga amo ginayan tagaan nila yung prioridad. Man si Congressman Teves, for example, may another priority bill sa renaming the NAIA into Ferdinand Edrilin Marcos International Airport. Anyway, that simply means posibleng pisan lagi. With this, Attorney Renisito Novero, sir, our Siguro. counselor diri sa Bacolod, thank you gid sa time nimo diri sa amon na sa Bombo Radio Bacolod, sir. Thank you very much, Berlin, and God bless. Maraming salamat kay Bacolod City Councilor Attorney Renisito Novero. Mayo man kaya gaman kita namota sa mga nano ni si Congressman Teves man. Gapapansin lang na guro Actually, si Congressman Teves, nang do try na siya bala nga mangin komedyan na bala kay nalantawa ko ng iyang Facebook page. May mga videos siya darang nga mga ginapang-upload, mga clips man lang na siya nga do nga patawa bala. At the same time, iba na pa may mga gina-edit na siya nga amo na nga picture niya, butangan isang text nga mga gusto niya man magpatawa. Si Congressman Teves, amo na tsura niya, eliw ko gani bumbo Kimi, si Congressman Teves. Taga-dara sa may Negros Oriental, so ay nag-gid na siya guro, may ban nga na parumduman niya, o hasta lang dara guro kapasidad niya. Karamo sa iban nga mga problema sa Bongkong Teves, so abi, amo na, abi nga tutuki, kano kapisan ka man. Mga pulos, yung mga hagna nga na yung mga way, kaman ebidensya na dara, dason, sagan mo na ka-file na kuyang kan shampoo mo dara nga pa type mo na sa computer kag pa print na nga why man na isang penal clause dara. Meaning nagawarn lang ya sa mga tao nga gusto mang ghost or naghatag man ideya dara sa mga nag-ghost kung ano ang obrahon pero agi mo nga ako sa iakusar why man to sang pina wala man multa para sa iya to. Ano man kaya pala Congressman Teves. Basta ko sapak lang Take kung ikaw ng ghost dara. Why ka na nag-care to sa balatyagon niya sang isa? Kung hindi na mag-communicate. Pwede na mag-communicate, pabai lang da. Kay inaano mo naman na, naintindihan mo naman na hindi na siya gusto sa imo. Kaya nga, ang tao lang may gana sa imo, aga, udto, hapon, gabi na mag-communicate. Pero, kung why na siya gana, why ka na nag-matter sa iya? Tida, so niya po pinahan mo pa to yung ng ghost? Ay? Or ang panumdubon mo pa ang ng ghost na nagani, kaway na nagana sa imo? Move on na lang. Tida, kung mag-aamo naman lang ng pagkautod sa inyong relasyon, kung pareho namin, kung nagpangaluyaga siya sa imo, or magnubyana, yan ay ka mo, nagulpi lang siya una-una, nagbugnaw, wow. Doon nagbugnaw kag why na nagpabatyag. Ti understood na nga why na nagana sa imo. Kung ang tao hindi na mag-communicate, di pagpilita. Kaya man ang iba na dra paraw nabi sa
mga kuana bala, paron sa mga mag-asawa bala, no? Kuna kaysa mga hindi pag-intindihan ay ala piliton nga piliton sang asawa na darang nga maghatag sang eksplanasyon kag maghambal. Sometimes so hindi na siya applicable na that is not effective. Kay man ang iba na sa mga husband na gani ga kuana kita mo mga amay na ton bumukim ga paliwaliwa na to danay kag anay mga gwaanay sa balay. Hindi nga piliton mo na karon kasi tinukapanay pa na mo karon. Iba na dati mo man lang strategy nila kay hindi nila gusto nga makasakit sang balatyagon sang ila partner. Hindi nila gusto nga makapatupa, hindi nila gusto yang magdamo pa bala rason kay nga pagbalik mo sa balay, pagbalik sang bana sa balay, bugnaw na to si Mrs. Di bala mo jazz. Kag nakapanumdom ka na bala kay isa magambal ka dara nga ara ka akig kagid bala. Mga lain-lain ang imo mambal, ti mamalang ba na mamulyatan na ito sa gwawa. Pahangin-hangin, tananay, pagbalik ta karon bugnaw na ning utok ni Mrs. Bugnaw na ning ulo ni Mrs. Sige, damo kita nagko mga problema. Dere, Congressman Tevez, sa manabi atagay nyo sang atensyon na dara. Gusto natin nga, kung pwede man lang masuspend yung excise tax, isuspend. Or iba na pag ginandara, ma-amend na yung sigurong train law or rice tarification law, mayo pag ginamaribil. Kag ma-istudyuhan isang husto ini mga hagna, bala ka mga laying nag-apekto sa aton pangadlaw-adlaw nga kaya pagapangabuhi. Ni mga waipulos sa muna imo ginauyagan tiyempo. Ayo, pakadlaw ka lang ya Tevez. Tarantaya 2 minutos sa Banwa na Kaligada sa Takanang alas 8 sa aga. Pagabalikan nato mga nakapo data via Zoom si Bacolod City, Lona District Representative Greg Gasataya. Kaya na mention ni Presidente Marcos sa sayang zona ang ining pag-build sa mga eco zones sa kagapagabotang kon pwede pa lang sa mga specialty hospitals sa Visayas kag Mindanao. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulo
lalong nabala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Minutos ang nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Balikan na sa susunod pagpapangalagad diri sa palatunturan Bombohanay Big Time. Sangga Lunes sa soda ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Aboning isa sa mga nakakuha sang standing ovation sa mga miyembro sang Kamara kag subong man na Senado nga nagatambong sa SONA kag iba na pang mga cabinet secretaries kag mga diplomats nga to dito ang pahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dugangan ang mga specialized hospital sa mga rehiyon para mas malapit kag madasig ang pag-extend sa medical assistance to more people in the provinces. Nga kinanglanon na sini mayara man sang Heart Center, Lung Center, National Children's Hospital, kag subong man National Kidney and Transplant Institute na ibaluan naton tanan ini sila subong ato sa Metro Manila. Balikan naton ang SONA sang Presidente. Pagbubutihan pa natin ang pagpapakalat ng tamang impormasyon ukol sa COVID, kasama ang kahalagahan ng bakuna. Mananatili muna sa ngayon ang alert level system natin. Pinapag-aralan natin ang ibang paraan ng klasifikasyon upang mas babagay sa kasalukuyang sitwasyon, lalong-lalo na sa pagbabago ng COVID. Sa pakikipagtulungan ng Kongreso, itatatag natin ang ating sariling Center for Disease Control and Prevention at ang isang Vaccine Institute. Magtatayo tayo ng dagdag na mga health center at ospital. But beyond the issues that the pandemic has brought, the need for a stronger healthcare system is self-evident. We must bring services, medical services to the people and not wait for them to come to our hospitals and healthcare centers. Napakinabangan natin ng husto ang malalaking specialty hospital gaya ng Heart Center, Lung Center, Children's Hospital at National Kidney and Transplant Institute. Kaya maliwanag na hindi lang dapat dito sa National Capital Region kundi maging sa ibang parte ng bansa.
Maliwanag na hindi lamang dapat dito lamang sa National Capital Region, kundi maging sa ibang parte ng bansa, kailangan magdagdag ng ganitong uri ng mga pagamutan. Okay, ang kabahin na banwas ang State of the Nation address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nagtindog man ang mga kongresista kagasubong man mga senador parang palakpakan bilang pagpasalamat diri sa maning plano sang presidente. Isa man sa una gitong portion sang SONA amo ni ang pagpasanyog sang aton ekonomiya kay amo gining panugod kumbaga bala introduction sang SONA sang presidente. Nga tigin na plastar niya diri ano mga economic plans and programs and projects nga tukuron sa idalom sang Marcos administration and then ang creation sa mga eco zones kay although may rasya sang ginvito sang tinalikdan ng inadlaw pero mayra lang nga nga dapat ligwaton pero kinanglanon gid naton mga economic zones. Yara sa piyakalinya Bacolod City Lona District Representative Greg Gasataya. Kung live kita sa Bombo Radio Bacolod, upad mo si Bombo Erlin mayong aga, sir. Bombo Erlin, mayong aga mo, mayong aga gid sa aton nga mga tagpalamati kauturan dira sa Bacolod. Ato kagid mismo dito sa may batasang pambansa sang Lunes. Paano nimo i-assess first and foremost ang SONA ni President Bongbong Marcos, Congressman? Well, Bombo Erlin, ang pagplastar ni Presidente sang iyang SONA no last Monday was well prepared, no, well crafted, doable, realistic, kag mag-address sang simple basic concerns no sang pumuluyo sang Pilipinas sa Bombo Erlin. So nakita naton nga do ang iban to nga mga ginpang mention ng mga proposed legislations, no, proposed programs na pasana na muna previously no sa 18th Congress no, but ang iban wala matapos sa Senado no. So ako nga paglantaw tuman ka klaro sang direksyon nga luya gimuon sa presidente siya sini pagpungko the next 6 years sa Bombo Erlin. Kauno dagid sir no sang SONA sang presidente kag very specific bala ang gusto niya sa kada sector. That's correct, Bombo Erlin. No? So, kita mong pagpahat-pahat ni from the aspect of economy, from the aspect of agriculture, health, education, ang pangkabilugan, no? Ang legislative executive direction. No? So, maayo ang iyang pag-presentar. No? Kag kunang taon mo, ang doon mo itong isa sa pinakamadasig based ako ng experience at around 5:20, 5:30 tapos na ang SONA. No? So, klaro kayo ang iya presentation in fairness to him, Bombo Erlin. Sir, when we say priority bills, anong butang balon na sina? Dapat amo na nga tagan ninyo sang or may ma-sponsor gidapat sina at gilayon nga miyembro abi sang kamara or kung existing na siya subong nga pending for approval, iga-certified na lang urgent sang presidente. Okay. Bombo Erlin, dali gid lang ha kidog earthquake diri sa amon Makati area. Although galinog, sir? Tayo nagalinog, no? But anyway, okay naman. Siguro mga 3-4 seconds pag may ara kani daw aftershock subong nga na batigando sugawa no. Anyway, as you mentioned no sa bahin sang priority Bombo Erlin, when you say priority legislation, so amo ning luya gid tutukan sang presidente nga baga-address abi sa pila ng mga plano nga luya gid nga paghimuon in the next couple of years sa Bombo Erlin. So dapat may ma-sponsor, kung may ma-sponsor or ma-author sina sir, gina-assign pa na siya or mansing pamangkutanay man gamod dira kon sinabi ang ma-author sang amon niyang measure. Bombo Erlin, kuan na siya bisan sino pwede maka-sponsor, bisan sino pwede rather maka-author, bisan sino pwede maka-file sang bill, Bombo Erlin, no? Okay. Then ang paghimuon sina i-refer niya sa
committees, no, kung ano mga priority pieces of legislation na bisang presidente. So any member of the House can file a bill. Although, as I said, may iban siyang pang mention si Presidente nga may mga pang file na daan ng mga bill sa Bombolin. Sir, for our economic recovery and pagsanyog pagidasang aton ekonomiya, kinanglanon gid din nato ni mga economic zones, not just sa Luzon area, but in other parts or almost siguro tanan kung pwede pa man lang sa Visayas and then Mindanao. Subong you're pushing for the Bacolod Economic Zone. Anong paglanta mo before the possibilities na nga mapasar dayon because aba nang isa man sa mga luyag sang presidente? Actually, Bombolin, on our part, no, sa Bacolod, ang aton na is already a refiled bill, no, kay na-approve na niya sa 18th Congress, when in fact, nakahearing na kami gani sa Senate twice na under the leadership of the former chair, Senator Amy Marcos, no. So na lapuay lagi tumatapos kay daw pag-hearing namon to, I think it was about going towards April na daw, last week of March, no, if I'm not mistaken. So medyo ipit-ipit na gid sa oras, no. But we had two successive meetings last March sa Senado, no. The first one was first week of March and then the other one was I think third week of March. Kag we already got the support, no, sang committee at the time. Ang minority leader at the time was Senator Franklin Drilon, who signified the support, no. So ara na siya, kabahay niya na sang minutes sang hearing sa Senado. So on our part, ang aton gin-file nga Bacolod Special Economic Zone, this will no longer go through the usual process sa House na malawig nga hearing, isa-isa pa, because as I said, na-aproba na niya sa previous nga Kongreso. So igin-refile lang naton, masulod na niya sa committee, then why na siya sang ano pa man nga damo nga hearing, ipasulod sa liwat sa plenary for second reading, aproban for third, no, then irikta na gilayon ina pasaka sa Senado, Bombolin. So we are hoping kaluyan, no, this time matapos kini siya, no, kay aside from nakita naton the necessity, the urgency, and the importance of having this Bacolod Special Economic Zone, ang nami pagid kiti gin-mention gid ni sang presidente nga isa gid ni sa mga priorities kag luya gid niya nga matabo not just sa Metro Manila, not just sa Luzon, but outside also NCR, Bombolin. So why is it special economic zone? Basi pwede mo ma-expound Kong kay ang ano sa economic zone so kadamo dira sa mga negosyo, but pwede man na siya mabutang, di ba la, mga layo iya sa may pantalan. Ano gay na Kong? Bombolin, ang akong presentation sa Senate was unlike sa iban nga mga cities, no, and provinces who were also pushing for an economic zone sa ilatag sa mga lugar, our advantage there as Bacolod is the national government already has existing infrastructure, no, meaning ang sa ibang nga lugar ma-provide pa pundo ang national government, ipa-obradalan, ipa-develop sang airport if needed, pagbutang sang puerto. In our case sa Bacolod, we already are having or constructing right now the Bacolod Negros Economic Highway. So this Bacolod Negros Economic Highway is traversing sang pila ka gatos ka hektarya nga makadutaan dira sa aton sa Bacolod, which are agricultural, no. So kung makitaan mo, malabay ni sa tunga sang mga hacienda roads, sa mga lapad nga duta, which definitely will open new growth areas in that part of our city. So amo ni bintahan naton kay we don't wala na sang need for further funding from the national government for pagtukod sang bag-o nga mga dalan because gina-construct na subong ang Bacolod Negros Economic Highway. Second, we have an existing runway owned by the national government and an existing airport for that matter, structure, Bombolin, no? The old domestic airport, katunga sini is owned by the national government. Ang gin-reclaim nga duta pakatus baybay nga ginpalaba ang runway is owned by the national government. So kung diri nga konteksto makita naton nga do mo ni mga bulubintaha naton dira sa syudad sang Bacolod, and may mga puerto dira. We have 2 ports in Bacolod City, no. So amo ni gin-present ko sa
national government, no. About the economic zone, well, it can be a manufacturing, just like sang mga Cavite area, no, Laguna. It can be a manufacturing, it can possibly be dira himuon ang mga solar panels, no. As we all know, we are positioning Negros Occidental bilang the renewable energy capital of the Philippines, no. So among those things ka nakita naton, Bob, that's why we were pushing for a special economic zone nga magahimuon dira sa aton sa Bacolod. Meaning, sir, hindi siya nga matingob sila sa isa lang niya ka-area? Yes, yes. It can be scattered, Bomberlin. What is important nga we will be authorized under the law nga mag-identify sini nga mga areas nga dira ipamutang ang mga economic zones, and then we can utilize the old domestic airport, develop it again only for the specific use of the economic zone, Bomberlin. Anong bentaha kung may mandadeclare gidya, sir, nga economic zone? Number one, palangabuhian, jobs, no? Job opportunities. Amo gid nakita naton, Bomberlin, dako gid ang impact sini, no? If we will realize now ang BPO naton dira sa Bacolod, isa sa nagbuhi sang ekonomiya naton during the pandemic. No? Dako gid ang impact. So it's just like having that concept, no, nga ma-hire ang different foreign owned companies sang maobra sa sini nga mga economic zones naton dara. So number one gid nga nakita naton nga benepisyo, no, kay kun ma-notice ta damo sa aton mga graduates dira sa Bacolod, either gakadto sa Cebu, gakadto sa Cavite, gakadto sa Laguna, kagkundiin pa, no, nga mga lugar nga pwede sila makaobra. They have the skills. May mga nag-graduate sa TUP, kag din pa nga mga engineering schools nga nagaobra outside of Bacolod City. So if we will have an economic zone, dako gid ang impact in terms of job opportunities. Number two, in terms of income, as we all know, ang pag-circulate sang pundo, no, magabuli gid dira sa aton nga ekonomiya. Number three, ang pag-increase sang aton sa nga mga real property taxes, meaning ang pundo sang local government would definitely increase because sang valuation sa mga real properties nga mangin economic zones naton, and then ang mga neighboring nga mga kadutaan dira nga magatukod man sang iban nga mga negosyo nga makabulig sa economic zone, definitely dako gid ang mabulig in terms of raising additional taxes for the LGU, Bomberlin. And generally we are positioning Bacolod City nga mangin area, no, mangin destinations ng mga foreign investments such as this, Bomberlin. Pero so hindi na sila yung mapaidalom sa Philippine Economic Zone Authority, no? We will have our own Bacolod Economic Zone Authority. That is what we are pushing for, Bomberlin, nga may ara kita aton kaugalingon gidya nga authority which will run, which will determine, which will identify sini nga mga areas nga paghimuon as economic zones dira sa aton nga area sa Bacolod, Bomberlin. Okay. Isa, sir, sa mga nagkakwagid sa standing ovation, ang plano sa presidente magbutang dugang nga mga specialty hospitals sa other parts of Visayas or Mindanao, meaning sa mga probinsya, kaya tisubong ato lang sa may area sa Metro Manila. Anong views ni mo dira, Congressman? Number one, Bomberlin, nag-file kita sang bill, no, in line sini because we see the need of having this outside of Metro Manila. This is long overdue para sa aton mga kaprobinsyanan. So that is why nga pag-mention ni Presidente, grabe ang, I think it was the first, no, nagitagaan sang standing ovation sa mga nagtambong sa SONA because it will speak for itself. The need will speak for itself kung na dapat may-ari kita sa sining mga specialty hospitals outside of Metro Manila. Kiti, like kung dira as Bacolod, if may need ikaw for these specialty hospitals, it's either you go to Metro Manila, you go to Quezon City, no, kay ari diri, Bomberlin. May ara man sa Iloilo, but there are instances nga mga machines
may mga diferensya, just like sang natabo at 2 months ago, no? Ang isa ka machine guba. So ang mga tao gakanto pa diri sa Metro Manila. So kita ginaton nga dako gid ang mabulig sa mga kaprobinsyanan if kumbaga i-devolve nimo ang ini nga mga functions ilaptanim all over the Philippines sa Bombolin. Pero sa bill mo, sir, why na specify nga kung pwede malakip kita, no, sa Bacolod? Anong content sa do? Ang ako na bill, Bombolin, it was a Bacolod Negros Heart and Kidney Center. Wow. So, gindala naton ang Negros because gapati kita nga hindi lang niya para sa aton sa Bacolod, para ni bilog nga Negros. Kagway ko nagabalok sa dental. I just use the generic Negros because in preparation man hopefully for the Negros Island region, no. That is why nga nag-signify man sang interest, no. Even before ko nag-file ni nagambal na ni makopdana naton nga mga representante silang kalain-lain nga mga districts sa Negros nga magpirma man sila as author of the bill na establishing the Bacolod Negros Heart and Kidney Center. Although in-file ko ni siya last Congress but wala ni siya matapos for some reasons, no, sa DOH, no. But right now with the pronouncement of the President, I think this will spike the interest also of DOH nga mag-consider sa sining ginaduso naton nga mahagna, Bombolin. Actually, that is very practical, sir, kay man ang dira bala sa may regional hospital, may mga patients pa coming from Canlaon eh. That's correct, Bombolin. No, kiti pinakalapit nga kaladtuan is Bacolod eh. No? So even southern part of the province, northern part or sa eastern part, lagi kanto sa aton sa Bacolod, no. So that is why nga amo gin-include naton nga why ni siling iya sang exclusivity, no. Meaning this heart and kidney center is for everyone, no, nga igabutang dala sa aton sa Bacolod. For example, labi nga dani sir magpaydalam ka sa operation or surgery or transplant dira, hindi ba niya isa lang ya ka members ng family mo bala nagaupod? Kahit bisan moral support lang so kung nato ka sa Metro Manila kadako gid sang gasto. That's correct, Bombolin. Ang imo pala nga daan di nga lodging, imo ilistaran, ang imo kaon, ang inyo plete, ang pag-abot mo di, does it mean automatically i-operate ka dayon sa kidney center, for example, or i-undergo ka na dayon sang procedure sa heart center, no? There are times kag amo ni na-experience namon nga may mga delays, no, may mga tests nga i-conduct, so mabalik ka naman, so puli ka naman kung din kalin. So ini nga proseso medyo mabudlay gid kayo, no, unlike if you will scatter it different regional centers, for example, it would be easier for us, no, and then mas matagaan mo hope ang pumuluyo na nagamalasakit nga magpabulong kay ang iban daw nawad anabla paglaom, Bombolin, nga ti may balatian sa korason, may balatian sa kidney, nga bay na lang bay tamahimo kay di ta kasarang magpamanila. Although Bombolin ang akon I filed this bill because this is very very personal to me, no? Because ang akon na iloy nagtaliwan because of ailments sa heart and kidney. This was in the early or mid-90s. At the time, why kami adalaan? Wala ka bit-bit, kasarang magpa-Manila. So wala, naghulat ka na lang sang, kumbaga, sad to say, hulat ka na lang sang chimpo mo, kasi hindi ka padala sang pasyente mo. So that is why when I was given the opportunity nga magpungko bilang congressman, I immediately conceptualized this kind of bill because kapati kita nga hindi lang ninatambu sa akon, damo-damo nga taga Bacolod, damo nga taga Negros, damo-damo nga Pilipino, ang nakaagi kag naka-experience siya against ni Bombolin. So i-refile mo ni subong nga Congress, Kong? Actually, na-file ko na sila sa June 30 among the first few bills na gin-file. First 10 bills na gin-file natin June 30. No? Isa ni siya ang establishment of the Bacolod Negros Heart and Kidney Center. It was already referred kahapon to the Committee on Health. No? Kaya na pasulod na siya sa agenda. So, pang-refer na siya sa different committees, Bombolin. So, ang budget sina is ilakip na yan sa budget sang Department of Health? That's correct, Bombolin. That is what we are looking at nga mangin under ni siya sa Department of Health. Pero wala specific location, sir, no?
at this point in time wala pa Bomberlin, no. It can be in Bacolod City, no. Depende sa situation kasi ang kapital ara sa aton sa Bacolod. Oo. Pwede man siguro dira sa tunga-tunga at least medyo lapit man niya for Negros Occidental residents and sa Negros Oriental. Okay, at least dito sa Panay siguro maisa man sila. Yeah, that's correct, Bomberlin. Ang aton lang, that would be an area which is very, very accessible to everyone. No? Meaning, if you're coming from the north, coming from the south, coming from the east, coming from Oriental, for example, it would be accessible by land, Bomberlin, by land. Kag ni kanay magdako nga gasto. Anyway, siguro kay man ginaplano man subong Sir buhion ang Negros Island region. So, mas makapabakod, pagid di mas mapos para sa mga pumuluyo. Anong status sa gali sina, sir? Anong mga istoryanay ninyo dira? Sino gid ma-file sina? Si Kong Kiko? May naka-file na Bomberlin. Okay. Kami nag-file man. Sila ni, I think three or four members of the House ang nag-file, no? Tanan kami nag-author sang sini nga mga bills for the Negros Island region. Although may statement si Mayor Albi nga the President already, I think, informed him or confirmed to him an executive order is going to be issued for the establishment of the Negros Island region. With this, maraming mga salamat sa time ni mo diri sa amon sa Radyo Bacolod, Congressman Greg Gasataya. Saliwat good morning, sir. Salamat gid Bomberlin, maayong aga sa inyo tanan, more power. Maraming mga salamat kay Bacolod City Lone District Representative Greg Gasataya. Natabuan mo may linog ato sa buong sabay Makati. Pero amo gining isa sa mga pabutyagan na ni President Bongbong Marcos ang pagabutang sa dugang nga mga specialty hospital sa mga provinces. Bota sa lingon na kung mayaraman lang nga dre, makatukod, amat-amat man lang naya. Hindi ba na siling nga mapatindog sa sulod sang isa ka tuig or duwa ka tuig, base sa bilog nga 6 years kung mapatindog sang administrasyon na mas mayogid kay ang ato ni kayong lawas sa maning isa sa mga nagkakaon gino sang budget sang pamilya. Kung mayara abi ka mo dira sang family member nga nagamasakit o kung nagabalatian. So, kung kinang lando na dira, may heart surgery, may lung surgery, may or transplant dira sa kidney. So, magakadto kagida dito sa may Metro Manila because ito dito ang Philippine Heart Center. We have the Lung Center of the Philippines, National Children's Hospital, National Kidney and Transplant Institute. Ginapatindog ini sa nga time sa amay ni subong President Bongbong Marcos, former President Ferdinand Edralin Marcos Sr. However, di ba so ni malipod manigar dako gidapat nga pondo ang kinahanglan parang mapatindo or makapadulong sa Metro Manila ang mga pasyente from other parts of Luzon, Visayas, and then Mindanao kung gusto mo gidya nga magpa-opera. So kinanglan na mera gidya sang enough nga budget ang pamilya. Kay ti pareho abisan hindi ka man niya siling nga pagabot mo to sa Metro Manila to, maoperahan ka na dayon sa Tagipusoon or maoperahan ka na dayon matagan ka dayon imo na gid wala nga schedule. So iba na sinati ga tener pa dito sinimana kag maset nga amo na gid na yang petsa para sa imong operation. Kag magpa-opera nga daan hindi lamang niya amay o kon iloy ang nagaupod. But kung pwede pa man lang yang surrounded kabalaya sang imong family members, no? Mas nagabakod ang buot sang pasyente. Kag mas lawig ang recovery. So, kinanglan na may ragid sang kwarta ang pamilya. Kita yang daan, bisan magkautang-utangan pa na kita or makapanghulam kita to sa sino to mga kakilala naton. Importante man lang gabayad, di ba? Bisan amat-amat lang na ya, basta lang yang kung pwede pa man lang masugpunan or mapalawig naton ang kabuhi sang miyembro sang pamilya naton nga nagabalatian, himuon naton. Sa mo na ka-importante ang
ikaayong lawas. Kaya silang ganin nila health is wealth. Bisan ang imong kwarta na dira, hawa-hawastuhan lang gid dyan. Kung wala may nagamasakit sa inyong pamilya bala, ma-enjoy mo ang imong kinitaan. Pero kung nagkaisa, amo man na ang hambalanon nga bisan no pakdamo kwarta mo kung kadamo ka sa mga balatian, hindi mo man gyapon ma-enjoy kay hindi mo man madala sa piyak nga kinabuhi ang imo kwarta. Pero mayra man niya sang mga instances ilabi na ko nagaedad ka na bala tinagatuluhaw na nadra ang mga nagkalain-lain nga mga balatian nga ginakadtuan sa kwarta sa isa ka pamilya sa amo ni subong isa sa mga ginaplano ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kung ini malakip bilang build program sa Marcos administration, ini ang paborable para sa mga Pilipino. Bisan magasto man kita, bisan utangon pa na naton sa iban nga mga pungsod, or sa iban panadara nga mga external or domestic nga mga lending institutions banwa. Kung mo man lang ning tupan niya kag makadugid siya sa nagakaangay nga amo ginayang gintalanda nga proyekto sa gobyerno, bisan masiling abin naton niya nga mas magakinahanglan naman din sa dugang syempre nga mga healthcare and medical professionals. Makadugang man sang employment sa mga doktor o sa iban nga mga nurses nga iban na dira ginapili na lang abin nila ya banwa nga magpadulong o kung magtrabaho sa luwasang pungsod. Pero kung may existing naman lang kita subong nga mga dalan kag mga taytay, mga farm to market roads sa mo naman lang nabing kinang lanon, ini mga perte gajaya ka garboso ka mga grandioso na dira mga ambisyoso nga mga infrastructure projects ang hindi man lang naton gid bala kinanglanon as soon as possible. So kung may gastuhan man ang gobyerno, bisan mangutang pa kita sinandra pero magamit gid kag very vital sa adlaw-adlaw naton so nga pangabuhi, di wala gid kita kontra dira. Wala gid siguro sang may mag-oppose sina dira. Kaya isang time nga daan nga nag-COVID pandemic, so super teba nga pamoyayaw sa iban naton nga mga kauturan. Man nga COVID kita nag-positibo, kita duway may mabaton sa aton nga hospital. Amo na sining bala nagligad nga gira ni. Kung gira ni mapilasan nga gali ni kaya pagbulgon. Ay nano man. Tayo to nagligad tong iban mga nagkalamatay to kay na heart attack sila. Sa kakulba nga positibo ko sa COVID pero why may mabaton sa akon nga ospital. Kay kuno positibo yung kagway na dito yan sang butangan. Dapat sinaya kay gira kutob sa mga naigo sang bala, mga pilason. Ako mo daron. Ato niya nagligad suli. Sa agad pagkataya ka deklarar na yan sang health emergency na yung COVID nga why ba may mabaton sa iban nga mga pasyente? Hindi ka mapatay sa COVID, mapatay ka sa kakulba nga nagpositibo ka. No? O kung hindi ka mapatay sa COVID lang gid, basta mapatay ka sa iban, bagid di mo nga mga balatian nga mo nang imo ginabatyag. O, mas naglala kay natapikan ka COVID, so superteng imo kakulba. Pero sa ano bala nga positibo ka sa COVID, iban nga mga pasyente, ginbalibaran. Tinagpositibo ganyan na sa COVID, ibulngon. Ay, nano mga doktor na to nagligad. Iban may mga nagre-resign pa, may mga magkaladto sa luwasang pungsod. Hindi din ang pagpalangga na to sa aton pungsod. No? Di nang pagpalangga na to sa aton pungsod, gira manibala. Ting iban to nagpalagyo, galing hindi mo man sila mapilit na duty, gid ka mo. Batayan na to na banwa, kaya total meron naman na sang ginaduso. Siguro if we have this Bacolod Negros, mo good idea man for Congressman Gasataya, in fairness man sa iya, at least hindi man niya balaya bilin man to sa tabtaba ng mga taga Negros Oriental, kay total ginaduso man na to, nisubong ang Negros Island region. Kung pwede pa man lang yung maligwa pa man nagdiguro sa may syudad sa Bacolod.
Going nga kadara sa may mga Granada lang ilan area, ti maligwa ba na dira. Bentahaman ko na rin dere kay at least may bestante naman na dere, may mga pharmacies na bala dere. May mga tiniran ang ining mga pasyente o kung mga pamilya nila nga kinanglan na nila mag-stay kundi kaya taga Bacolod or taga out of town ka or taga Negros Oriental ka, kinanglan mo mag-stay dere pila ka inadlaw o kung na sinemana until nga maoperahan, kati maoperahan hindi man na basta-basta makagwa. Mayroon pa sang recovery sa ospital. 12 minutos ang nakaligada sa taknang alasan Nueva Ecija. Pagbalik naton, may clarification din Philippine Army. Ginpagwa mga pangalan ng ending, iniwan to mutong napatay. Kaya mukha lang ko no. Lain na bala yung kamukha sang sa ikaw ganayang napatay. Ang tawo nga buhi, pinatay ta. Sige, balikan naton sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Bombo. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham,
mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ito sa nakaligad sa taknang alasan Walda Saga. Pabalikan na diri sa Bambuhanay big time. Kaya nasabtay na interview nato na si Congressman Graga Sataya, mayroon pa sang linog nga nagalunta dito sa Maya Metro Manila. Subong sunod sa FIVOX ini nagabasko sang magnitude 7.3 dito sa Maya Calabar Zone area. Magnitude 7.3 ang linog nga naggatayog sa Metro Manila kaga kaipig nga sining mga kaprobinsyahanan. I-check na to niya sa piyakalinya nga to na sining Bombo News Center Makati para sa dugang nga mga report alin sa mga sister stations nato na dito sa Luzon regarding sining magnitude 7.3 nga linog. Bombo News Center Makati, come in.
Ito ho ay hinggil sa 7.3 magnitude na lindol na nairehistro dyan sa probinsya ng Abra. At initially ay may naitala ang PBOX na intensity 4 dyan ho sa Quezon City. At dito sa sinasabi nilang data ay posible ho yung aftershock sa posible din yung damages. But as of now, ay patuloy na nangangala pa ang PBOX ng mga karagdagang impormasyon. Yung automatic na data muna yung kanilang inilalabas galing doon sa kanilang monitoring system dyan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, sapagkat dito ho mga kabombo, may alert system na inilalabas din ang PBOX. Sa oras na nagkakaroon ng malalakas na pagyanig, may sound na maririnig sa punong tanggapan ng PBOX. At kuha tayo ng update mula dyan sa Bombo Radio Bigan, si Bombo Alberto Cuevas Jr. Bombo June Cuevas, magandang umaga. Please come in. Yes, magandang umaga, Bombo Dennis at lahat ng nakikinig ngayon ng Bombo Radio Philippines. Ito nga ay naramdaman kanina itong 7.3 magnitude na lindol na tumama dito sa Lagagilang Abra, Bombo Dennis. Hindi nga nakaligtas itong lalawigan ng Ilocos Sur kung saan nga ay naramdaman natin itong nasabing lindol, Bombo Dennis. So kanina habang nangyayari itong lindol, lumabas lahat ng tao sa kanilang mga bahay, ganoon na rin ang ating mga kasamahan sa himpilan kung saan dito sa tabing dagat sa barangay Rancho Santa, makikita itong pagkabitak-bitak ng lupa, Bombo Dennis, sa gilid ng dagat. At yung mga ibang videos na itinabahagi din sa atin, yung mga nasirang bahay, ganun na rin yung mga establishmento at itong Vigan Metropolitan Cathedral, Bombo Dennis, na lubhading naapektuhan nitong nasabing lindol. Sa ngayon, Bombo Dennis, patuloy pa rin itong ating pagkalat ng mga impormasyon kung meron bang nasaktan o nasugatan dito nga sa nangyaring 7.3 magnitude na lindol sa Lagagilang Abra. At ganoon na rin ito nga supply ng kuryente. Kung kamusta naman. So sa ngayon kasi, Bombo Dennis, walang kuryente dito sa ibang bahagi ng siyudad ng Vigan dahil nga dito sa nangyaring lindol. How's that, Bombo Dennis? Yes, Bombo JR, yung concern natin at para na rin sa kabatiran ng ating mga taga-subaybay, patuloy kasi tayong nakakatanggap ng mga mensahe, mga nagtatanong, yung mga OFW na may mga kamag-anak dito sa area na ito, baka hindi agad nila makontak yung kanilang kamag-anak. So, anong naramdaman ninyo dyan sa area ng Ilocos Sur kanina? Ito ba ay yung initial na ginawa ng mga tao? Sapagkat dito sa Metro Manila, naglabasan yung mga tao. Nasa intensity 3 or 4 yung naramdaman namin dito. Pero yung mga tao naglabasan at yung takbo ng mga tren, naapektuhan. Tigil muna. Dyan ba sa inyo, anong initial na ginawa? May alerto ba yung local government after that 7.3 magnitude earthquake, Bombo JR? Yes, Bombo Dennis, kanina nga hindi nagkakalayo itong ating ginawa. Diyan din sa ginawa ninyo dyan, yung mga ibang tao din dyan, Bombo Dennis, kung saan nga lahat ng tao ay lumabas. O ito na naman, Bombo Dennis, medyo merong aftershock na nararamdaman sa ngayon, Bombo Dennis. Umaalog-alog. Bombo Dennis, itong ating stasyon. Sa ganitong sitwasyon natin na Bombo. Dahil ito, halos kanina lahat ng sasakyan tumigil dito sa gitna ng kalsada. Yung mga nagtatrabaho tumigil din na Bombo Dennis. Halos lahat. Parang tumigil ang mundo matapos itong nangyaring 7.3 magnitude na lindol dito nga sa
lalawigan ng Abra, kung saan nga naramdaman ito sa lalawigan ng Ilocos Sur, Bombo Dennis. Pero payo natin, lalo na doon sa mga kababayan nating nasa mga delikado na lugar, ano, ang tinutukoy natin delikado yung mga struktura na medyo mahihina ang pundasyon, ano, yung medyo luma na ng mga gusali. Mas mainam manatili muna tayo, Bombo JR, dahil tayo may training naman dito sa emergency response ng PBOX. Ito yung ipinapayo sa atin na manatili sa open area. Iwasan muna dun sa mga lugar na delikado, katulad ng mga lumang gusali, yung mga may mga salamin, delikado yan, baka magbagsakan, Bombo JR. So stay muna tayo dun sa open field, ano? Mas mainam kung may plaza dyan, kung merong malawak na kalsada at wala namang gaanong dumadaan, doon muna tayo malapit sa kalsada para kahit papaano kung magkakaroon man ng mga aftershock pa ay hindi tayo mapupuruhan kung may magigibang istruktura. Sa ngayon ba, dyan sa area ninyo, may nakita ka ng mga bitak-bitak, Bombo JR, dyan sa mga establishmento, kahit sa kalsada, na malapit sa inyong area so far? So far, Bombo Dennis, wala pa naman kahit itong katabing ating tindahan dito na puro kahoy. Itong kanilang struktura ay so far wala namang damage. Pero dun sa Metro Vegan Cathedral, dun sa simbahan, Bombo Dennis, yun talaga yung isang nakikita nating lubhang naapektuhan ng pagkabitak-bitak nitong nangyaring lindol, Bombo Dennis. Ganun nga din dun sa bahay namin, Bombo Dennis, hindi rin nakaligtas dahil meron din bitak-bitak na nakita doon sa aming tahanan din, Bombo Dennis. Ayun, di ingat-ingat pa rin, Bombo JR. Hindi tayo po pwedeng magkampante habang kasi may mga aftershock pa, kahit sabihin na yun na, yung pinakamalakas, yung 7.3 magnitude. Minsan, pagka yung pundasyon ay naalog, masundan pa ng kahit mahihina na pagyanig, pwede pa rin na bumigay yung mga istruktura, Bombo JR. Kaya ito yung sinasabi ng PBOX na dapat ay mas mainam na tayo'y makalikas doon sa mas safe na lugar. So sa inyong monitoring dyan, yung Local Disaster Management Office, meron bang inilabas na kahit text blast after that dyan sa lindol o any related dito na abiso mula dyan sa Local Disaster Management Office, Bombo JR? So far, Bombo Dennis, wala pa rin naman tayong namomonitor. Pero itong noong nangyari, itong lindol, meron na text na pumasok sa ating mga cellphone, Bombo Dennis, kung saan nga ay nagbabala sila dito nga sa 7.3 magnitude na lindol. So ito nga kanina, dalawang aftershocks na, Bombo Dennis, itong nararamdaman natin mula nung tumama itong 7.3 magnitude na lindol, Bombo Dennis. Okay, so sinasabi dito initially ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, baka raw maramdaman dyan sa area ninyo yung aftershocks hanggang sa susunod na buwan. Ayun. Yeah, ingat-ingat tayo. Medyo mahaba-haba pala ito, Bombo JR. So kung may mga pagkakataon na nakakaramdam tayo ng pagyanig, paghandaan natin na dahil sabi ng PBOX, pwedeng tumagal ito hanggang next month, itong mga aftershock na ito. Kaya yung mga kababayan natin, dapat din mag-ingat-ingat. So sa ngayon, may makumusta na rin namin yung lagay ng panahon dahil mahirap lumikas pagka mga pagkakataon, lalo na yung mga nandun sa landslide prone area, Bombo JR. Pagka lumambot yung lupa, ito yung mas madalas na maagang bumibigay. Okay, kung narinig kami sa inyong background na mga ambulansya, could you describe please, Bombo JR, anong mga development dyan? So far, Bombo Dennis, yung dumaan na ambulansya sasakyan ng PDRRMC, Bombo Dennis, kung saan nga sa loob makikita natin na parang mayroon na silang ginagamot o tinitig ng pasyente, Bombo Dennis, na ito ay patungo sa Ilocos Sur Provincial Hospital, Gabriela Silang, Bombo Dennis. So mamaya, itong mga detalye ito ay ating papawid din
Bombo Dennis, after makuha natin yung mga details ngayon, itong katatapos na 7.3 magnitude na alindol na naramdaman din dito sa lalawigan. Sige, maraming salamat Bombo J.R. Cuevas. Ingat-ingat kayo dyan at babalikan natin yung mga update pa dyan. Kuha muna tayo ng mga development naman doon sa may lalawigan ng La Union sapagkat malakas din ang naramdamang pagyanig dyan sa area ng La Union. Kumustahin natin ang naturang probinsya. May pag-uulat naman dyan ng Bombo Radio La Union. I-check muna natin yung linya ng Bombo Radio La Union sapagkat importante makuha po natin yung mga development kaugnay ho nito sapagkat napakalakas ng 7.3 magnitude na pagyanig para ho sa ating mga late tuners. Yung kakabukas lamang ho at kaka-tune in lamang sa ating palatuntunan ay makuha po natin yung mga development. Ito ho ay tungkol doon sa 7.3 magnitude na lindol. Kuha muna tayo ng update mula doon sa Abra, mga kabombo. Banggid Abra, ito, makakausap natin. Andiyan na ba sa linya ng ating komunikasyon? Si Ginoong Chris Sidayaw, itong ating correspondent dyan. Magandang umaga, kahit medyo nakaka-tense yung sitwasyon. Sir Chris, kumusta dyan sa inyong location sa area ng Abra? Anong naramdaman ninyo? Dahil malapit pala dyan ang epicenter. You're 22 kilometers away from the epicenter. Kumusta po kayo? Ay, okay lang. Magandang umaga rin po, sir. Okay lang din, pero talagang grabe, ang lakas. Tapos ang tagal-tagal pa. Paki-describe po, nung naramdaman po ninyo ito, ano yung inyong ginagawa kung may salarawan natin sa ating mga taga-subaybay para may describe po natin kung ano yung initial reaction ng tulad po ninyo at nung iba pang mga tao ho dyan sa paligid na malapit dyan sa epicenter ng 7.3 magnitude na lindol. Ano po, sir, nanonood po kami ng papa ko kanina, tapos gano'n na lang, bigla-bigla na lang lumindol lang, lakas-lakas. Ayun, sumisigaw na yung anak ko, kinuha ko yung anak ko. Luwas kami sa ng bahay, pero matagal pa rin, nung nandun na kami sa labas, diretso pa rin, siguro, di ko alam, mga less than 1 minute na diretso, tapos lahat ng appliances namin nabagsak, lahat po, pati yung mga ano namin dito, yung mga dito sa Malukan namin, lahat na, nasira na lahat. Initially, maliban ho dun sa sinasabi ho ninyong nasira ng mga appliances dahil nagbagsakan, yung bang bahay po ninyo ay may nakita kayong bitak or any other damages? Yes. Marami po, sir, marami po. As in, talagang marami po. Marami po siyang bitak. Saka yung mga friend ko din po dyan sa may malapit dyan sa Latangilang. Nagpaano ako ng fix sa kanila. Buong bahay. Yung sa kabila ng bahay, talagang bumagsak. Okay, maliban ho dyan sa, yan kasi physical structure ho yan na malapit sa inyo. So, ingat-ingat tayo. Dyan sa yung ground area, yung kalsada, may nakita din ba kayo ng mga crack or may na-receive kayo na impormasyon na mayroon ho mga bitak na kalsada o open area man yan o populated area? May mga crack din kaya dyan sa malapit po sa inyo? Diyan po sa amin, diyan sa may tabi po sa amin bahay kasi may malit na may malit na tulay. May nag-crack to doon sa kabilang banda sa may right part. Saka din po doon sa sa may harapan daw ng Kapitolyo. Nagtatrabaho kasi sa Kapitolyo yung mama ko, tinawagan namin. Nag-backquit na sila, nandun na po lahat daw sila sa baba, sa plaza mismo. Saka may bitak-bitak na rin po daw doon sa mga kalsada doon. I see. Ano ho ang initial na ginawa po ninyo after na maramdaman yung lindol? But sabi nga kasi ng PBOX may mga instruction, yung duck cover and hold. Pero pagka talagang sinasabi yan, na-alarma na yung tao, minsan naiiba na yung direksyon ng ginagawa. No? Kayo ba ay napatakbo sa labas ng bahay o sumilong kayo sa mesa? Ano hong ginawa ninyo after that initial na pagyanig ho, dala nitong 7.3 magnitude? Inila ko po yung anak ko. Pumunta po kami dito sa farm kasi sa farm wala pong babagsak. Puro talagang open area po dito.
Kaya dito kami nanatili hanggang ngayon. Okay, sige. Okay naman ho. May mga kasama ho kayong nakakatanda. Meron bang baka ninervyos after that? Ano ho? Okay ba yung family members po ninyo? Lumabas na po sila lahat kanina. Lumabas na po kami lahat. Tapos ngayon yung papa ko, kinuha na yung mama ko kasi pinauwi na daw lahat ng mga nagtatrabaho sa Capitol. I see. Sige, kami ho'y makikibalita pa kung may mga development at sana safe po kayo dyan dahil may mga aftershocks pang naitatala dito sa natanggap nating data ng PBOK. So, mula kanina, yung initial na main quake na tinatawag, meron na ba kayong naramdaman na aftershocks after that? Ay, marami na po, sir. Siguro, 10 beses meron na. Naku. Ingat-ingat ho kayo. Makikibalita ho kami kung may mga development pa. Maraming salamat at okay, sir. Abiso lang ho tayo para sa ating mga taga-subaybay na mag-ingat din yung ating mga kasamahan dyan sa area. Maraming salamat po. Okay, thank you, sir. Thank you rin. Yan ho, si Ginoong Chris Sidayaw, ang ating hong nakausap, ang ating naging correspondent. Diyan ho ito mismo, malapit sa epicenter, 22 kilometers away from the epicenter of that 7.3 magnitude na lindol. Okay, tunguhin natin sa puntong ito ang probinsya ng La Union sapagkat marami din hong naapektuhan sa naturang lugar. Alamin ho natin kung anong lawak ng epekto, may mga damages kaya. Alamin ho natin yan sa ulat ng Bombo Radio La Union, si Bombo Ann Cheryl Aragon. Bombo Ann Cheryl, good morning. Please come in. Tumama ang malakas na lindol sa buong Luzon. Naramdaman ang malakas na lindol alas 8:45 kaninang umaga. Ayon naman sa CVOC sa DOST, ang epicenter nito ay sa bayan ng Lagangin, lalawigan ng Abra, kung saan ay naramdaman dito ang 7.3 magnitude. Naramdaman naman ang 6.8 magnitude sa bayan ng Bukay, Abra. Samantala, naramdaman din ang lindol sa bansang Taiwan, Hong Kong at Japan. Dito naman sa lalawigan ng La Union, ang lahat ng mga coastal residents dito ay nag-evacuate na. Partikular dito sa bahing lugar, dyan sa may bayan ng Luna, La Union, ang lahat ng mga residente sa coastal area dito ay nagpunta na o in-evacuate na sila dito sa may evacuation centers. Gayon din, ang kapitbahay na bayan ng Suditen, nasa evacuation centers na rin ang ilang mga residente dito. Ganon din ang bayan ng Bangar, na kalapit lang din naman ng bayan ng Luna, kung saan ang mga residente dito ay nandito sila sa may park, dito sa mismong bayan ng Bangar. Wala rin namang kuryente sa buong bayan ng Luna, La Union, gayon din naman ang bayan ng Baknotan. Dito naman sa may bandang bayan ng Balawan, nananatili din naman na naka-alerto ang mga residente dito kung saan lahat ng mga kagamitan ng mga residente dito ay basag. Kaugnay rin naman dito kaninang alas 8:43 kung saan ay nararamdaman namin dito sa Bombo Radio La Union ay dito kasi Bombo Dennis, kung may dumadaan kasi dito sa building namin, itong building namin kasi, kung may dumadaan dito na malaking sasakyan, mga kumbaga fuel truck, mga ganon, o kaya mga truck na talagang malalaki, kung dumadaan dito sila sa kalsada, itong building namin nayuyugyog. Kanina, nung unang yugyog niya, akala lang namin may dumaan na malaking sasakyan. Pero nung pagkatapos nung yugyug niya na kaunti lamang, na mahina, biglang lumakas. Kaya yun, nagka-alboroto kami lahat dito, kung saan dito sa kwarto namin, sa news department, hindi ako magkaugaga kung alin dito sa mga computers ko ang hawakan ko kasi nag-wave na sila dito. Tapos naman doon naman sa may announcers, ganun din, naka-standby din naman yung anchor natin doon na si Bombo Gina. At doon naman sa may technical, hindi rin siya magkaugaga doon, Bombo Dennis, kasi lahat ng equipment doon tumumba, nagkatumba-tumbahan na lahat. Nung pagbaba namin dito sa may kalsada, habang malakas pa rin yung yugyug dito, lahat ng mga sasakyan naka-stop. Halos lahat ng mga tao naglabasan. Yun na. Kumbaga kung akin naman babalikan, Bombo Dennis, parang bumalik yung
kumbaga parang bumalik yung yung experience ko way back 1990 na nasa elementary years pa tayo noon na ganito rin yung kalakas niya nung tumama yung killer quake dito nga sa may Baguio City naman, Bombo, Dennis. Ay nako, mula kanina na naitala yung initial o yung tinatawag nating main quake, naka-monitor na ba kayo, nakaramdam na kayo ng aftershocks? Kasi dun sa Abra, yung ating correspondent ay nakaramdam na ng nasa halos 10 na aftershocks. How about dyan sa area ng La Union? May mga naramdaman na ba kayong aftershocks makalipas yung main quake ng 7.3 magnitude? Hindi na, Bombo, Dennis, wala na. After nga yung pinakamalakas na yun kanina, hanggang sa ngayon, hindi na kami nakaramdam ng aftershock, Bombo, Dennis. Ay, that's good, ano? Pero yung Local Disaster Management Office, naglabas na ba dyan ng alerto via text blast o kahit na anong paraan? Meron bang siren na ginamit para i-alerto yung ating mga kababayan dyan sa probinsya ng La Union? Dito naman sa probinsya ng La Union, Bombo, Dennis, yung mga kagaya nga nung sinabi ko kanina, lahat ng mga residente sa coastal areas, yung mga malalapit na dito na mga tao, sila na yung nagsabi. Sila na yung nagbigay ng information doon sa ating Municipal Disaster Investigation Office para buhatin, kuhanin na lahat ng mga residente doon. Kumbaga, dito kasi sa may bahaing lugar, dito sa bayan ng Luna, La Union, particular sa Rimos 5 at Rimos 4, Bombo, Dennis, talagang bahain kasi diyan. Ayon kay Mr. Rick, doon naman sa office ng mayor sa bayan ng Luna, La Union, kumbaga nag-precaution sila. Kasi nga ayon sa kanya, ayon din sa mga residente doon na malapit sa dagat, yung tubig dagat umurong. Umurong siya kaya ang ginawa nila, nung nakita nilang umurong, nagdalian na sila. Kaya yun, binuhat lahat ng mga rescue equipment, mga sasakyan. Kaya pinunta lahat doon sa Rimos at ganoon din sa ibang mga coastal area sa buong bayan ng Luna, Bombo, Dennis. May karanasan na ba kayo dyan sa tsunami, dyan sa area ng La Union? Sapagkat very popular yung La Union Beach, no? At yung surfing area ng probinsya ng La Union. Nakaramdam in recent times, may naramdaman na-experience na ba kayo na tsunami? Sapagkat yung pag-urong ng tubig dagat, yan yung isa sa mga palatandaan ng posibleng tsunami. Hindi natin sinasabi na magkakaroon ng tsunami. Pero syempre, dapat tayong mag-ingat pagka umurong. Baka lumaki yung alon. Hindi man tsunami, mas mataas ng 2 pulgada, 3 pulgada. Pero syempre, pwedeng makapekto ito dun sa mga residente. Lalo na yung mga nasa coastal areas. Dyan sa inyong lugar, anong record so far ang natatanda ninyo dito sa issue ng posibleng tsunami? So far, Bombo, Dennis, wala pa naman na naitatala. Dito nga sa may surfing capital of the North, dito sa may Orbistondo, kung saan talagang dayuhin dyan ng ating mga local and foreign tourists. Kung ganito naman na medyo hindi maganda yung panahon natin, sinasabihan na nila yung mga tao dyan. At ganoon din, sa lahat din naman ng mga coastal areas, kung ganitong maliban sa mga ganitong may malakas na lindol na ating nararamdaman, kung may hindi magandang panahon, sinasabihan na sila yung ating mga residente dyan at in-evacuate na, pinapaalis na sila sa kanilang mga tahanan. And doon naman sa tsunami experience, so far wala pa naman po na naitatala dito naman sa lalawigan ng La Union po. Ayun, that's good, ano? Pero syempre, kailangan pa rin natin ng iba yung pag-iingat. Okay, mga kabombo, mga ka-Star Nation, para ho dun sa mga late tuners, kaugnay ho natin ngayon ang Bombo Radio La Union, si Bombo Ann Cheryl Aragon. Dahil dun ho sa mga update natin dito sa 7.3 magnitude na lindol. So, yung kakabukas lamang ho ng kanilang mga radyo, ito ho yung ating kinukuha ng mga update. Baka nagtataka kayo, wala tayo sa regular programming. Ito ho mga kabombo, malaking balita ngayon, yung pagtama ng 7.3 magnitude na lindol.
Okay, Bombo Ann Cheryl, sabi ng PBOX, posibleng tumagal yung mga aftershocks na mararamdaman. Bagamat sinasabi nyo na wala naman gaanong kasunod na aftershocks na na-experience dyan sa inyong lugar. Pero sabi ng PBOX, pwede pa rin na magkaroon ng aftershocks hanggang sa susunod na buwan. So, siguro, kung may mga nakita kayong mga bitak-bitak dyan ba sa area ninyo, may mga kalsada na kayong na-monitor na nagkaroon ng crack related dito sa lindol na ito, baka para at least mabisuhan na natin yung ating mga taga-subaybay doon sa mga dumadaan sa mga pangunahing lansangan dyan na posibleng may mga crack, Bomboan. So far, Bombo Dennis, maganda pa naman yung ating mga kakasdahan dito. Ang pinaka-apektado lamang dito, Bombo Dennis, ay yung mga kagamitan ng ating mga residente kung saan na makikita sa mga post. Sa post nila sa Facebook na talagang sirang-sira. May mga gamit sila, mga telebisyon, gamit sila sa kusina, buong kagamitan ng buong bahay. At ganoon din may mga pader din na natumba sa kanilang mga kabahayan na Bombo Dennis. Kung kaya ito nga yung problema rin ng ating mga residente dito, Bombo Dennis. Sige, ilikumin natin siguro yung mga data hinggil dyan at may labas natin para doon sa mga nag-aalala din, mga kamag-anak ng mga residente dyan na nakatune in sa atin sa iba yung dagat. Maraming salamat, Bombo Ann Cheryl. Siguro babalikan namin yung mga development dyan sa area ninyo. Kuha ko muna ng konti na mga update din dyan sa probinsya ng Pangasinan sapagkat malakas din yung naramdaman dyan sa area ng Dagupan and nearby areas. Kunin natin ang linya si Bombo Laimi Perez ng Bombo Radio Dagupan. Please come in. Magandang umaga at sa lahat ng mga tagapanood at tagapakinig natin gaya ng iyong binabanggit dito sa probinsya maging dito sa lungsod ng Dagupan ay talagang naramdaman din ang malakas na pagyanig na kung saan ilang mga karatig bayan sa Pangasinan ang nakaranas ng intensity level 5 na lindol bandang alas 8:43 ng umaga ng ngayong petsa. Base ito sa datos na naitala ng Public Alert Response and Monitoring Center or PONC dito sa lungsod ng Dagupan, Bombo Dennis, gamit ang intensity meter ng syudad. Karamihan sa mga residente ay lumabas ng kanilang bahay nang maramdaman ang pagyanig. At sa nakalap nating impormasyon, Bombo Dennis, ay sa Langalilang Abra ang sentro nito na umabot naman sa 7.3 na magnitude na lindol na may lalim na 10 kilometers. Tectonic ang origin nito, Bombo Dennis, at posible rin umano ang aftershocks na maaring maranasan sa ilang mga lugar. Kaya pinapayuhan naman ng mga LGUs ang kanilang nasasakupan na maging alerto at mapagmatsyag. Mainam din umano na magtungo sa mga evacuation centers, lalo na ang mga nakatira sa peligrosong lugar. Matandaan natin, Bombo Dennis, isa ang lungsod ng Dagupan na kung saan ay nakapagtala ng malakas na lindol way back July 16 taong 1990. Kaya naman sa mga ganitong pagkakataon at ang mga residente dito naman sa lungsod ng Dagupan ay masasabi natin na talagang aware na at alam na din nila itong mga tanging gagawin every time na nakakaranas ng mga kahalintulad na insidente. Actually kanina, Bombo Dennis, habang tayo ay nasa labas naman at tayo ay nagsasagawa ng ating pag-iikot dito sa lungsod ng Dagupan ay naramdaman natin itong malakas na lindol dito naman sa ating nasasakupan. Okay, so nung tumama yung main quake dyan sa inyong lugar, anong initial na ginawa ninyo? Dahil syempre may kalakasan ito, no? Yung intensity 5, kaya nang makasira ng ilang kagamitan, ilang structure, pwedeng mag-crack na yan pagka nasa intensity 5 at pwede, kanina nga, kahit intensity 4, pagka nahulog yung mga gamit, pwedeng magkasira-sira sa ganito kalakas na pagyanig. Initially, anong naging reaction ninyo after that?
Bombo Dennis, gaya ng nabanggit natin kanina, since dito sa lungsod ng Dagupan, way back 1990, July 16, ay talagang dito na itala ang malakas na lindol, kung kaya itong mga residente din naman natin. Kumbaga, hindi na bago itong mga ganitong sitwasyon. Kung iyong matanong, Bombo Dennis, itong mga ginawa na mga paraan ng ating mga residente, kanina nung nangyari at naramdaman itong intensity 5 na lindol dito naman sa lungsod ng Dagupan, business as usual pa rin itong mga residente natin. Gaya kanina nung tayo ay nagsasagawa ng pagpapatrolya, Bombo Dennis, nakita natin itong mga construction workers sa mga kakalsadahan natin na nahinto lamang sila pansamantala sa kanilang business, pero meron din yung mga nakalap natin na information nung yung mga tao sa loob ng kanilang kabahayan, base na din sa mga pictures, mga videos na kanilang naipadala sa atin din ng mga hintilan. Ako, yung mga appliances nila, Bombo Dennis, ay talagang gumalaw ng husto, maging yung mga chandeliers din nila ay talagang naramdaman din naman natin at nakita yung malakas na paggalaw niya na Bombo Dennis. But so far, ito naman mga residente din naman natin kahit pa paano ay aware na sa mga ganitong insidente na siyang naipatala dito naman sa lungsod ng Dagupan at sa probinsya ng Pangasinan, Bombo Dennis. Okay, maraming salamat, Bombo Laimi Perez. Sige, at kung may mga development pa, babalikan namin yung inyong linya. Tungo muna tayo, ito ho kasi mga kabombo, pagka nababanggit yung killer quake, hindi natin may aalis na maalala yung nangyari ho dyan sa Baguio City, way back ilang taon na nakakaraan, at dito ho, July din ho nangyari yun, yung killer quake, So, check ho natin yung linya ng Bombo Radio Baguio kung ano naman yung kanilang na-experience dahil bagamat hindi ho doon yung epicenter ng pagyanig, doon ho kasi ang sentro sa lalawigan ng Abra, pero yung Baguio City kasi mataas na lugar ho ito at kung ano yung nararamdaman sa mas mabababang area, parang minsan doble pagka nasa mas mataas, depende ho kung anong struktura yung kung saan ho tayo nananatili. Check natin ang Bombo Radio Baguio, si Bombo Jordan Tablak nandyan sa linya. Bombo Jordan, good morning, please come in. Bombo Jordan? Ayan. Mga kabombo. Maraming salamat, Bombo. Go ahead, please. Alright. Ito, sinuspindi na nga ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong, Bombo Dennis, ang pasok sa local government unit ng Baguio City. Dahil una nang inatasan ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang mga empleyado ng City Hall na magsiuwi muna para i-check yung kanilang mga family, kung anong status ng kanilang mga bahay o yung kanilang mga kapamilya, Bombo Dennis. So far, one lane passable ang Marcos Highway, Bombo Dennis, dahil maraming slide na nangyari at ngayon dino-verify ng Office of the Civil Defense ang ibang mga primary routes o kalsada pakyat palabas sa Baguio City. At ngayon nga, nandito tayo sa opisina ng OCD kung saan may mangyayaring isang meeting at nagsisigatingan na ang mga iba't ibang members ng mga line agencies dito sa OCD Cordillera. At nandito na ngayon ang mga representative ng Baguio City Police Office, ang Philippine Army at iba pang mga line agencies para magbigay ng situational report. So kanina, Bombo Dennis, nung una nang naramdaman yung taglindol, mga isang oras na ang nakalipas, agad tayong lumabas para tignan naman ang mga latest situation sa Central Business District. So, katulad nga ng mga nireport ng ibang mga kasamahan natin, nagsilabasan din sa lahat ng mga business establishments ang mga tao rito dahil mayroon pang mga konting pagyanig at mga aftershock na naramdaman. So, on top of the situation naman si Baguio City Mayor Benjamin Magalong kung saan inatasan niya lahat ng mga business owners, yung mga malalaking mga business establishment, Bombo Dennis, na wag muna silang magpapasok sa kanilang mga buildings. Kailangan daw munang i-assess yung mga structural engineers, yung kanilang mga buildings, kung ito ba ay safe para pasukin ulit ng mga tao. So far, ngayon, Bombo Dennis, pinauwi lahat ng mga empleyado at ngayon, bago magpapasok ang mga business owners sa kanilang mga business establishment, kailangan may approval muna from the structural engineers na safe pasukin yung mga buildings dito, Bombo Dennis. Ayun. Bombo Jordan,
maliban doon sa paglikas, saan ba ina-advise pagka dyan sa Baguio City na lumikas yung mga tao? Dahil alam natin, medyo siksikan yung highly populated yung area. So, meron bang designated na lugar na pupuntahan kung sakasakali, dahil sabi ng PBOX, pwede pang masundan ito ng sinasabing aftershocks. Meron bang designated area para doon sa paglikas if ever hindi man natin hinahangad may malakas pa uli na mga aftershocks o kaya naman may panibagong lindol bukod pa dito sa magnitude 7.3, Bombo Jordan? Yes, Bombo Dennis, sa ngayon, ang ina-advise ng ating city government with the Office of the Civil Defense, yung mga open spaces, particular dito sa may Central Business District, dahil napakaluwang, napakalaki ang Burnham Park area, particular yung sa Melvin Jones area, Bombo Dennis, at pwede sila doon mamalagi habang pinapakalma muna yung sitwasyon na dito. Sa iba't ibang mga barangay naman, Bombo Dennis, pwede naman silang na-advise na pumunta sa mga open courts at saka doon sa mga kalsada. Dahil yun ang pinaka-safe na lugar para doon sila mag-antay kung ano pa yung mga susunod na mangyayari. And so far, Bombo Dennis, ay naantay na lang kung ano pa yung mga karagdagang mga detalye na ibabato ng iba't ibang mga line agencies. Dahil ngayon nga, unti-unti na nagsisidatingan yung ibang mga report. Kanina pala, nabanggit din nila yung Magalang, Bombo Dennis, idagdag ko lang, na may isang estudyante daw na medyo nagpanik dito sa isang school sa St. Louis University, isang estudyante na babae, ay lumundag daw. Ewan ko kung first or sa second floor yata. And ito, narespondihan naman ng ating mga authority na agad naman itong itinakbo sa pagamutan. And ngayon, inaalam pa kung anong sitwasyon ng estudyante. At kanina rin pala, dito sa may Baguio City Hall, mayroon din mga empleyado dito na medyo na medyo nahimatay at nagresponde naman yung isang ambulansya rito para magbigay ng paunang luna sa Bombo Dennis. Ayun. So initially meron palang posibleng kahit papaano pagka tumalo ng second floor maliban na kung elastic yung pero pwede na magkaroon ng galos yung naturang bata. Sige, i-check natin, tutukan natin yung mga development na Bombo Jordan. So far diyan sa mismong city, wala kayong nakita ng mga kalsada na may crack at hindi pwedeng daanan, maliban doon sa binabanggit mo na parang nagkaroon ng may gumuho doon sa area na kalsada. Medyo may distansya ng konti mula dyan sa city. Dyan naman sa mismong city, meron bang damages na nakikita, kumbaga visible damages so far, Bombo Jordan? Meron, Bombo Dennis, ngayon kasi kararating din yung isang head ng isang pinakamalaking rescue team dito sa Baguio City, ang 911 on call. At kanina nga bago pumasok sa taas itong si Sir Paeng Valencia, yung pinaka-head ng 911, meron daw isang malaking slide na nangyari sa isang barangay dito sa Baguio City. So far, wala naman daw injured. Maliban doon, sa mga primary roads, mga barangay, so far, wala namang malalaking crack na naitala at wala ring mga bleeding so far as of the moment, as of 10 o'clock in the morning, Bombo Dennis, wala pa naman naitala na mga malalaking establishmento na nasira. Pero dito sa katabing barangay natin, dito sa may La Trinidad, merong isang bahay na medyo humiga na dahil nasa lakas ng impact. Isa o dalawa yung nakita natin kanina, Bombo Dennis, sa mga post ng ating mga kapatid doon sa malapit sa may La Trinidad Strawberry Farm. At doon medyo humiga na yung mga bahay doon. Isa o dalawa yung ating nakita at mamaya yun ang ating pupuntahan para tignan naman ang mga latest situation. And so far, yung mga kalsada dito, okay, passable at nag-create na ng matinding traffic kanina dito sa Central Business District dahil na medyo tumigil lahat yung mga sasakyan dahil nga yung takot nila at baka masundan pa ng malalakas na mga aftershock. At agad naman na nag-deploy ang mga personnel ng Baguio City Police Office at ang Philippine Army. Agad silang pumunta sa tanggapan kanina ni Mayor Magalong para mag-report at kung ano pa yung kanyang karagdagang mga advisory o instruction agad nilang susundin ngayon. So ngayon siguro mga ilang minuto na lang at inaantay na lang yung mga iba pang mga miyembro ng task force dito sa Office of Civil Defense Cordillera para mag-umpisa na ang kanilang briefing
para magbigay sila ng mga latest update sa mga nangyari sa yung lindol. Isang oras na ang nakakaraan, Bombo Dennis. Maraming salamat, Bombo Jordan. Siguro kung may mga development na dyan sa kanilang pagpupulong, ay bigay pati tayo ng mga karagdagang pang impormasyon sa ating mga taga-subaybay. Maraming salamat. Bombo Dennis, yan ang ating tututukan ngayon, Bombo Dennis, para makakuha tayo ng mga marami pang impormasyon. Hindi lang siguro dito sa Baguio at Benguet, kung hindi ito sa buong region Cordillera, dahil nga ang pinakasentro ng lindol dito sa may probinsya ng Abra. Yan muna siguro ang ating ulat mula dito sa Baguio City, Bombo Jordan Tablak, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito sa Baguio City, Basta Radyo. Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, para ho dun sa mga late tuners, kakabukas lamang ng kanilang radyo, kayo ho ay nakasubaybay dito sa ating special coverage sa nangyayari na 7.3 magnitude na lindol at ang epicenter dyan ho sa lalawigan ng Abra at Luzon wide halos ang naramdaman ho na pagyanig. Muna tayo ng update dyan naman sa area ng Isabela, particular ho dyan sa Kawayan City. May mga naramdaman din kaya yung mga kababayan natin dyan sa naturang lugar. Nandito sa linya si Bombo Rudilin Garcia. Kumustahin natin dyan sa area ng Isabela kung ano naman yung kanilang naranasan dito sa 7.3 magnitude na lindol. Bombo Rudilin, good morning, please come in. Magandang umaga, Bombo Dennis. Naglabasan ang mga tao sa loob ng kanilang bahay matapos maramdaman ang lindol kaninang alas 8:50 ng umaga. Dito sa Kawayan City ay lumabas agad sa FLD Coliseum ang nasa mahigit 500 na mga sumailalim sa review para sa licensure examination for teachers nang maramdaman ang lindol. Wala namang naganap na tulakan dahil bago sila pinalabas ng kanilang trainers ay inanunsyo na magdahan-dahan lamang sila at huwag magpanik. Agad namang nagsagawa ang City Disaster Council ng building and structural inspections upang matiyak ang seguridad ng mga gusali at ng mga tao habang temporary suspended naman ang lahat ng mga transaksyon sa city government. Okay, Naranasan Bombo din na Rudilin? ang may... Yes. Sige. Yes, Bombo Dennis. Sige. Ano yung Yung aking paligid ay nagtatakbuhan na yung mga tao at yung iba ay sumisigaw pa na may lindol. At yun nga, nakumpirma natin nung tumingala tayo ay nakita natin yung ilang mga signages na talagang umuuga at doon nga natin nakumpirma na talagang ilang mga signages na talagang umuuga at doon nga natin nakumpirma na talagang lumilindol. Bombo Dennis, kaya naman tayo ay agad na nagtungo doon sa mga open field nang sa ganun ay kung sakali man na mayroong di ka nais na mangyari, tayo ay nakahanda, Bombo Dennis. Okay, dyan sa paligid ninyo, meron ba kayong nakita ng mga crack or any damages? May mga bumagsak ba dyan na materyales? Kasi yung iba nating himpilan, nakamonitor sila ng ilang pagkasira ng mga kagamitan. Yung ibang bahay talagang namumutiktik sa bitak, napakaraming crack. Hindi po pwedeng panuluyan muna. Diyan ba sa inyong lugar, ano ang initial na monitoring ng Bombo Radio Kawayan dito sa mga naapektuhan ng lindol? Sa awa ng Diyos, Bombo Dennis, dito sa ating kinaroroonan na dito sa lungsod ng Kawayan ay maayos naman, awa ng Diyos, dahil walang mga naitalan na mga ganong pangyayari na nagkaroon ng cracks dahil sa mga ginawa ng City Disaster Council na pag-inspeksyon sa mga gusali ay maayos naman at wala silang mga nakitang cracks maging sa isang malapit na tulay dito nga sa ating kinaroroonan na Bombo Dennis. Standby din ang Bombo Radio Vegan dahil may mga development pala doon sa naturang lugar. Bombo Rudilin, maraming salamat at siguro hingi pa kami ng mga update maya-maya kung may mga development din dyan sa inyong area. Makadyan na, Bombo Dennis, at kung may mga update nga tayo dito ay agad nating ibabato nang sa ganun ay malaman din ng ating mga tagapakinig. Yan ang ating update mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Ako si Bombo Rudilin Garcia, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at mula sa consistent overall #1 radio station dito sa Isabela, Basta Radyo. Bombo!
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin 9 na minuto na makalipas ang alas 10 ng umaga. Kayo ho ay patuloy na nakasubaybay dito sa ating special coverage kaugnay ng 7.3 magnitude na lindol. Kagaya ng ating binabanggit kanina, babalikan natin yung mga linya ng ating mga himpilan, lalo na kung may mga development. So, kunin natin muli yung area ho ng Ilocos Sur dahil yung parte ng dagat dyan ho sa Ilocos Sur, umatras yung tubig. Medyo hindi kagandahang sinyales, ano ho. Pero initial development pa lamang ho ito at baka may pronouncement na rin yung Local Disaster Management Office dyan sa naturang lugar. Ano ba ito? Normal bang nangyayari ito o ngayon lamang after that earthquake, ano? Kunin natin sa linya uli si Bombo JR Cuevas. Bombo JR, kumusta na ang inyong lugar? Kumusta na kayo dyan? Please come back. Yes, Bombo Dennis, dito nga ulit sa lalawigan ng Ilocos Sur. So far, yung sinabi mong umatras yung tubig ng dagat, medyo may mga report tayong nakukuha mula sa ating mga listeners na patuloy pa rin nating kinukumpirma, Bombo Dennis, hingil nga dun sa pag-atras ng tubig sa mga tabing dagat. Ito nga ay base dito sa ating mga listeners na Bombo Dennis. Ito ay nangyari dito sa syudad ng Candon, bayan ng Santa Maria at bayan ng Santa Cruz, Bombo Dennis, kung saan patuloy pa rin nating kumukuha ng linya sa mga nasabing bayan at syudad, Bombo Dennis. So ngayon, nandito ako sa Ilocos Sur Provincial Hospital Gabriela Silang, Bombo Dennis, kung saan nga itong lahat ng kanilang pasyente, Bombo Dennis, ay inilabas mula dito sa hospital, Bombo Dennis. Ganoon na rin patuloy din yung pagdating ng mga pasyente. Nakaramihan naman, Bombo Dennis, walang grabing sugat dito nga sa nangyaring lindol. Yung halos karamihan, Bombo Dennis, yung mga nawalan ng malay dito nga ay nagnervyos, kumbaga, Bombo Dennis, itong mga tao. So yun yung mga nandito ngayon sa Ilocos Sur Provincial Hospital. Okay, Bombo JR. Yes. Oo. May na-monitor din kami dito na may epekto daw dyan sa Bantay Church. Kasi kadalasan, dahil mga luma na itong mga simbahan, ano, karamihan, hindi man lahat, pero yung mga simbahan talaga na dinarayo ng ating mga kababayan, yun yung mga disenyo pa ng panahon ng Kastila. Ano? So, yung dyan sa inyong monitoring, ano, yung Bantay Church, anong nangyari dyan so far sa mga initial data, Bombo JR? Base dito sa initial na data, Bombo Dennis, yung mga videos na kumakalat ngayon, itong Bantay Bell Tower, marami yung mga turista na nagpupunta. Noong nangyari itong lindol, Bombo Dennis, kaya medyo may pag-uga, may parteng gumuko dito sa Bantay Bell Tower, Bombo Dennis. Doon nga rin doon sa pinadala kong video kanina, Bombo Dennis, yun yung actual na nangyari dito sa Bantay Bell Tower. Ganun na din doon sa mga ibang struktura, yung mga old houses, Bombo Dennis, ganun na rin yung sinabi mo nga, panahon pa ng Kastila, karamihan ng bahay nga dito rin sa sentro ng syudad ng Vigan, walang pinalagpas, Bombo Dennis, talagang grabe din yung pinsala dito nga sa nangyaring lindol, Bombo Dennis. Okay, so sa ngayon may nakita ba kayong mga after kanina doon sa initial report mo, sa ngayon ba ay may mga panibagong aftershock kayong na-experience sa Bombo JR? Dahil syempre sa loob ng ilang minuto doon nga sa lalawigan ng Abra, mahigit 10 na pagyanig yung naitala. Diyan naman sa Ilocos Sur, so far after that main quake, may mga na-experience na ba kayo na karagdagan pa na aftershocks? So far, Bombo Dennis, yung palang kaninang inulat ko na 2 aftershock yung ating naramdaman dito nga sa nangyaring lindol, Bombo Dennis. Ganun na rin nga, may mga nakausap din tayo doon sa lalawigan ng Abra, doon nga sa Lagamilang, kung saan nga walang serbisyo ng kuryente sa nasabing bayan, Bombo Dennis. At patuloy nga din itong ginagawang
pagtingin o yung assessment ng local government unit doon na Bombo, Dennis. Okay. After that, sa ngayon ba may monitoring tayo doon sa mga kababayan natin na initially naapektuhan? May lumikas ba dyan sa Ilocos Sur? Dahil siyempre kagaya dyan may damages yung bell tower, so hindi malayo na may mga apektado din ng mga residente. So ano ngayon, may mga lumikas pa rin ba o nananatili sa labas ng kanilang mga tahanan sa kasalukuyan? So far, Bombo Dennis, marami yung mga taong nananatili sa labas ng kanilang bahay. Ito nga ay natatakot nga din dito sa posible pang epekto ng aftershocks matapos nga itong nangyaring lindol, Bombo Dennis. Gaya nga na rin ng sinabi ko, yung mga pasyente dito sa Provincial Hospital Gabriela Silang ay lahat ng mga ito, Bombo Dennis. Okay. Okay, sige. Bombo JR, maraming salamat at sana ay unti-unti humupa na yung mga aftershocks at kahit papaano tama na siguro yung damage. Sana wag nang madagdagan dahil syempre wala namang kumbaga, ang pinakamalakas talaga usually yung initial na main quake. Kung may mga aftershocks man, mas mahina na ito. Pero syempre, ingat-ingat pa rin tayo dyan sa lalawigan ng Ilocos Sur. Maraming salamat, Bombo JR. So yan muna yung mga latest update dito sa lalawigan ng Ilocos Sur kung saan nga ay naramdaman, Bombo Dennis, mga kabombo, mga kasangison, ito nga 7.3 magnitude na lindol na nangyari sa Lagawilang, Abra. Si Bombo JR para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at undisputed number 1 sa lalawigan ng Ilocos Sur, Basta Radyo, Bombo! 16 na minuto na makalipas ang alas 10 ng umaga. Anumang sandali mula ngayon ay papasok natin yung press conference ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. So andyan na. Sige, iparinig muna natin bago natin kunin yung report mula naman sa lalawigan ng Cagayan. Ito ho mga kabombo, yung ulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. At ang so far na ating nakikita, ang kumilos po ay most likely ito yung Abra River Fault. Ito pong fault na ito ay known active fault na posible talagang kumilos at nasa range ng expected nating earthquake, yung mga major earthquake events like magnitude 7. So far, ang nai-report po sa ating intensity 7 sa Buklok at Banabo, Abra, intensity 6 sa Bigan City, Sinaid City, Bantay at San Esteban, Ilocos Sur, Lawak, Pangasinan and Baguio City, and intensity 5 sa Magsingal and San Juan, Ilocos Sur, Alamino City at Labrador, Pangasinan, Bangbang, Nueva Vizcaya, Mexico, Pampanga, Concepcion at Tarlac City, Tarlac, sa City of Manila and City of Malabon, kasi nga malambot ang mga ito, intensity 4 naman sa Marikina, Quezon City, Pasig, Valenzuela, ganoon din sa Tabuk, Kalinga, Bautista at Malasaki, Pangasinan, Bayonggong at Liani, Nueva Vizcaya, Giginto at Ubando at San Rafael, Bulacan at San Mateo, Rizal. Intensity 3 naman sa Bolinao, Pangasinan, sa Bulacan, Tanay, Rizal. Intensity 2 sa General Trias City, sa Cavite at Santa Rosa, Laguna. Marami pa pong mga bayan dapat ang maisakot natin at sa mga instrumental intensity naman po ay although na-report ng ating mga kasama sa Bigan na intensity 6, yung instrumento naman ay nagsasabi na intensity 7. Tingnan po natin, ang damage ay in-expect natin posibleng magsimula sa intensity 6 at most likely 7 and 8. So most likely may intensity 8 dyan, kailangan pang tignan kung talagang magre-report. Pero magpapadala po tayo ng quick response team na pangungunahan ni Ms. Marge Dizon ng Geology Division at ang magiging kasama niya ay mga 10 o 12. Magiging spokesperson natin sa field ay si Mr. Jeffrey Perez. Baka sanay na rin kayo sa kanya kasi tuwing may mga paglindol na malalakas, yung team natin ay pinapadala. And syempre may mga back-up tayo mga analysis dito sa main office. Ang Seismological Observation and Earthquake Prediction Division, sila po ang mga tao behind the scene, patuloy po magmamonitor ng mga mangyayari. Ano po ang dapat gawin
Unang-una, sa mga lugar na may damage, magkaroon ng inspeksyon. Sa mga bahay, gusali, mga infrastruktura, lalo na sa kalsada at mga tulay. Most likely, makita ko na yung mga pictures, marami pong landslide na mangyayari. Pwede pong may mga baradong mga kalsada at baka may isolated na mga lugar o mga barangay. Dapat tingnan kung paano ito magkakaroon ng access. Isipin din natin na kahit walang landslide, baka may makita sila na mga incipient landslide, may mga crack. Kasi nga, kombinasyon po ito ng lindol and pag dumating yung ulan o bagyo ay mas pwede pang magkaroon ng mga landslide kasi mahuna na ang mga lupa. Landslides were reported in Abra from Abra Provincial Disaster Risk Reduction Management Officer sa municipalities ng Manabo and Buklok. Yung intensity 7 po na nabanggit ko kanina. So, long term, kailangan mag-inspeksyon ng mga bahay gusali at syempre landslide. Yung mga aftershocks po, usually ay mga 1 order of magnitude ang posibleng sumunod na lindol. Malakas po yan kung may mga magnitude 6. Kaya nga, marapat na inspeksyon at huwag munang gamitin ni may sira, baka matuluyan na magkaroon pa ng dagdag na damage at bumagsak kung magkaroon pa ng malakas na aftershock. Pero hindi po natin maaalis na posibleng pang magkaroon pa ng malalakas na lindol. Bakit po? Kung matatandaan natin noong 2019, pagkatapos ng ilang mga araw o linggo, nagkakaroon uli ng malalakas na lindol sa Cotabato noon. Kasi nga may epekto. Ang unang kilos ng fault sa iba pang mga karating na po. So importante po na pag-review ng handaan ng mga local governments at bawat pamilya at individual kung anong gagawin kapag lumindol. So yan po muna ang una nating mensahe. Questions po? Mga kabombo, si PBOX Director Renato Solidul ang nagsasalita kaugnay ho doon sa 7.3 magnitude na lindol at yan ay parte ho ng kanilang briefing upang mapawi yung mga pangamba hinggil ho sa naturang pagyanig. At sabi niya, posible pa na magtuloy-tuloy yung mga pagyanig and yung initial damages ay pumapasok na rin dyan ho sa naturang tanggapan sa monitoring center ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. So, nandito rin sa linya natin ang Bombo Radio Tugigaraw para kumuha tayo ng mga update naman mula ho sa kanilang panig na pagka may mga development pa. No? Ito may kinalaman naman dun sa epekto sa kanila ng 7.3 magnitude na lindol. Hihingi lamang tayo ng mga development hinggil sa naturang pangyayari sapagkat kanina pa ang bago mag alas 9 ng umaga yung main quake, ano? Pero initially may mga aftershocks pa rin ho nararamdaman. So para ho sa ating mga kakabukas lamang ng radyo ng mga taga-subaybay, tayo ho ay nasa special coverage ng 7.3 magnitude na lindol na naitala dito halos Luzon-wide na malakas na pagyanig ang nairehistro sa Richter scale ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. So ngayon may press briefing na nagpapatuloy itong tanggapan ng PBOX para ho bigyang linaw kung ano pang mga detalyang kinakailangan hinggil ho dito sa naturang pagyanig. So sa linya na ba si Bombo? At yung duration ito. Kunin muna natin muli si Director. Kaya nga minsan, noong panahon, ang pag-compute ng magnitude is kung gaano katagal ang lindol. So binabalik natin po yan. So the higher the magnitude, the longer the shaking. Now kapag naman ang isang lugar ay mas malambot, mas mapapatagal pa yung ugat, at kapag naman ay ang gusali ay nasa isang malambot na lugar kahit malayo, kahit malapit, mas matagal ang galaw ng building kahit tumigil na yung nasa lupa. Thank you, sir. Can you take your name? Yusek Val Gonzales, Provincia Reach. Yung itong Abra Malaw noong 1994 at tinamaan yung bagyo. May posibilidad po ba na matrigger din yun dahil yung linya ho nila halos magkalapit lang kung titignan mo ng ordinaryong mamamaya. Magkaiba po sila at malayo na. Hindi po yun mag-trigger at yung big fault na gumalaw, maghihintay po yan ng daang taon bago makaipon ulit ng energy para magpakawala ng malakas na lindol. Ang binabanggit nating mga karatig ay yung mga malapit lang dyan sa fault. No? Yung
mga malapit. Yun po kailangan bantayan. Alam mo ano yung may papayo po ninyo dun sa mga residente na pansamantalang takot po nang pumasok dun sa kanilang bahay, ganoon din yung mga establishmento na hindi pa pinapasok ng mga occupant? Importante po, una, maalaman nila kung ano ang intensity sa lugar nila. Kapag intensity 6 po, meron na po dapat na may minor mga damage, may mga nahulog na mga bagay, yung mga nakabitin na isasayaw ng malakas. Usually, wala tayong in-expect na significant damage sa intensity 6 unless mahina ang istruktura o bahay. Kapag intensity 7 or 8, yun po yung panahon na hindi kayo makatayo ng mabuti, nahihirapan, at talagang marami ng posibleng bumagsak, may landslide at mga masisirang bahay, lalo na sa intensity 8. Usually though, yung intensity 8 localized lang yan. Ang epicentro naman, hindi naman urbanized area masyado, pero most likely, yung mga bahay dyan, pwedeng masira. No? Importante po na ma-inspection muna ang mga ito bago magsabi ang engineer kung magagamit pa o hindi. But definitely, may aftershocks pa po yan. Usually, sa ating experience, ang mga aftershocks, napakarami sa first 2 days, 3 days, unti-unti siyang bababa ang bilang. Pero posible pa po siya magtagal ng mga linggo. But with time, ay lumiliit yung numero. Minsan pasulpot-sulpot, may mga mas mataas pa sa previous, normal po yan. But ang tendency niya should decrease with time. No? Kaya nga, bakit po tayo lumalabas ng building o bahay kapag may malakas na lindol? Baka kasi may sira at may aftershock, at kung nandun pa tayo at hindi pa tayo kumikilos, naabutan tayo sa bahay, baka madagdagan ng sira ang bahay at matuloy ang bubuksan. So importante po yan na gagawin ng local government and sa pagtulungan ng mga pamilya at mga individual. Okay, thank you. Ngayon po, we're going to guest from GDP. Sir, gano'n yung katagal? Meron ba gano'n katagal yan? Ilang minutes? At check po natin kung ano yung exact record. Typically, pag magnitude 7, between 30 seconds to 45 seconds to a minute. Kaya nga, pag nagkakaroon tayo ng simulation exercise, ng magnitude 7.2 dito sa Manila, we assume 1 minute para i-consider din yung mga malalabog na lugar. No, but maybe 30 seconds or slightly less, not sure. Titingnan natin sa monitoring nila mamaya. Yung vegan po, medyo may mga nakita tayo mga structural damages. Is it because of yung lapit niya, distance niya, or because of yung mga structures na lang din talaga ng mga vegan? Kung titingnan po natin ang Vigan City po ay isang syudad na nasa floodplain ng isang malaking ilog galing Abra. Kaya ang kinatatayuan niya, mga mabuhangin at liquefaction prone, ibig sabihin malambot. So meron pong epekto talaga yung pagkamalambot at kung mapansin nyo, na-report na intensity 6 sila, sa ating instrumento naman intensity 7. So pwede po talaga magkaroon ng damage sa ganong sitwasyon. Isa na lang po, ayun po ba dapat nabubuhay yung sa about the big one, yung fears ng the big one, ano po ano po? Okay, dapat po natin linawin na ang term na the big one ay patungkol sa mga lindol na malalakas na posibleng makaapekto ng marami sa tao tulad ng mga posibleng mamatay at mga kasiraan ng mga bahay at gusali. Yung the big one sa Metro Manila, may specific scenario yan, either yung West Valley Fault na posibleng gumalaw o yung Manila Trends. Marami tayong earthquake scenario sa paligid. Yung the big one sa Abra, isa na rin yun sa paggalaw ng Abra River Fault. Yung big one sa Mindanao, Visayas, iba rin. Importante po na malaman natin ng ating mga kababayan ng mga local government na bawat lugar ay may kanya-kanyang earthquake scenario or the big one. No? At ito po ay makikita natin ang mga hazards kung nasaan yung fault, ano ang likely lakas ng pagyanig, liquefaction prone ba yan, malalandslide ba yan sa Hazard Hunter Philippines, no? Hazard Hunter PH. Okay. Ang huling historical earthquake, mga magnitude 4 or less than 5, dito sa Abra River noong 1868. So matagal na
Yun yung tanong mo kanina, no? So, talaga kung major earthquake kung ipapakawala, several hundreds of years yan. Tulad nga sa Bohol, di ba? Noong 2013, mahigit 400-year-old na yung mga church doon. At hindi sila nakaranas ng earthquake, kaya sila nag-stand. But dumating na yan. So, itong mga malalakas na lindol, hundreds of years ang huli niyang malalakas na lindol. Sir. Sandali lang. Kasi we have two pending questions, sir. Sige. Related. From Bongo Radio. Sandali lang, Bernard. Yes, Director, si Bombo Dennis Hamito po from Bombo Radio Philippines. Ang itatanong lamang ho namin, may mga kumakalat ho kasing impormasyon, Director, na posible raw may tsunami pero wala pang naririnig from the PBOX kung ano ba talaga ang abiso. Meron ba tayong asahan na posibleng senaryo ng tsunami after that 7 or magnitude 7 earthquake, Director? Wala po kaming ina-announce na magkaka-tsunami o tsunami warning. Wala po inaasahan. Una-una, bakit? Nasa lupa ang fault, inland. No? So hindi niya po mapapaangat ang seafloor sa ocean para magdulot ng life-threatening tsunami. Ngayon, posible din naman po na dahil kumilos ang lupa, yung dalampasigan sa gilid, yung tubig niya minsan, lalo na kung may mga enclosure, mga coves or base, ay pwede niya magalaw parang palanggana na magkakaroon ng oscillation. Pero hindi po yan tulad ng buhalang mga tsunami. So huwag po sila mag-alala doon. Okay, thank you, sir. May isa pa po muna, no? Inquirer, please go ahead. Yes po, sir. Good morning, sir. Dempsey from Inquirer, sir. Kasi based on record, sir, ang last na ano ay tama ho ba yung sa 2013 Bohol earthquake, 7.2 magnitude? Would you say, sir, na itong generally speaking, sir, in the whole country, this is the next strongest na after the Bohol earthquake noong 2013? Marami po pong mas malakas dyan. May mga 7.2 po tayo. Pero ito dagat sa Mindanao. Okay. So, lalakas po yun pero hindi naging mapanira. Now, last na malakas na damaging earthquake, may konti sa Masbate noong August 2020. So, on land na malakas, ito po talaga yung sunod sa Bohol earthquake. No? Okay. 7.0 na nasa lupa. Yung mga 2017 na mga earthquakes sa Surigao City, mga 6.7, and then sa Ormoc ay 6.5. So yun po ang sa Masbate last year was 6.6, no? So ito po yung malakas na inland. Okay. Okay, thank you, sir. Meron pa dito sa floor? Okay, si Bernadette. Your expert, please pa-explain lang po itong tectonic para mas makunawaan. Okay. Meron pong iba't ibang klaseng sahi ng lindol. Ang typical na malalakas na lindol ay galing sa pagkilos ng fault. Ang fault po ay isang bitak sa lupa na pwedeng kumilos ng mahalang o up or down. Meron din po tinatawag na trends. Ito po ay mga struktura kung saan ang bloke ng batos karagatan ay magdadive, no? Pailalim sa gilid ng Pilipinas. Meron tayo sa Manila Trends, Philippine Trends. Tectonic earthquake din po ang tawag sa mga earthquakes na inaidulot ito. So, tectonic earthquakes, tulad ng pagkilos ng fault o trends. Yung volcanic earthquake naman ay mga lindol dahil sa volcano activity. Pwede pong sumasabog ang vulkan, pwede pong umaakit yung magma, pwede pong kumikilos ang gas o tubig. Pero ang volcanic earthquake ay hindi masyadong mapapinsala and localized ng buyon. Kaya kung meron po kayong lindol na nabalitaan na marami ang nakaramdam, at syempre lalong-lalo na walang vulkan sa lugar na yun, definitely tectonic earthquake po ito. Fault-related o trends-related. Pag trends ang kumilos, babantayan natin kung gaano kalalim ito. Kasi pwedeng mababaw, baka magka-tsunami. So yun po yung mga kailangan nating banggitin at maalala. Okay, meron pa po ba from iba sa live? Si Sir muna and then we go back to sa Zoom, no? May question pa. Pwede pa po question. Teka lang. Dalawa. Sir muna and then kayo po. Sir, ito muna. Kayo na po. Yan, yung nakastart. Ako.
Name po. Rod Agustin po from PTV4. Sir, yung first, sir, we have assessment kung gaano yung extent ng damage po, especially po sa mga areas na nakaranas ng malakas na intensity, sir. Ano yun, sorry? Extent ng damage, sir. Do we have initial report po? How May damage, pero so far, no? Ang Office of Civil Defense po kasi yung organization na nagko-compile nga, no? Pero kami, may mga reports kami, we also search yung social media. May mga damage na po, like sa Vigan, and may mga lugar na nasa Abra, lalo na yung mga landslide, may mga nasirang tulay sa ibang probinsya. Now, meron din po kami na nagbabantay din po kami ng deep landslides. Ito po ay sa Imuli, Pinigan, no? Sa Abra, na binabantay namin yung isang lugar na yun na baka bumigay kapag may mga malalakas na ulan o lindol. So by protocol po, ay nag-evacuate din po sila sa aming warning. No? So, but yung damage po, hindi pa natin malalaman yan agad-agad. And most likely, no, Office of Civil Defense will provide you a better idea. Pero itong mga nabanggit na areas, if ever, do we expect aftershock, sila yung magiging prone sakaling magkaroon ng ganitong effect? Kapag aftershock, kapag-usapan mula sa safe phone, so same area naman ng Abra at ilang bahagi ng Ilocos region at karating na probinsya ay posibleng maramdaman ito. Kung meron man tayong maramdaman sa Manila, mahina-mahina at hindi yan magiging damaging, tulad na kanina, walang damage na. Okay, salamat. And then one more from here and then Okay mga kabombo, yan ho ang press conference ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Lipat muna tayo doon sa kabilang linya. Kapiling ho natin dyan sa lalawigan ng Abra si Colonel Mali Cola at makiki-update ho tayo. Kumusta na ho ang sitwasyon? Colonel, dyan po sa inyong lugar sa kasalukuyan. Hello, Colonel? Yes. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, 36 minutos na ho makalipas ang ika-10 ng umaga. I-check natin yung linya ni Colonel Cole dyan sa bahagi po ng Abra. At importante, marinig ho natin mula sa mga otoridad sa naturang lugar kung ano na ho yung sitwasyon. Maliban ho dun sa naramdaman nila, syempre, yung pagtugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan, baka may mga inilikas, yan ho yung ating nais na malaman sa mga oras na ito para yung mga kababayan ho natin na may mga kamag-anak doon, hindi lubos na mag-alala sa kalagayan ho ng kanilang mga kamag-anak. Yan. Sige, check natin maya-maya lamang yung linya ni Colonel Cola. Tungo muna tayo sa probinsya ng Ilocos Norte sapagkat kanina nababanggit ni Director Renato Solidum ng PBOX ang lawak ng pinsala dyan ho sa Ilocos Sur. So tunguin naman natin ang Ilocos Norte dahil may mga pasyalan din ho doon, may mga dinarayong resort, ano? Tingnan ho natin kung ano naman ang lawak ng pinsala kung meron man, ano? Sana na may hindi gaano, ano? Kunin natin ang linya ng Bombo Radio Lawag sa pamamagitan ni Bombo Janice Madamba o Madampa. Please kami yan, Bombo Janice. Temporaryong magsasara ang mga lahat ng opisina dito sa Ilocos Norte dahil sa malakas na lindol para sa pagsasagawa ng safe inspection. Sa abiso ng Office of the Provincial Administrator, work from home muna ang setup ng mga empleyado ngayong araw. Una rito, naglabasan ng mga tao at empleyado sa mga lahat ng opisina at establishmento at nagresulta rin ito ng pagkawala ng kuryente sa ilang bahagi ng lungsod ng Lawag. Hindi rin nakaligtas ang 45 meters na kalaki at may tandang 410 years na bell tower dito sa lungsod ng Lawag kung saan nahulog ang ilang mga bricks nito. Ayon sa mga tricycle driver na nakaparada malapit sa bell tower, nang nakita nilang parang sumasayaw ang bell tower ay agad nagtakbuhan ang mga ito. Sa ngayon, sinabi ng Chief Maintenance ng DPWH First Engineering District na si Engineer Robert Rabago at ang Second Engineering District Engineer Matias Malenab, patuloy ang kanilang inspeksyon at assessment, ngulit wala pa umanong report na major damages. Okay. Yan ang ulat
Yes, Bombo Dennis. Oo. Nais naming malaman kung meron bang mga kababayan din tayo na nagsilikas after that magnitude 7 earthquake. May kalakasan nito at ano yung initial na ginawa ng mga kababayan natin diyan nang tumama yung malakas na pagyanig? Wala pa naman na naglikasan na Bombo Dennis. Kaso nga lang, yung nagaganap itong 7.3 magnitude earthquake naglabasan lahat ng mga tao, empleyado sa lahat ng mga opisina at establishmento na nagresulta din ito ng pagkawala ng kuryente, Bombo Dennis. At saka yung mga ibang grocery stores, mga establishments, yung mga products nila, yung mga tinda nila naghulugan sa yung shelves nung mga produkto nila, Bombo Dennis, pero wala namang reported na nasaktan dahil dito sa 7.3 na lindol. Sige, maraming salamat Bombo Janice at ingat kayo dyan. Okay, so yan ang ulat mula dito sa probinsya ng Ilocos Norte. Bombo Janice Madamba para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 dito sa lalawigan ng Ilocos Norte, Basta Radyo. Bombo! Naman tayo sa probinsya ng Cagayan. Alamin naman natin yung epekto dyan ng malakas na pagyanig. Si Bombo Grace Carag nandyan sa Bombo Radio Tuguegarao. Magandang umaga at sa pagkakita sa lindol na naranasan na kaninang umaga ay marami sa mga kababayan natin dito sa lungsod ng Tuguegarao sa ibang bahagi ng Cagayan ang nagpanik at lumabas sa kanilang mga bahay dahil nasa nabigla sila sa malakas na pagyanig dito sa lungsod ng Tuguegarao. At kaugnay nito ay nag-cancel na ng trabaho o sinispundi ng PhilHealth ang trabaho ng araw na ito dahil sa nasabing pagyanig dahil nasa nakita nila na nagkaroon ng ilang mga bitak ang nasabing gusali sa ating paglilibot o sa paglilibot din ng ating mga kasamahan ay nakita rin sa mga grocery stores na may mga nahulog na ilang mga items dahil naranasan natin na malakas sa pagyanig dito sa ating lokalidad. Maging ang mga tricycle drivers ay tumigil muna sa kabilang pagmamaneho kanina at iba pang sasakyan dahil sa napakalakas na pagganiga kanina. At kaugnay nito ay nagsasagawa pa ng damage assessment ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng lalawigan ng Cagayan. May ilang matawan na sila, maging ang lingkod Cagayan Task Force ay nag-iikot na rin para alamin ang sitwasyon ng iba pang mga lugar dito sa Cagayan na posibleng naapektuhan ng nasabing lindol. So far, wala pang nakakarating na mga report ng mga damages mula nga sa iba't ibang mga munisipalidad dito sa Cagayan. Samantala, sa lalawigan naman ng kanina ay may mga ipinarating na sa atin ng mga damage report, bagamat ito ay kasalukuyan pang kinukuha o kinukumpirma pa ng mga otoridad doon dahil ang may pinadala sa atin ng mga damages ay mula sa ating mga correspondents at sa ating mga kakilala sa lalawigan ng Kalinga, partikular doon sa may bayan ng Pasil kung saan ay may mga nakita nga na mga pagbitak na ng mga kalsada, may mga nahulog na mga debris sa mga kalsada, kaya may mga na-stranded nilang mga sasakyan o mga pasaheros ng mga daan sa bayan ng Pasil sa lalawigan ng Kalinga. At mayroon din dahil na report na hindi na rin possible ang Abra to Tabuk City Road at maging ang ilang bahagi ng Bontoc Road na papunta rin ng lalawigan ng Kalinga dahil sa mga narinasang mga landslides. Meron din una sa ating mga isang correspondents sa bayan ng Pasil na may nahimatay na isang senior citizen matapos na siya ay mabigla dahil sa nasabing pagyanig. So kaya muna ang ating situation report mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao. Bombo Grace Magsilaw Carag sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Naghatid na huyan sa atin sa oras na 43 minuto na makalipas ang ika-10 ng umaga. At yan na rin mga kabombo, ang ating unang pagbibigay ng mga ulat. At mamaya may mga pagbabalik pa tayo, mga update hinggil pa rin dito sa epekto ng magnitude 7.3 na lindol mamaya sa ating Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center, Makati, ako si Bombo Dennis Hamido para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas? Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable,